Forseti Íslands gjörir kunnugt: Ég hefi ákveðið samkvæmt tillögu forsætisráðherra að Alþingi skuli koma saman til framhaldsfunda mánudaginn 21. janúar 2019 klukkan 3. Gjört í Reykjavík 17. janúar 2019. Guðni T.H. Jóhannesson, Katrín Jakobsdóttir. Forsetabréf um að Alþingi skuli koma saman til framhaldsfunda. Ég býð í framhaldinu háttvirta þingmenn og forseta þings velkomna til starfa að nýju og hlakka til samstarfsins framundan á komandi mánuðum. Háttvirtir alþingismenn, Alþingi kemur nú saman til framhaldsfunda að loknu jólahléi og ég býð alla háttvirta alþingismenn sem og starfsfólk Alþingis velkomið til starfa. Ekki svo að skilja að setið hafi verið auðum höndum undanfarna daga, þannig funduðu nefndir þingsins í síðustu viku og einnig þingflokkar. Það má búast við annasömum tíma á vetrarþingi þegar ýmis stór mál koma til kasta Alþingis. Þó að skiptar skoðanir séu vissulega mörg þeirra mála sem við eigum eftir að ræða, þá vona ég og okkur auðnist að halda áfram því góða samstarfi sem hér ríkti á haustþinginu. Það væri líka góður svipur á því að halda þingstörfum innan ramma starfsáætlunar Alþingis, líkt og okkur gekk svo vel með á haustþingi. Ég hef áður ítrekað mikilvægi þess að þingmenn geti skipulagt störf sín eftir starfsáætlun þingsins, að starfsáætlunin sé frágengin og birt tímanlega og þannig liður í bættu skipulagi og auknum fyrirsjáanleika í störfum Alþingis. Í þessu sambandi skiptir líka máli að Alþingi hafi reglulegar og góðar upplýsingar frá Stjórnarráðinu þau mál sem ráðherrar ætla að leggja fyrir þingið. Það því ánægjuefni að á þessu kjörtímabili hefur komist á sú venja að hæstv. Forsætisráðherra eigi samráðs- og upplýsingafundi með forystu þingsins slík mál, ekki síst framvindu þingmálaskrár ríkisstjórnarinnar. Fagna ég þessum vilja hæstv. Ráðherra og tel til mikilla bóta jákvæða þróun í gagnkvæmri upplýsingamiðlun milli framkvæmdarvalds og löggjafarvalds. Eins og hv. alþingismönnum kunnugt tóku áramót gildi breytingar á lögum þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnað sem ætlað að skapa lagaramma utan ráðningu starfsmanna þingflokka. Með fjölgun starfsmanna þingflokka á þessu kjörtímabili verður hægt að auka aðstoð við þingmenn en leið þess vænst að sú ráðstöfun styrki almennt Alþingi og starf þess. Ég vil greina hv. þingmönnum frá því að forsætisnefnd hefur samþykkt breytingar á reglum skráningu á fjárhagslegum hagsmunum alþingismanna. Þær breytingar felast meðal annars í því að skýra betur hlutverk skrifstofu Alþingis kemur að leiðbeiningum og ráðgjöf til þingmanna hvernig skal taka á brotum vanræki þingmaður að skrá hagsmuni sína. Þá tekið upp ákvæði skráningu á skuldum þingmanna að sænskri og finnskri fyrirmynd. Skrá skal skuldir, sjálfskuldarábyrgðir og aðrar ábyrgðir sem tengjast rekstri fasteigna eða atvinnustarfsemi og eru hærri en mánaðarlegt þingfararkaup. Breytingarnar taka gildi 1. febrúar næstkomandi og skulu þingmenn sem falla undir áðurgreindar reglur skuldir og ábyrgðir skrá þær fyrir 1. maí næstkomandi. Háttvirtum þingmönnum verða sendar nánari upplýsingar þessar breytingar á næstunni. Síðar á þessum fundi fer fram umræða stöðuna í stjórnmálum og verkefnin framundan. Það ánægjulegt að sú venja skuli vera festast í sessi að hefja þingfundi eftir jólahlé með slíkri almennri stjórnmálaumræðu milli forystumanna flokkanna, auk þess sem tækifæri gefst til að koma með innlegg í umræðuna með andsvörum. Ég vil hafa sem mín loka orð hér við upphaf vetrarþings að ég vona að við getum í störfum okkar á komandi vikum og mánuðum átt gott og uppbyggilegt samstarf, sameinast að sýna hvert öðru vinsemd og virðingu þó svo við tökumst á málefni og á slíkum grundvelli skila góðu verki. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Líkt og tilkynnt var á vef Alþingis tók Guðlaugur Þór Þórðarson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sæti á ný á Alþingi mánudaginn 17. desember síðastliðinn og viku þá á þingi varamenn þeirra Albert Guðmundsson og Snæbjörn Brynjarsson. Líkt og tilkynnt var á vef Alþingis tók Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir sæti á Alþingi þriðjudaginn 15. janúar 2019 sem varamaður fyrir Ágúst Ólaf Ágústsson og vék þá Ellert B. Schram af þingi sem varamaður fyrir hann. Þá barst bréf frá formanni þingflokks Pírata að Helgi Hrafn Gunnarsson geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Líkt og tilkynnt var á vef Alþingis tók Sara Elísa Þórðardóttir
2. varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi norður, sæti sem varamaður fyrir hann 15. janúar síðastliðinn, en 1. varamaður hefur boðað forföll. Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir og Sara Elísa Þórðardóttir hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðnar velkomnar til starfa að nýju. Borist hafa bréf frá Þórhildi Sunnu Ævarsdóttir, Loga Einarssyni og Birgi Þórarinssyni að þau geta ekki sinnt þingstörfum á næstunni þar sem þau verða fjarverandi í opinberum erindum. Í dag, mánudaginn 21. janúar, taka því sæti á Alþingi sem varamenn fyrir þau: 1. varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi suður, Olga Margrét Silja. 2. varamaður á lista Samfylkingar í Norðausturkjördæmi, Bjartur Aðalbjörnsson, en 1. varamaður hefur boðað forföll. Og 1. varamaður á lista Miðflokksins í Suðurkjördæmi, Elvar Eyvindsson. Olga Margrét Silja og Elvar Eyvindsson hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðin velkomin til starfa að nýju. Kjörbréf Bjarts Aðalbjörnssonar hefur þegar verið rannsakað og samþykkt, en hann hefur ekki áður tekið sæti á Alþingi og ber því að undirrita drengskaparheit að stjórnarskránni. Bjartur Aðalbjörnsson hefur undirritað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðinn velkominn til starfa á Alþingi. Forseti vill tilkynna að honum hefur borist erindi frá þingflokki Pírata mannaskipti í nefndum, samanber 16. grein þingskapa. Þannig að Þórhildur Sunna Ævarsdóttir taki sæti Helga Hrafns Gunnarssonar í allsherjar- og menntamálanefnd og Helgi Hrafn Gunnarsson taki sæti Þórhildar Sunnu Ævarsdóttir í atvinnuveganefnd. Skoðast þessar mannabreytingar samþykktar án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Forseti vill tilkynna með bréfi dagsettu 21. desember 2018 hefur forseti óskað eftir því, samanber 8. tölulið 1. málsgreinar 13. greinar þingskapa við stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að hún fjalli skýrslu Ríkisendurskoðunar eftirlit Fiskistofu. Þá vill forseti tilkynna að borist hafa bréf frá eftirtöldum ráðherrum þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Frá utanríkisráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 748 vernd úthafsvistkerfa frá Snæbirni Brynjarssyni. Frá ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 772 vistvæn atvinnutæki á svæðum í umsjá stofnana sem heyra undir ráðuneyti frá Kolbeini Óttarssyni Proppé og á þingskjali 576 kærur og málsmeðferðartíma frá Birni Leví Gunnarssyni. Frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 570 kærur og málsmeðferðartíma frá Birni Leví Gunnarssyni. Loks frá félags- og barnamálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 763 fjölda félagsbústaða frá Snæbirni Brynjarssyni. Listi yfir þingskjöl sem útbýtt var utan þingfundar þann 10. janúar 2019 liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt er á fundinum: 1. Þingskjali 787 verkefni þingsályktunar framkvæmdaáætlun í jafnréttismálum, skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra. Þingskjali 807 tekjuskattur frumvarp flutningsmaður Óli Björn Kárason og fleiri. Þingskjali 808 tekjuskattur frumvarp flutningsmaður Óli Björn Kárason og fleiri. Þingskjali 809 stjórnsýslulög stjórnarfrumvarp. Þingskjali 810 rafræn viðskipti og önnur rafræn þjónusta stjórnarfrumvarp. Þingskjali 811 persónuvernd og vinnsla persónuupplýsinga stjórnarfrumvarp. Þingskjali 812 meðferð einkamála og meðferð sakamála stjórnarfrumvarp. Þingskjali 814 aðgerðir vegna hækkandi hlutfalls aldraðra, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 815 starfshópur kjör eldri borgara, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Þingskjali 816 kærur og málsmeðferðartími, skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjali 817 tekjuskattur frumvarp flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson og fleiri. Þingskjali 818 innheimtulög frumvarp allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjali 819 Sjúkratryggingar Íslands og persónuvernd, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 820 fullgilding á uppfærðum fríverslunarsamningi milli EFTA-ríkjanna og Tyrklands, stjórnartillaga. Og loks þingskjali 821 fullgilding heildarsamnings efnahagslega samvinnu milli EFTA-ríkjanna og Ekvador, stjórnartillaga. Nei, þetta var ekki loks því að hér eru fleiri mál. Þingskjali 822 stjórnskipunarlög frumvarp flutningsmaður Jón Þór Ólafsson og fleiri.
Þingskjali 823 útlendingafrumvarp, flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Þingskjali 824 tollalög, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Og þá það loks þingskjali 828 leit, rannsóknir og vinnsla kolvetnis, frumvarp, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Þá tekið fyrir eina dagskrármáli staðan í stjórnmálum í byrjun árs og verkefnin framundan ein umræða. Samkomulag fyrirkomulag umræðunar sem gerir ráð fyrir að formenn allra stjórnmálaflokka eða staðgenglar þeirra taki til máls og hafi til þess 10 mínútur hver. Andsvör verða leyfð. Óski fleiri en 4 þingmenn eftir að veita andsvör gilda rýmri reglur, þannig að allir stjórnarandstöðuflokkar eigi þess kost að veita andsvör við ræðum stjórnarliða og þó ræðutími styttur í 1 mínútu í báðum umferðum. Röð flokkanna verður eftirfarandi: Vinstrihreyfingin grænt framboð, Samfylkingin, Miðflokkurinn, Sjálfstæðisflokkur, Píratar, Framsóknarflokkur, Viðreisn og Flokkur fólksins. Óskar hv. þingmaður að taka til máls fundarstjórn forseta, geri ég þá ráð fyrir. Hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason óskar að ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég kem hér upp undir fundarstjórn forseta til þess að benda á hið augljósa. Ég annar 2 þingmanna sem með bréfi hinn 3. desember síðastliðinn tilkynntu forseta að þeir hyggðu starfa á þingi utan flokka og hafa með sér samstarf og óskaði jafnframt eftir því að sérstakt tillit yrði tekið til þessara samstöðu okkar í störfum þingsins. Nú ber svo við að hér fara fram stjórnmálaumræður. Við þessu erindi okkar frá 3. desember síðastliðinn höfum við engin svör fengið. Svar forseta og forsætisnefndar til okkar liggur í augum uppi. Það verður og ekkert tillit tekið til þessa erindis. Og við þessa stjórnmálaumræðu okkur ekki úthlutuð ein einasta mínúta. Þetta óboðlegt, herra forseti. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég stendur upp til að lýsa furðu minni og vonbrigðum með þá ákvörðun forseta að fulltrúi 2 óháðra þingmanna utan flokka sem hafa með sér samstarf fái ekki úthlutað svo mikið sem 1 mínútu í umræðum dagsins nema þá í andsvörum. Af hálfu skrifstofu Alþingis var okkur boðið að halda 5 mínútna ræðu sem við undum glaðir við, en svo bregður við að skömmu áður en umræðan átti að hefjast okkur tilkynnt sú ákvörðun forseta að fulltrúi okkar, sá sem hér stendur, yrði ekki á mælendaskrá. Ég áfellist engan í þessu efni og alls ekki skrifstofu Alþingis. Ég bar þá von í brjósti að forseti vildi vera forseti allra þingmanna og greiddi honum því atkvæði mitt í forsetakjöri. En ég hlýt að viðurkenna að ákvörðun forseta í dag, auk ýmislegs annars sem við hefur borið að undanförnu, hefur ekki styrkt þessa trú mína. Já, orð forseta í ræðu sinni hér á undan vinsemd og virðingu í samskiptum þingmanna vöktu athygli mína og ég þykist átta mig vel á innihaldi þeirra. Forseti vill aðeins upplýsa að honum forseta bárust engar óskir þátttöku hv. þingmanna í umræðunni. Þau skilaboð komust aldrei þangað. Þannig að þegar gengið var frá samkomulagi þessa umræðu á vettvangi formanna þingflokka lá engin slík beiðni fyrir. Og forseti af þeim ástæðum telur sig ekki geta horfið frá því samkomulagi sem búið var að gera umræðuna og þann ramma sem utan hana gildir. En forseti heitir hv. þingmönnum því að þeirra réttur, eins og hann til staðar í þingsköpum varðandi til að mynda umræður stefnuræðu forsætisráðherra eldhúsdaga vori og eftir atvikum að öðru leyti að hann verður virtur. Hefst þá umræðuna til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, það væri hægt að ræða mörg mál hér
í upphafi nýs vorþings, getum við sagt. En ég ætla sérstaklega að gera 2 mál að umtalsefni og ekki nýta mínar mínútur hér til að fara í langar upptalningar. Í fyrsta lagi ætla ég að ræða aðeins stöðuna á vinnumarkaði, í öðru lagi ætla ég að ræða aðeins stöðuna við endurskoðun stjórnarskrár. Vinnumarkaðsmál hafa verið fyrirferðarmikil á undanförnum vikum og mánuðum og munu verða það áfram í pólitískri umræðu. Þar hafa stjórnvöld unnið mikið starf í því að styrkja samtal aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda. 14. samráðsfundur þessara aðila fer fram á morgun og þar verða kynntar niðurstöður átakshóps húsnæðismál sem ég skipaði fyrir jól. Við höfum lýst okkar einbeitta vilja til að finna lausnir, ekki síst hvað varðar framboðsvanda á húsnæðismarkaði, en líka hvað varðar ýmis önnur mál eins og réttindi og vernd leigjenda, innkomu þeirra sem eru að kaupa sína fyrstu fasteign og fleira. Þetta er forgangsmál. Þetta er eitt af því sem verkalýðshreyfingin hefur lagt þunga áherslu á, enda er það að búa við öryggi og fyrirsjáanleika í húsnæðismálum forgangsmál. Átakshópurinn mun kynna niðurstöður sínar á morgun. Þar hafa núna í 2 mánuði setið saman fulltrúar ríkis, sveitarfélaga, atvinnurekenda og launafólks og þau munu gera tillögur að lausnum. Ljóst er að þörfin er töluverð, hún hefur verið greind á bilinu 5.000 til 8.000 íbúðir og þegar tekið er tillits til þess húsnæði sem nú þegar er í byggingu, má segja óuppfelld þörf á næstu árum sé 2.000 íbúðir sem vantar upp á. Við þurfum að taka höndum saman að leysa þennan vanda og við þurfum að tryggja fullnægjandi framboð af húsnæði á viðráðanlegu verði fyrir okkur öll. Á næstunni munu stjórnvöld sömuleiðis kynna tillögur sínar að skattkerfisbreytingum en í tengslum við endurnýjun kjarasamninga fyrir tæpu ári boðaði ríkisstjórnin að þær breytingar sem eru gerðar á tekjuskattskerfinu myndu miða því að koma til móts við tekjulægri hópa og lægri millitekjuhópa. Og ég bind miklar vonir við það að þær tillögur sem við munum sjá á næstunni bæði hvað varðar skattkerfið og húsnæðismál munu greiða fyrir þær að lenda kjarasamningum með farsælum hætti á vinnumarkaði. Þriðja atriði sem ég vil nefna í tengslum við kjarasamninga eru félagsleg undirboð. Meinsemd sem á ekki að líðast í okkar samfélagi. Við slíkum brotum eiga að vera skýr viðurlög. Starfshópur á vegum félags- og barnamálaráðherra vinnur nú að tillögum til að koma í veg fyrir félagsleg undirboð. Samhliða þarf að líta til nýrrar aðgerðaáætlunar gegn mansali sem er á höndum dómsmálaráðherra og þá vinnur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að frumvarpi aðgerðir gegn kennitöluflakki. En allt þjónar þetta því markmiði að byggja hér heilbrigðari vinnumarkað í sameiningu. Ég hlýt að halda því til haga að nú þegar hafa stjórnvöld lagt sitt af mörkum til að bæta lífskjör almennings sem skiptir máli fyrir þessa kjarasamninga. Í vor hækkuðum við greiðslur úr atvinnuleysistryggingasjóði og ábyrgðasjóði launa og hvort tveggja skiptir auðvitað miklu máli núna. Ekki síst fyrir þá sem verða fyrir því þegar hægist í vexti hagkerfisins. Þegar við lítum til þess fólks sem til að mynda við núna orðið fyrir þeirri ógæfu að missa vinnuna, til dæmis í þeim fjöldauppsögnum sem við höfum séð á síðustu vikum og mánuðum. Aðrar breytingar sem hafa verið gerðar eru þær að kjararáð var lagt niður og það var samkvæmt sameiginlegri tillögu nefndar þar sem sátu fulltrúar stjórnvalda og aðilar vinnumarkaðarins. Framtíðarfyrirkomulag launa æðstu embættismanna er nú til þinglegrar meðferðar en þar er stefnt að því að gera þetta fyrirkomulag í senn gagnsætt og fyrirsjáanlegt í takt við það sem tíðkast annars staðar á Norðurlöndum og ég tel að það verði mikið framfaraskref. Sömuleiðis voru gerðar breytingar á barnabótum hér fyrir jól. Settir voru nýir 1,6 milljarðar inn í kerfi sem gerir það að verkum að barnabætur hækka hjá tekjulágum og þeim fjölgar 2200 sem eiga rétt á barnabótum. Sett voru samræmd viðmið fyrir efri og neðri mörk tekjuskattskerfisins sem tryggir aukin jöfnuð, persónuafsláttur hækkaður umfram verðlag. Ég hef síðan tekið undir þá kröfu verkalýðshreyfingarinnar að það sé eðlilegt að efnahagslegur og félagslegur stöðugleiki verði ræddur saman á borði nýs þjóðhagsráðs. ASÍ hefur enn sem komið hins vegar ekki fallist á að taka sæti í þjóðhagsráði en fulltrúar opinberu félaganna á vinnumarkaði og atvinnurekendur hafa tekið vel í slíkar hugmyndir. Og þar með myndum við formfesta vettvang stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins þar sem við myndum ræða þessi mál sameiginlega, þar að segja hvernig við getum náð markmiðum að tryggja efnahagslegan og félagslegan stöðugleika. Hluti af því að gera umræðu kjaramál skýrari
gagnsærri og betri svo sá gagnagrunnur sem við opnuðum nú fyrir helgi, tekjusagan.is, þar sem hægt að skoða hvernig ráðstöfunartekjur hafa þróast út frá raungögnum undanfarna 25 ára, þar sem hægt að skoða félagslegan hreyfanleika, þar sem hægt að skoða hvernig ólíkir hópar koma út þegar við tekum tillit til ráðstöfunartekna. Og það athyglisvert að frá því að vefurinn var opnaður á föstudaginn hafa 15.000 manns nú þegar heimsótt þennan vef og kynnt sér hann, sem sýnir að það mikill áhugi á því að hafa aðgang að slíkum gögnum, en þau eru algjörlega nauðsynleg til að þessi umræða skili raunverulegum árangri. Að hafa raungögn, staðreyndir, aðgengilegar og opnar öllum algjört lykilatriði til þess. Virðulegi forseti, formenn flokka hafa nú átt 9 fundi stjórnarskrárbreytingar, en í upphafi þessa kjörtímabils lagði ég fram þá hugmynd að við myndum ljúka heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar á 2 kjörtímabilum, þessu og því næsta. Þar var ennfremur lagt til ákveðið vinnulag, það að segja hvernig viðfangsefnin yrðu tekin fyrir, í hvaða röð og hvernig staðið yrði að vinnunni. Nú á síðasta fundi okkar sem var á fimmtudaginn lagði ég fram endurskoðað minnisblað sem tekur mið af því hvernig vinnan hefur þróast. Það ljóst að umræða einstök viðfangsefni mislangt á veg komin. Sumt höfum við rætt árum og áratugum saman, ég nefni sem dæmi ákvæði auðlindir í þjóðareign. Sömuleiðis hefur mikið verið rætt ákvæði umhverfisvernd og þjóðaratkvæðagreiðslur framsal valdheimilda. Og þetta eru þau mál sem við settum fyrst á dagskrá formanna og fulltrúa flokkanna, en þetta ekki þau einu. Enn fremur höfum við tekið til umræðu forsetaembættið í stjórnarskrá og stöðu framkvæmdarvalds í stjórnarskrá. Ég hef sagt að ég telji þessa vinnu hafa gengið vel. Opinber umræða að undanförnu hefur kannski fyrst og fremst snúist bókanir einstaka nefndarmanna, sýn þeirra á skoðanir á stjórnarskrána, og mér telst raunar til að nánast allir formenn hafi ýmist bókað eða tekið undir bókanir annarra á nýliðnum fundum. En þessi vinna snýst kannski minnst þessar bókanir. Ég legg á það mjög mikla áherslu að við sem sitjum við þetta borð, formenn og fulltrúar stjórnmálaflokka á Alþingi, tökum þátt í þessari vinnu af fullri alvöru, skilum af okkur góðum tillögum góðar breytingar á stjórnarskrá, að þær verði haft samráð við almenning, en ekki endilega sama samráðið ólíkar tillögur. Ýmist munum við nýta samráðsgáttina, við getum efnt til rökræðukannana, við höfum rætt að gera skoðanakannanir, en það mikilvægt að við nýtum kjörtímabilið allt til starfans, því sagan sýnir okkur að hætt við því að stjórnarskrárbreytingar eða tillögur af þeim sem kastað inn í umræðuna á Alþingi á síðustu vikum fyrir kosningar nái ekki fram að ganga, meðal annars vegna ágreinings óskyld málefni. Nú það auðvitað ekkert sem stoppar mig í því að leggja bara fram mínar eigin tillögur stjórnarskrárbreytingar. Og þetta ekkert útilokað að ég geri það ef ekki næst töluverð samstaða breytingar á stjórnarskrá. En það mín einlæga sannfæring að þessar breytingar verði betri ef við ræðum þær sameiginlega og vinnum sameiginlega að þeim, þótt við höfum öll ólíka sýn á því hversu miklu eigi að breyta og hvernig eigi að breyta. Ég tel að stjórnarskrárumræða sem föst í skotgröfum, þar sem ýmist á engu að breyta og gildandi stjórnarskrá heilagt orð, eða þeirri sýn að þær tillögur sem skilað var á sínum tíma á stjórnlagaráði séu heilagt orð þar sem engum að breyta. Ég tel ekki að þessi umræða skili miklum árangri. Ýmis ákvæði gildandi stjórnarskrár þarfnast svo sannarlega endurskoðunar. Tillögur stjórnlagaráðs eru mismikið reifaðar í samfélaginu og mismikið ígrundaðar. Það skiptir hins vegar máli að við tökum mark á því sem spurt var í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012, það að segja hvort almenningur vildi byggja á þeim drögum sem stjórnlagaráð hafði skilað. Og það skiptir því máli að við höfum þær tillögur til hliðsjónar. En ég vil segja það hér að ég tel að stjórnmálin skuldi almenningi það að gera breytingar á stjórnarskrá, hafa þar til hliðsjónar vinnu við undanfarin ára, en til þess að þær breytingar gangi í gegn, þá þarf Alþingi Íslendinga að samþykkja þær. Þess vegna skiptir raunverulegu máli að ná sem breiðastri samstöðu slíkar breytingar.
Og það sem mun skipta almenning hér á landi mestu í þessu máli eru raunverulegar breytingar til framtíðar en ekki upphrópanir nútíðarinnar. Og raunverulegar breytingar í þágu bæði almennings og umhverfis eru löngu tímabærar. Og nú á þessu ári þar sem við fögnum 75 ára afmæli lýðveldisins og gildandi stjórnarskrár, þá held ég að við höfum mikil tækifæri til að sýna fram á að stjórnmálin eru reiðubúin til að gera sitt í þessu mikilvæga máli. Þá veitir fyrsta andsvar í ræðu hæstv. Ráðherra hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, mig langar að eiga orðastað við hæstv. Forsætisráðherra húsnæðismál. Það vill nefnilega svo til að aðgerðaáætlun Samfylkingarinnar í húsnæðismálum var rædd á velferðarnefndarfundi í morgun og fulltrúar verkalýðshreyfingarinnar, atvinnulífsins og Mannvirkjastofnunar lýstu þar yfir áhuga og jákvæðni í garð þeirra tillagna. Þetta eru tillögur sem Samfylkingin lagði fram nú í haust í formi þingsályktunartillögu í 8 liðum. En ríkisstjórnin hefur algjörlega hundsað þessar tillögur þrátt fyrir að vera tíðrætt samráð og samvinnu þvert á flokka. Forsætisráðherra lýsti hér nokkrum markmiðum ríkisstjórnarinnar í húsnæðismálum sem ríma vel við þessar tillögur Samfylkingarinnar sem mjög gott. En mig langar að spyrja hvort það hafi aldrei hvarflað að hæstv. Forsætisráðherra að nýta tillögur Samfylkingarinnar sem eru nú í meðförum þingsins eða yfir höfuð að hleypa stjórnarandstöðunu að borðinu í svo veigamiklu máli. Mig langar líka að spyrja af hverju ósköpunum þessi vinna hefur dregist svona lengi þegar staðan var ljós strax í haust. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið þennan mikilvæga málaflokk. Og fyrst vil ég segja að ég lít nú ekki á að vinnan hafi dregist þar sem félags- og barnamálaráðherra hæstvirtur hefur haft húsnæðismálin á sínu borði og sett í gang mikla vinnu. Ég vil nefna þar þrennt: húsnæðisstefnu til framtíðar, ég vil nefna fyrstu kaup þar sem starfandi hópur sem ætlað að koma með tillögur sérstaklega að því sem lýtur að því hvernig þeim sem að kaupa sína fyrstu fasteign verði gert betur kleift að komast inn á þann markað og síðan hópur málefni Íbúðalánasjóðs. Það sem ég vísaði hér í áðan eru síðan tillögur átakshóps húsnæðismál og ég ekki í nokkrum vafa það þó að hv. þingmaður telji ákveðna hundsun hafa átt sér stað, þá þekki ég til inntaks tillagna Samfylkingarinnar og ég ekki í nokkrum vafa að þar mun verða ákveðinn samhljómur með því sem átakshópur húsnæðismál mun hér leggja til. Stóra málið auðvitað að við náum árangri og það skiptir verulegu máli í því, bara svo ég segi það hér þó að tíminn sé útrunninn. Og það eitt af því sem þessi vinna hefur sýnt okkur að við þurfum líka auknar upplýsingar húsnæðismál til að geta móta stefnuna til framtíðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra svarið. Nú virðist hópur í samfélaginu vera kominn með glampa í augun vegna sölu á bönkunum og hefur hæstv. Fjármálaráðherra raunar talað að helst verði að hefja söluferlið fyrir lok kjörtímabilsins og hann vísar þar í stjórnarsáttmála. Meirihluti landsmanna aftur á móti jákvæður gagnvart því að ríkið eigi áfram hlut í bönkunum. Hver afstaða forsætisráðherra gagnvart sölu á Íslandsbanka og stórum hlut Landsbankans? Telur hún, eins og félagi hennar í ríkisstjórninni, æskilegt að hefja söluferli á kjörtímabilinu? Svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, takk aftur. Ég hefði gjarnan viljað halda áfram að ræða húsnæðismálin en það ágætt að ræða aðeins bankasölu líka.
Nú það svo að í stjórnarsáttmála kemur fram það markmið að eðlilegt sé að stefnt skuli að því að draga úr eignarhlut ríkisins á bönkum, enda það svo að íslenska ríkið á meiri hlut í innlendu fjármálakerfi en annars staðar tíðkast í Evrópu. Hins vegar það ekki svo að að slík sala sé fyrirhuguð í dag eða á morgun, því það sem fyrir liggur að það var ráðist í gerð hvítbókar fjármálakerfið. Þar eru lagðar til ákveðnar tillögur það hvernig við getum bætt laga- og regluverk fjármálakerfisins sem auðvitað hefur tekið stórfelldum breytingum á undanförnum árum, en tillögur sem ég tel rétt og mikilvægt að verði hrint í framkvæmd. Ég vil nefna varnarlínu milli fjárfestinga og viðskiptabankastarfsemi sem eitt af því sem ég hef lagt mikla áherslu á. Það eru aðrar tillögur sem þarf að vinna að, eins og til dæmis hvað varðar aukið samstarf fjármálafyrirtækja á sviði upplýsingatækni í gerbreyttum heimi. Hins vegar það ekkert launungarmál að það síðan í kjölfar þess að við höfum gert þær breytingar sem Alþingi telur nauðsynlegar á regluverki fjármálamarkaðar, þá stefnt að því að losa eignarhlut ríkisins að einhverju leyti í fjármálakerfinu eins og kemur mjög skýrt fram í stjórnarsáttmála. Og ég hef sagt sjálf að ég tel eðlilegt þar að byrja á Íslandsbanka. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa ræðu. Ég tók eftir því að þegar hún ræddi samráð við verkalýðshreyfinguna, þá minntist hún ekki á eitt atriði sem allavega ákveðin hluti og kannski ferskasti hluti verkalýðshreyfingarinnar hefur talað mjög fyrir, það að segja vaxtaokri og afnámi á vísitölu eða breytingu á vísitölugrunni í verðtryggðum lánum almennings. Og mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að þetta hafi ekki komið til umræðu vegna þess að það var nú samþykkt hér í fyrra á þingi sárameinlaus tillaga að þetta mál yrði skoðað og það átti að koma svar fyrir 1. desember síðastliðinn. Annaðhvort hefur það farið fram hjá mér eða það hefur ekki komið fram. Þannig að mig langar að spyrja ráðherra hæstv. Hvort að þetta mál hafi ekki komið til umræðu á þessum svokölluðu samráðsfundum og hvort að það sé kannski ekki ætlunin að taka þetta mál upp á þeim vettvangi. Nú svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið þó að ég leyfi mér að gera athugasemd við þá orðanotkun að tala svokallaða samráðsfundi, því þetta hafa svo sannarlega verið samráðsfundir eins og ég þekki ekki fordæmi fyrir í minni sögu hér á Alþingi. Ég vil ítreka það sem ég sagði hér í minni ræðu og það mjög mikilvægt í framhaldinu að formfesta með skýrari hætti þetta samtal aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda. En jú, það hárrétt hjá hv. þingmanni. Ég nefndi 3 atriði sem kannski hefur borið hvað hæst í þessu samtali, en það þýðir ekki að önnur mál hafi ekki verið til umræðu og þeirra á meðal hefur svo sannarlega verið málefni verðtryggingar, sömuleiðis húsnæðisliðurinn í neysluvísitölu og það liggur fyrir að þar hefur verið í undirbúningi greinargerð það mál af hálfu fjármála- og efnahagsráðuneytis og ég taldi að við ættum von á henni og tel að við eigum von á henni núna í þessum mánuði, janúarmánuði. Það var von á henni í desember en hún frestaðist fram í janúar. Þannig að ég vænti þess að við munum taka þau mál til umræðu hér á þingi í kjölfarið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir þessi svör. Það að vísu bagalegt að þetta svar hafi ekki komið fram eða svar við þessari skýrslu eða skýrslan þessi mál hafi ekki komið fram fyrr vegna þess að ég held að það hljóti að vera ein af megin forsendu fyrir því að hér náist kjarasamningar sem allir sætta sig við að vaxtakjör og verðbætur verði með einhverjum skikkanlegum hætti. En hjó eftir því að ráðherra hæstv. Talaði líka varning gegn kennitöluflakki og það flaug nú fyrir í síðustu viku að ríkisstjórnin væri með í undirbúningi að leggja fram frumvarp varning gegn kennitöluflakki nú í febrúar næstkomandi. En svo vill til að Miðflokkurinn lagði fram frumvarp kennitöluflakk núna á haustmánuðum og spurningin er ríkisstjórnin að búa til einhverja vægari útgáfu af því frumvarpi eða vill hún ekki nýta sér það að þarna búið að vinna þó nokkuð starf og flýta fyrir sér með því að það sé hægt að taka á þessu vandamáli sem kennitöluflakk vissulega er. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni.
Herra forseti, það nú svo að hér á Alþingi fæðast margar góðar hugmyndir sem betur fer og hv. þingmaður Samfylkingarinnar reifaði tillögu þeirra aðgerðir í húsnæðismálum og eins og ég sagði hér áðan þá er ég ekki í nokkrum vafum og þar mun verða ágætis samhljómur með ýmsu af því sem átakshópur í húsnæðismálum leggur til. Nú þekki ég ekki nákvæmlega inntak frumvarps Miðflokksins aðgerðir gegn kennitöluflakki en ég er viss að við erum sammála markmiðið sem að berjast gegn kennitöluflakki. Þannig að ég er ekki í nokkrum vafum og þar mun við líka geta fundið góðan samhljóm því þetta eins og ég sagði hér í ræðu minni, það er mjög mikilvægt og skiptir mjög miklu að við getum náð saman það að byggja hér heilbrigðari vinnumarkað. Og við eigum auðvitað ekki í okkar góða samfélagi að líða það að þar tíðkist félagsleg undirboð, kennitöluflakk eða aðrir slíkir þættir sem í raun og veru kasta skugga á vinnumarkaðinn allan þó að ekki sé nema lítið hlutfall fólks að ræða sem auðgar slíkt. Þannig að það skiptir miklu máli að við náum samstöðu markvissar og góðar aðgerðir gegn þessu og ég bara fagna því að Miðflokkurinn hafi sett þetta mál á dagskrá. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Hæstvirtur forseti, rúm 6 ár eru liðin síðan að fram fór þjóðaratkvæðagreiðsla þar sem að þjóðin samþykkti að frumvarp stjórnlagaráðs yrði lagt til grundvallar nýrrar stjórnarskrár eins og hæstvirtur forsætisráðherra var að tala hérna áðan. Niðurstöður þessar atkvæðagreiðslu hafa náttúrulega eins og við flest vitum verið svo gott sem hundsaðar allar götur síðan. En það er svo að stjórnarskrá er skrifuð af þjóðinni og afhendis ráðamönnum sem aðhaldsplagg fyrir þá til þess að vinna og starfa eftir. Ráðamenn sjálfur eiga ekki að vera krukka í plagginu sjálfur og það er mjög óeðlilegt að þeir geri það. Eins er það er eiginlega tvöfaldur glæpur að þeir sé að gera það og undir skorti og gagnsæi. Og þetta er að gerast núna og mig langar bara að spyrja hæstv. Forsætisráðherra hvort að hún hafi einhver áform uppi að bæta í hið minnsta úr því atriði varðandi gagnsæið. Og þá eðlilega væri gaman að það yrði afturvirkt eins og mögulegur kostur á. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Eins og ég sagði hér í ræðu minni og ég veit að við erum ekkert öll sammála þetta. En það er mín eindregna skoðun að það sé mjög mikilvægt að við ljúkum tilteknum breytingum á stjórnarskrá á þessu kjörtímabili og því næsta. Og ég held að við munum ekki ljúka þeim ef við ætlum að festa okkur við það að engu megi breyta eða að drögum stjórnlagaráðs verði ekki breytt. Og ég vil minna á það að í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu var spurt það hvort ætlunin væri að byggja á þeim drögum en ekki hvort við ættum að samþykkja þau óbreytt. Og ég vil minna á það líka að stjórnarskrárbreytingar munu ekki fara í gegn nema að við samþykkjum þær hér á Alþingi og að næsta þing samþykki þær miðað við núgildandi breytingaákvæði stjórnarskrár. Það er veruleikinn og innan hans tel ég mig vera að vinna. Hvað varðar gagnsæið þá ætla ég bara að segja það við hv. þingmann. Jú, við getum gert betur í því og það var rætt á síðasta fundi að við myndum birta okkar vinnuskjöl og vinnugögn til þess að almenningur fái meiri innsýn í það hvað við erum að ræða á þessum fundum. Og ég vonast þess að það geti bara gengið í gegn á næstunni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra kærlega fyrir þessi greinargóðu svör. Mér hefur fundist viðkvæði hjá þessari ríkisstjórn þar sem af kjörtímabilinu vera framtíðin. Það er í sjálfu sér mjög ánægjulegt og vonandi erum við að sjá langtíma hugsun koma í meira mæli inn á þingið. En í frumvarpi stjórnlagaráðs er undurfallegt ákvæði málskotsrétt þjóðarinnar. Þar segir að 10 af 100 geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu lög sem að Alþingi hefur samþykkt. Í ljósi þess að það er, eins og hæstv. forsætisráðherra segir, að þá er það framtíðarmál að ný stjórnarskrá verði sett á kopp, en það er einhver tími í það, svona raunsætt. En hæstv. forsætisráðherra sagði hér áðan að henni væri í sjálfvald sett að setja ýmis ákvæði inn ef hún liti svo á að það væri þjóðinni til haga.
Þess vegna langar mig til að athuga hvað varðar svona beint lýðræðis og það ákvæði og sér í lagi í tengslum við traust og forsætisráðherra hæstv. forsætisráðherra hefur lagt mikla áherslu á traust í stjórnmálum. Ég lít svo á að slíkt myndi auka traust á stjórnmálum og myndi mögulega færa meiri ró inn í stjórnmálin. Og svarar hæstv. forsætisráðherra andsvari öðru sinni. Herra forseti, þakka hv. þingmann aftur fyrir. Ég vil þó árétta að ég sagði nú ekki að ég geti sjálf sett inn breytingar á stjórnarskrá, en ég sagði að ég geti sjálf gert tillögur það, en að sjálfsögðu myndi þær ávallt hanga á samþykki ykkar allra hér. En mér finnst bara svo mikilvægt að við leggjum það á okkur að eiga þetta samtal á milli ólíkra sjónarmiða, á milli ólíkra stjórnmálaflokka stjórnarskrárbreytingar og komum þannig með tillögur sem við teljum vænlegastar til að skapa sömuleiðis þá samstöðu hjá þjóðinni. Hvað varðar spurningu hv. þingmanns síðan málskotsrétt þjóðarinnar, þá þetta eitt af því sem við settum í forgang í okkar vinnu, að ræða einmitt hvernig honum ætti að vera háttað, það er að segja að almenningur geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu samþykkt lög á Alþingi. Þannig að ég hef viljað forgangsraða því ákvæði að við skoðum það sérstaklega, en annað ákvæði sem ég tel að við ættum að veita gaum svokallað þjóðarfrumkvæði sem hefur verið tekið upp ekkert endilega í gegnum stjórnarskrá í löndunum í kringum okkur og hefur orðið til þess að setja mál á dagskrá viðkomandi þjóðþinga með mjög eftirtektarverðum árangri, bara svo maður segir það hér. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir ræðuna. Eðli málsins samkvæmt var nú kannski ekki hægt að taka mjög mörg málefni til umfjöllunar. Mig langar að drepa hér á þrennt og það svona í ljósi þess að ríkisstjórnin samstöðu stjórn mikil og mikil eindrægni í hennar samstarfi. Svona langar mig til þess að spyrja í fyrsta lagi varðandi bankakerfið og hvítbókina það og að það sé svara skýrt. Það á stefnu forsætisráðherra að hefja sölu banka á kjörtímabilinu og að hve miklu leyti? Eindrægni og samkomulag innan ríkisstjórnarinnar það að gjörbreyta skattheimtu á umferð og vegamannvirkjum í landinu? Eindrægni þær aðferðir sem gerð hefur verið tilraun til þess að kynna, en að vísu festir nú vart hönd á því hvað raunverulega verið að leggja til? Eindrægni innan ríkisstjórnarinnar þessi mál? Og svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni, hann sagðist ætla að spyrja þrennt. Ég náði tvennu, þannig að það var rétt hjá mér, eða ekki? Já. Annars vegar bankakerfið, þá sagði ég það mjög skýrt hér áðan að það í stjórnarsáttmála þessarar ríkisstjórnar að draga úr eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum. Og þar hef ég sagt að ég telji rétt að við forgangsröðum þar sölu á eignarhlutum í Íslandsbanka. Þar hef ég líka sagt algjörlega skýrt að fyrst þarf hvítbókin að koma fram sem nú komin fram og Alþingi þarf að taka afstöðu til þeirra tillagna sem þar að finna ýmsar breytingar sem ekki eru hluti af því sem við höfum verið að vinna að, það er að segja innleiðingu evrópska regluverksins sem samt mjög mikilvægt fjármálamarkaðinn en kannski aðeins umfram það regluverk. Þannig að þetta liggur skýrt fyrir. Auðvitað verðum við hins vegar að átta okkur á því að þetta getur allt tekið sinn tíma, en þetta skrifað nokkuð skýrum stöfum í stjórnarsáttmála. Hvað varðar skattheimtu á umferð, þá tími minn liðinn, en ég skal reyna að koma því að og svarinu við þessu þriðja í seinna svari. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Þakka hæstv. forsætisráðherra svarið. Ég skil það þannig að það sé forsenda þess að menn geti selt banka að menn breyti tilteknu regluverki fyrst. Þannig að það þá skilyrt
því að það verði gerðar einhverjar breytingar á regluverki áður en til sölu kemur og það var talað að hugsanlega selja hluta Íslandsbanka. Landsbanki var ekki nefndur. Ég velti fyrir mér hvort að það af ásettu ráði. Hið þriðja nú bara létta spurningin í þessum andsvörum og það eru hvalveiðar. Nú nýbúið að gefa út merka skýrslu þjóðhagslega hagkvæmni hvalveiða og þykir nú mönnum sitt hvað ágæti þeirrar skýrslu og efnistök og hafa sumir tekið býsta sterkt til orða ýmis atriði sem eru í þeirri skýrslu. Hver stefna hæstv. Forsætisráðherra varðandi hvalveiðar við Íslands strendur og hún ánægð með þessa skýrslu? Nú svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari öðru sinni. Herra forseti, nú það svo að það liggur ekki fyrir ákvörðun það hvernig nákvæmlega verður staðið að sölu og eignarhlutum í bönkum. Það hins vegar liggur fyrir að ríkisstjórnin sammála það að það sé skynsamlegt markmið og gott að draga úr eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum. Og þar höfum við talað þessa forgangsröðun. Það útilokar ekkert að Íslandsbanki verður allir seldur á kjörtímabilinu ef kaupandi finnst, til að mynda því að hv. þingmaður spurði hluta, svo dæmi sé tekið. Þannig að þetta stefnan en við þurfum líka auðvitað að taka með aðstæðum hverju sinni. Hv. þingmaður spurði áðan veggjöld. Það ekki fjallað sérstaklega veggjöld í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Hins vegar það svo að hæstvirtur samgönguráðherra hefur sett af stað skoðun á því hvernig við getum horft til þess annars vegar að flýta framkvæmdum til að mæta þeirri miklu uppsöfnuðu þörf sem fyrir hendi, framkvæmdaþörf í samgöngukerfi landsmanna og hins vegar hvernig við ætlum að takast á við þá staðreynd að við erum að horfa á breytt fjármögnunarkerfi samgangna. Þannig að mér finnst eðlilegt að við tökum það til góðrar umræðu hér á vettvangi þingsins og finnum þar bestu leiðirnar. Hvað varðar hvalveiðar þá hef ég sagt það að það mjög mikilvægt að meta grundvöll hvalveiða við Íslandsstrendur. Ég veit að skýrslan sem hv. þingmaður nefndi verður til umræðu í atvinnuveganefnd á morgun og ég vænti þess að hún verði tekin til ítarlegrar umræðu í samfélaginu. Afsakið, herra forseti. Já, þetta voru það. Þá tekur að síðustu til máls og veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, ég þakka forsætisráðherra fyrir umræðuna. Mig langar að spyrja hana, nú eru kjarasamningar og lágmarkskrafa fyrir vinnandi laun 420.000 þannig að verður útborgað 300.000. Ekki betra að hækka persónuafsláttinn, koma honum í það sem hann var fyrir 3 áratugum síðan, þannig að 300.000 væri skatta- og skerðingarlaust. Og svo langar mig líka að vita, hefur ríkisstjórnin og ríkisstjórnin með útreikning hvað þarf að vera lágmarkslaun í landinu til þess að fólk geti lifað með reisn og ekki fátækt. Og ef sú tala til, ef hún ekki til, verið að reikna hann út eða verið að reyna að finna út hvað fólk þarf að hafa til þess að lifa með reisn fyrir utan fátækt hér á landi. Nú svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Nú það svo eins og kom fram í ræðu minni að þær breytingar sem við munum leggja til á skattkerfinu, þeim ætlað að koma til móts við þá sem hafa lægri tekjur, lægri millitekjur. Og hv. þingmaður spyr persónuafsláttinn. Ég vil bara segja það, mér finnst mikilvægt að við horfum á skattkerfið heildstætt þannig að við náum þeim árangri að skila ágóðanum til þessara hópa. Það í raun og veru markmið vinnunnar. Þar ýmsar ólíkar leiðir hægt að fara en þetta markmið vinnunnar og það skiptir máli auðvitað fyrir alla sem í þessum tekjuhópum að skattkerfið komi þar til móts við þá. Hvað varðar síðan spurningu hv. þingmanns hvað kostar að lifa, það hefur auðvitað verið gerð atlaga að því í gegnum framfærsluviðmið velferðarráðuneytisins, þar segja framfærslu- og neysluviðmið, en það auðvitað ekki nákvæmlega það sama á að greina hvar síðan við getum skilgreint fátæktarmörk sem eiginlega önnur umræða því neysluviðmiðin miðast við tiltekna þætti
En síðan höfum við þetta hins vegar rannsóknir sem sýna að það eru of margir sem búa við fátækt og þekktar eru þetta skýrslur til dæmis fátækt barna, svo ég nefni það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin, en við erum með ákveðið útreikning á hvað þarf að lifa og það heita listamannalaun og ég ánægður fyrir hönd listamanna að þeir fá 392.000 rúmar í laun skatta- og skerðingarlaust og ég spyr mig, þetta ekki eitthvað viðmið sem við getum látið lífeyrisþega og vinnandi fólk fá vegna þess að við erum með stóran hóp öryrkja, 70% á 230.000 krónum eða tæpum 240.000 krónum sem skert síðan algjörlega og skattað. En ég segi þarna virðist hafa verið búið til viðmynd og sem betur fer fyrir listamenn, bara flott, en ég bara spyr mig, ekki jafnræði? Ef við ekki bara hafa þetta og ef við tækjum þetta til athugunar og settum þetta inn núna, 392.000 krónur skatta- og skerðingarlaust, hugsa ykkur, ég vissi það að lífeyrislaunþegar og öryrkjar myndu fagna því. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir andsvari öðru sinni. Herra forseti, aðeins þakka hv. þingmann aftur og aðeins til að ljúka því sem ég var að segja hér áðan neysluviðmiðin eða framfærsluviðmið velferðarráðuneytisins, þá eru þau kannski ekki nákvæmlega það sem hv. þingmaður var að spyrja eftir því þau eru meira viðmið sem skilgreina dæmigerða neyslu og eins og ég sagði hér áðan, skilgreina ekki til dæmis hvað telst þá vera fátækt eða ríkidæmi ef út í það farið. En listamannalaun, já, ég vil nú nefna það að listamannalaun eru ekki skattfrjáls, þau eru verktakagreiðslur áætluð í verkefni eftir eins og ég þekki þennan heim, þau eru hins vegar verktakagreiðslur og af þeim greiða listamenn skatt og þau eru veitt til 3 mánaða, 6 mánaða eða 9 mánaða, ekki margir sem fá yfir ár og eru eyrnamerkt tilteknum verkefnum. Þannig að hv. þingmaður spyr, þetta eitthvað sem við getum heimfært á alla? Já, þetta að minnsta kosti allt önnur hugsun á bak við starfslaun listamanna því þau snúast að einhver einstaklingur eða hópur geti lokið við tiltekið verkefni og fái til þess tilteknar greiðslur sem eins og ég sagði eru greiddir skattar af. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, það auðvitað allt mikið sagt að lífið sé handbolti, þó að stundum finnist okkur það. En kannski mætti samt líkja stjórnmálunum við handbolta. Það sem lið takast á og skiptast á að vera í sókn og vörn. Það takast á í stjórnmálunum þau sem hugsa samfélagið út frá almannahag og svo hin sem gæta sérhagsmuna. Það takast á þau sem telja réttlátt og sanngjarnt og hagkvæmt að jöfnuður í samfélaginu sé sem mestur og svo hin sem telja réttlætið ekki borga sig. Það takast á þau sem líta á íslenska náttúru sem hráefni og vettvang fyrir iðnað og mengandi stóriðju og svo hin sem telja að ósnortin náttúra sé verðmæti í sjálfu sér og verðmæti fyrir okkur mannfólkið og jafnvel þjóðarbúið og þau verðmæti beri að vernda. Þar takast á þau sem telja loftslagsmálin brýnasta úrlausnarefni okkar tíma því framtíð lífs á jörðinni sé í húfi og svo hin sem vilja láta reka á reiðan. Og þar takast á þau sem að fagna fjölbreytni mannlífsins og vilja tengjast ólíkum þjóðum og menningarstraumum og svo hin sem aðhyllast einangrun og óttast hið ókunna. Vissulega getur verið erfitt að greina á milli í kraðakinu hver eiginlega hvað og hvað hvers og hver ekki hvað og hvar boltinn sé eiginlega, en það samt svo að það takast á tvær meginfylkingar í stjórnmálunum. Núverandi ríkisstjórn mynduð þvert á þessar fylkingar og þar með hún mynduð það sem þessi flokkar geta komið sér saman Værum við stödd í handboltaleik,
þá má líkja því við að nokkrir burðarásar í öðru liðinu gangi skyndilega og í miðjuleik til liðs við hitt liðið. Virðulegi forseti, síðasta ár var gott og hagfellt að ýmsu leyti, en því miður þykir okkur jafnaðarmönnum sem tækifærin hafi ekki verið nægilega vel nýtt á toppi hagsveiflunnar. Fólk með lágar tekjur og millistéttar og millitekjufólk fékk ekki að njóta þessa góðæris og ekki heldur sá mikli fjöldi aðkomufólks með sína vinnufúsu hendur sem hefur skipt sköpum fyrir efnahagslegan uppgang sem hér hefur verið á flestum sviðum. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa hér nokkrar fyrirsagnir úr nokkrum fjölmiðlum frá árinu 2018 sem ég held að varpi vissu ljósi á forgangsröðun ríkisstjórnarinnar. Ljósmæður að bugast. Fjármálaáætlun ávísun á fátækt og eymd. Börn bíða í 9 mánuði eftir sálfræðiþjónustu á Suðurlandi. Öryrkjar í hart gegn Tryggingastofnun og ríkinu. Vaxtabætur lækka áfram. Óviðunandi húsnæðisástand á Íslandi. Skattbyrði tekjulægstu hefur aukist langmest á Íslandi. Segja ríkisstjórnina hafa svikið loforð eflingu háskólastigsins. Veiðigjöld lækka milljarða. Svona gæti ég, virðulegi forseti, haldið lengi áfram, en verstu fréttirnar eru þó ekki endilega í fyrirsögnum. Þær finnast alls ekki, því að þær eru fólgnar í sjálfu fréttaleysinu. Það er að segja aðgerðaleysi ríkisstjórnarinnar í ótal brýnum úrlausnarmálum. Hún hefur verið þeim mun duglegri að búa til aðgerðaáætlanir og mynda starfshópa aðgerðaáætlanir. Því að þetta er ríkisstjórn sem er mynduð til viðhalds ríkjandi ástandi sem þau kalla sjálf stöðuleika. Þetta er ríkisstjórn íhaldssemi og kyrrstöðu, ríkisstjórn sem vill varðveislu hagsmuni og kerfi sem hafa verið þróuð og langræktuð af stærsta flokknum í þessari ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokknum. Virðulegi forseti, stefnu stjórnvalda mætti kenna við heljarþrömina, að halda öllu og öllum ævinlega á heljarþröm, þannig að reksturinn sé alltaf í járnum og aldrei hægt að búa í haginn. Stofnanir eru alltaf á heljarþröm í rekstri sínum, jafnt skólar sem sjúkrahús. Öryrkjar skulu alltaf vera á heljarþröm. Leyfi þeir sér að afla tekna, eru bætur snarlega lækkaðar til samræmis svo að tryggt sé að viðkomandi nái aldrei alveg að búa við sómasamleg kjör, heldur sé á heljarþröm. Hið sama gildir gamalt fólk sem er svo ósvífið að afla sér tekna á vinnumarkaði. Ellilífeyririnn er snarlega skorinn niður svo það haldist þetta fólk áreiðanlega á heljarþröm. Fjölskyldufólk er svo sannarlega selt jarðar og undirstaðan í farsælu samfélagi. En stundum er eins og allt samfélagið sé sett á herðarnar á því fólki á sama tíma og það ætti að vera að einbeita sér að því að ala upp börnin sín. Barnafólk þarf að vinna hörðum höndum til að hafa í sig og á og standa undir stórfelldum kostnaði við þau lágmarksréttindi að hafa þak yfir höfuðið, eiga heimili. Það þarf að borga námslánin. Það þarf að borga matinn sem er óhóflega dýr hér vegna krónu og vöruverndar. Það þarf að borga virðisaukaskattinn á nauðsynjavörur. Það þarf að borga tómstundastarfið og heimsóknir til lækna og skóladótið og allt hitt sem fylgir blessuðum börnunum. Það þarf að borga lánin af bílunum til að komast á milli með börnin og sig. Það er kannski líka á ótryggasta leigumarkaði í Evrópu og þarf að rífa sig og sína upp á fardóum með nýjum áskorunum. Hjá einmitt þessu fólki þykir ástæða til að barnabæturnar séu skertar ef það dirfist að afla sér tekna sem gætu komið í spölkorn frá heljarþröminni. Og nái áform ríkisstjórnarinnar fram að ganga þá þarf einmitt þetta fólk brátt að borga vegaskatta til að komast milli bæjarhluta og þessi skattar eru ætlaðir til þess að byggja upp ónýtt vegakerfi. Virðulegi forseti,
Kjaraviðræður hafa farið stirðlega af stað og ber mikið á milli að því fregnir herma. Stjórnvöld geta haft mikið að segja þar eins og dæmin sanna, en það á enn eftir að koma í ljós hvers að vænta af núverandi ríkisstjórn sem byrjaði síðasta ári á því að fara í hart við ljósmæður í kjarabaráttu og endaði það án þess að koma neitt til móts við þá hópa í samfélaginu sem hafa verið skildir eftir. Breytingar á skattkerfinu gætu haft þar mikið að segja, enda búum við hér við tiltölulega lága eignaskatta og fjármagnstekjuskatta, en óbeinir skattar leggjast þyngra á fólk með lægri tekjur, að ógleymdum kostnaðinum af krónunni. Mig langar að enda, virðulegi forseti, þessa ræðu á því að vitna til formanns BSRB, Sonju Ýrar Þorbergsdóttur, sem skrifar í Fréttablaðið í dag með leyfi forseta. Hún segir: Við eigum ekki að hika við að beita skattkerfinu sem jöfnunartæki til að auka hér félagslegan stöðugleika. Við hjá BSRB viljum frekari þrepaskiptingu í tekjuskattskerfinu og að mögulega skattalækkanir eigi að útfæra þannig að þær komi þeim tekjulægri til góða. Þá það ekki síður mikilvægt réttlætismál að skattlagning tekna komi eins út fyrir fólk, sama hvort tekjurnar heita launatekjur eða fjármagnstekjur. Eigi launafólk að geta lifað á laununum sínum verður að grípa tafarlaust til aðgerða á húsnæðismarkaði og tryggja ódýrara og hagkvæmara húsnæði land allt, enda fer hátt hlutfall ráðstöfunartekna launafólks í kostnað við leigu eða kaup á húsnæði. Svo mörg voru þau orð, og undir þessi orð tökum við jafnaðarmenn heils hugar. Spurningin hins vegar sú hvort þau séu sama sinnis í hinu liðinu. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, nú loksins maður búinn að átta sig á því hvernig hugtakið góða fólki var til. Hérna til fólk sem vill jöfnu sem mestan, og svo það við hin, væntanlega Sjálfstæðisflokki, Framsóknarflokki og VG, sem telur réttlæti ekki skipta neinu máli. Og svo til fólk sem líka gott, sem vill samstarf, sem elskar aðra, en svo það við hin sem viljum bara einangrun og ótta. Þetta alveg ótrúleg einföldun og ótrúleg pólitísk greining, hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson. Og svo allir á heljarþröm, allar stofnanir, einstaklingar og launamenn, þrátt fyrir að enginn af þessum stofnunum hefur sjálfsagt haft meiri fjárráð til að reyna að sinna sínum verkefnum heldur en nú, og launafólk hefur aldrei staðið betur. Og jöfnuður hefur aldrei verið meiri. Þessi ræða, hv. þingmaður, var mjög sérkennileg. Og ég fullyrði það að þeir sem hafa efasemdir að ganga inn í fámennt bandalag sem heitir Evrópusambandið, þeir ekki á móti alþjóðlegu samstarfi eða á móti fólki frá öðrum löndum. Heimurinn miklu stærri heldur en Evrópa og örfá Evrópulönd. Og ég vil líka mótmæla því að hér með tilvísanir hv. þingmanns í fyrirsagnir í blöðum sem auðvitað bara handvaldar eftir hentugleika, að þær lýsa ekki raunveruleikanum í íslensku samfélagi. Margt má betur gera og margt verið að vinna að, en þetta eru hreinar og beinar rangfærslur. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég nú reyndar ekki alveg með það á hreinu hvernig ég á að bregðast við þessu andsvari Brynjars Níelssonar, nema mér það ljóst að hann var ekki að öllu leyti ánægður með ræðu mína.
og ég get í sjálfu sér ekki gert neitt annað en harma það. Hann hóf mál sitt á því að segja að ég væri hér sem fulltrúi einhvers sem hann kallaði góða fólkið og nú reyndar hugtak sem ég hef aldrei alveg skilið, þar segja hvernig hægt að nota orð eins og góður sem einhvers konar skammaryrði. Hvort að maður, ég hef einhvern veginn alltaf staðið þeirri trú að maður eigi að reyna að keppa að því að vera góð manneskja og það sé eftirsóknarvert í sjálfu sér að vera góð manneskja. En ég þykist vita að hann hafi í huga það ég þykist vita að háttvirtur þingmaður hafi í huga að ég þykist bara að vera góð manneskja en sé það ekki í raun og veru. Það má vel vera að það sé mat háttvirts þingmanns en eins og fyrr segir þá get ég í sjálfu sér ekki gert neitt við því. Hvað varðar skoðanir hans háttvirts þingmanns á aðild Íslendinga að Evrópusambandinu þá verð ég að segja það að þær voru mér áður kunnar. Og það ekkert sem að ég tel að ég geti gert til þess að breyta þeim skoðunum, en ég hlýt þó að nefna að ég átta mig á því að ræða mín kann að hafa verið nokkuð myrk á köflum og jafnvel ekki öllu leyti skiljanleg, en ég var þó hvergi í þeirri ræðu að tala Evrópusambandið. Þá til andsvars síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Það auðvitað mjög eftirsóknarvert að vera góður og ég efast ekkert að hv. þingmaður sé góður. En vandamálið bara í ræðunni var það að hann var góður en við hin ekki jafn góð. Þess vegna notar hann orðin við sem viljum jöfnu sem mestan og hin sem telja réttlæti ekki skipta máli. Það mjög eftirsóknarvert að vera góður. Ég hafði heldur aldrei frekar en hv. þingmaður skilið þetta orð góður og ég hef aldrei litið á það sem neikvæða merkingu, fjarri lagi. Það bara sérkennilega við þetta það að aðrir séu svo vondir eða ekki eins góðir. Ég vil mótmæla því, hv. þingmaður. Við höfum mismunandi leiðir, ákveðnu markmiði og þess vegna geri ég athugasemd líka við það að þeir sem ekki vilja vera endilega í þessu fína alþjóðlega samstarfi sem heitir Evrópusambandið, að þeir eru ekki á móti alþjóðlegu samstarfi og þeir eru ekkit menn einangrunar eða ótta nema síður sé. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, já, það rétt hjá hv. þingmanni að ég dró hér upp kannski að nokkru leyti einfaldaða mynd af þeim svona meginlínum sem ég þykist sjá í íslenskum stjórnmálum og meginfylking sem ég tel að takist á og auðvitað litaðist lýsing mín örlítið af mínum hugmyndum og mínum hugsjónum og því sem ég tel vera æskilegt. Þar með ekki sagt að ég telji ekki að þeir sem eru ósammála mér vilji ekki starfa í þjóðarhag og vilji ekki öðrum vel og vilji ekki heill annars fólks. Það ekki það ber ekki að skilja mig sem svo. Heldur var ég að reyna að draga upp mynd af annars vegar fólki, annars vegar þeirri fylkingu sem aðhyllist félagslega lausnir og svo hins vegar þeir sem telja að einstaklingsframtakið sé best til þess fallið að ráða fram úr öllum málum og að gróða von einstaklinga og jafnvel misskipting geti komið öllu samfélaginu til góða. Ég tel ekki svo vera, en ég þykist vita að hv. þingmaður telji það. Og þá veitir andsvar Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég vil nú að taka undir það líka. Þetta var nú svona heldur myrk ræða, ekki bara á köflum. Mér fannst það nú bara svona heilt yfir.
Þegar hér talað að bara nánast allt sé á heljarþröm, ríkisstjórnin búin að sitja hér í rétt rúmlega ár. Hvað höfum við gert? Eitt af því sem hv. þingmaður nefndi hér áðan var meðal annars voru barnabætur. Hann getur ekki horft fram hjá því að það 2200 fleiri aðilar bættust í þennan hóp sem fá barnabætur nú áramótin. Einstætt foreldri með 300.000 á mánuði og 2 börn, annað yngri en 7 ára. Núna fær það ríflega 114.000 kr. meira heldur en það fékk áður. Foreldri í sambúð með í kringum 600.000 á mánuði fær núna með 2 börn á sama aldri, þau hækka 170.000. Allt hlýtur þetta að skipta máli. Persónuafsláttinn hækkuðum við umfram verðlag. Komugjöld eru felld niður hjá eldri borgurum og öryrkjum. Við lögðum til mikla peninga í tannlækningar eldri borgara og öryrkja. Þannig ég get nú ekki verið sammála hv. þingmanni í því að hér sé allt þetta fólk á heljarþröm. Og ég nú búin að sitja í fjárlaganefnd nokkuð lengi og meira að koma inn í hann hér áður en að ég varð þingmaður, þar sem varaþingmaður, og ég man bara satt að segja ekki eftir því að jafn fáar stofnanir hafi kvartað yfir því að fjárframlög til stofnana séu ekki sæmileg. Og meira að þetta kalla Landspítalann sérstaklega inn vegna þess að hann óskaði ekki eftir því að fá að koma og sendi ekki inn umsögn. Og það hefur ekki gerst frá því ég settist í fjárlaganefnd 2013. Þannig að þetta nú bara sitt lítið að hverju sem hægt að tala sem þessi ríkisstjórn hefur gert, að ég tali ekki umhverfismálin, hv. þingmaður. 1,5 milljarður, 9% aukning. Það hlýtur nú að vera eitthvað sem við getum glaðst yfir saman. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég held að mér sé alveg óhætt að tala fyrir hönd Samfylkingarþingmanna. Ég gleðst yfir öllum þeim framlögum til samneyslunar sem koma, og ég gleðst alveg sérstaklega yfir öllum framlögum til umhverfismála og náttúruverndar, og þó að mér finnist að sjálfsögðu að þar sé hægt að gera betur. Þegar ég var að búa mig undir að flytja þessa ræðu, þá las ég nú grein eftir Stefán Ólafsson, sem prófessor við Háskóla Íslands og hefur, held ég, að öðrum ólafstöðum rannsakað manna best lífskjör á Íslandi, og þessi grein hún birtist í Kjarnanum núna 8. janúar. Og Stefán Ólafsson, hann segir að skattbyrði láglauna fjölskyldna, með leyfi forseta, segir hann, skattbyrði láglauna fjölskyldna hefur aukist meira hér en í nokkru öðru vestrænu OECD-ríki á síðustu 2 áratugum. Og það ennþá svo að barnafólk á höfuðborgarsvæðinu, það hefur dottið út úr þessu vaxtabótakerfi, og það fær ekki nægar vaxtabætur til þess að losna undan heljarþröminni. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmanninu svarið. Ég ætla nú samt að halda mig á svipuðum slóðum og segja við hv. þingmann að auðvitað þurfum við að takast á við það sem við höfum áður rætt, að jafna kjör fólks með ýmsum hætti, og ég verð að minnast á hópinn sem hv. þingmaður veit að hefur verið að vinna, sem og ríkisstjórnin með í stjórnarsáttmála tekjuskattsbreytingar, sem gott og verður væntanlega gott innlegg hér inn í kjaraumræðuna þegar að sú niðurstaða liggur fyrir. Ég gleymdi meira að segja að minnast á það hér áðan þegar talað var eldri borgara og heljarþröm, að við gerðum það nú bara sem fyrsta verk okkar hér áramótin 17/18 þegar að þessi ríkisstjórn tók við, að það var að hækka frítekjumarkið eins og sá hópur hafði óskað eftir.
Það er bara eitt af því sem við höfum gert. Þannig að ég vil bara minna þingmanninn á að það er stundum líka gott að vera með jákvæðu gleraugun á nefinu þó maður gagnrýni það sem að gagnrýna ber, en mér fannst full myrkur í máli eins og ég sagði áðan og ég hefði kosið að hann tæki undir þó það sem að gott hefur verið gert. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, auðvitað á maður alltaf að vera jákvæður og maður á að umvefja sig jákvæðri orku. Það er mjög gott og alveg rétt hjá hv. þingmanni. Það er samt svo að 12.000 fjölskyldur hafa dottið út úr barnabótakerfinu síðustu ár. Það er samt svo að persónuafsláttur, hann hækkaði um 500 krónur. Það er hægt að kaupa sér pylsu fyrir 500 krónur sem er náttúrulega ágætt og sjálfsagt vera jákvæður í garð þess að fá sér pylsu en ég tel þó að það sé ekki nóg. Það er sem sagt gott að það sé verið að sjá viðleitni til þess að bæta kjör þeirra sem lægri hafa launin en augljóslega vantar mikið upp á að nóg sé að gert. Að lokum veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni framsöguna. Ekki ætla ég nú að fara að gefa henni nokkra einkunn þessari ræðu, en mér fannst hún nokkuð skemmtileg og skemmtileg framsetning á henni, þótt ekki væri ég sammála innihaldi hennar. Nokkuð fannst mér þingmaðurinn varpa hér fram svart-hvítri mynd af tilverunni og það kannski sýnir okkur það að við lítum misjöfnum augum á hlutina. Það fer eftir í hvaða sjónarhorn við höfum. Þingmaðurinn hefur greinilega oft önnur gleraugu en ég, sem eðlilegt er. Ekki getum við notast við sömu gleraugun. En eins og ég sé þetta, þá sé ég ekki annað en að Ísland er ítrekað það í efstu sætum á heimsvísu þegar við tala jöfnuð lífsgæði, félagslegan jöfnuð, efnahagslegan jöfnuð og jafnrétti almennt. Það er horft til okkar í þeim efnum. Hvernig má það vera, vil ég spyrja þingmanninn, að við erum ítrekað að keppa gull, silfur eða brons, af því að þingmaðurinn líkt okkur hérna við kappleik eða setti þetta fram þannig. Hvernig má það vera að við séum ítrekað í því sæti ef sýn þingmannsins er þessi? Sér hann ekkert út úr henni? Getur það verið röng sýn að við séum hér á réttri leið? Ríkisstjórnin sem nú situr, hún hefur verið hér í rúmt ár og þetta er ríkisstjórn innviðauppbygginga og uppbygginga í samfélaginu, er að leggja grunninn að ennþá betra samfélagi en við búum í núna. Getur þingmaðurinn ekki séð þetta með þessum augum, að hér sé margt bara harla gott, þótt ýmislegt megi vissulega betur vera? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, já, ég hef nú í mínu fyrra lífi þá stundaði ég það að skrifa skáldsögur og þá þurfti maður að setja á sig alls konar gleraugu og setja sig inn í alls konar hugarheim en ég verð þó að játa að ég skrifaði aldrei sögur með framsóknarmönnum. Ég á það eftir eflaust og það er bæði forvitnilegur hugarheimur og ágætur, held ég að mörgu leyti. Ég verð að játa nei, ég get ekki séð heiminn alveg með augum framsóknarmanna, en sem komið er, hvað sem síðar kann að verða. Ég held mig enn við grein Stefáns Ólafssonar sem að ég nefndi hér fyrir í þessum umræðum, þar sem að hann talar grein Stefáns Ólafssonar frá 8. janúar síðastliðnum sem var í Kjarnanum, þar sem hann talar að
að skattlagning á láglaunafólk hafi verið meiri hér á landi en víðast hvar í Evrópu og sérstaklega á Norðurlöndunum, og hann nefnir líka að skattar á eignir séu lægri hér en annars staðar á Norðurlöndunum. Þetta er kerfi sem við höfum byggt upp á undanförnum áratugum, ekki síst vegna þess að jafnaðarmenn hafa ekki fengið mikið að stjórna hér, og við þetta kerfi búum við enn. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka þingmönnum fyrir þetta andsvar. Það get ég sagt að þú átt margt gott eftir, fyrst og fremst eftir að nota gleraugu Framsóknarmanna. Af því að við tölum fyrir jöfnuð og jafnrétti í samfélaginu. Við tölum fyrir innviðauppbyggingu og jöfnum tækifærum allt land. Og það er það sem við erum að vinna að hér. Það var eftirspurn eftir innviðauppbyggingu fyrir þessu kosningar, fyrir þetta kjörtímabil, og það er það sem er klárlega verið að vinna að. Það verður stóraukin framlög inn til heilbrigðismála, menntamála og inn í samgöngukerfið, það sem var kallað eftir, og þar erum við á góðri leið. Það þarf margt að gera betur, en við erum svo sannarlega á réttri leið, og það er mín bjargfasta trú, og ég vona að við náum nú saman það hér, að því að líkt og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir taldi hér upp, að þá hafa aldrei færri stofnanir komið á löngu tímabili til fjárlaganefndar ákall það að það vanti eitthvað. Og við erum komin með fleiri greiningargögn, við getum haldið betur utan þá sem minna mega sig núna, og við erum fullum færum með það, og ég vona að við getum bara verið sammála að gera það. Og þá svarar loks andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég veit að í Framsóknarflokknum er mjög sterk og gömul og traust og góð félagshyggju-taug sem er nú kannski dálítið svona hefur ekki verið nýtt mikið svona á undanförnum árum, getum við sagt. En ég get þó sagt það að ég hlakka til þess að starfa með Framsóknarflokknum í félagshyggjustjórn sem ég er alveg sannfærður að mun koma hér fyrr eða síðar. Varðandi innviðauppbygginguna þá finnst mér það nú dálítið kvíðaefni, það er þessi áform sem eru undir forystu hæstv. Ráðherra Framsóknarflokksins og formanns Framsóknarflokksins vegaskatta, það er að segja að byggja upp innviðið, áratuga vanrækslu syndir í vegakerfi landsins, byggja það upp með því að skattleggja daglegt líf almennings. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, jafnt og þétt kemur betur og betur í ljós að þetta í rauninni tilgangslaus ríkisstjórn sem snýst ekki annað en að halda sjó og halda stólum. Menn gátu raunar gefið sér þetta þegar að ríkisstjórnin var mynduð og kynnt til sögunar, að þessir ólíku flokkar myndu líklega fremur en að kynna einhverja framtíðarsýn, einbeita sér fyrst og fremst að því að samstarfsflokkarnir í stjórninni næðu sem minnstu fram. Og það þá stöðugleikinn sem að þessi ríkisstjórn boðaði. En afleiðing af þessari tegund stöðugleika að tækifærin ekki nýtt og það ekki brugðist við hættum sem að steðja að. Ríkisstjórnin hefur gert afskaplega lítið að því virðist til þess að bregðast við stöðuna á vinnumarkaði eða búa sig undir það að leysa þar úr málum. Hæstv. forsætisráðherra nefndi reyndar að ríkisstjórnin væri búin að setja upp vefsíðu þar sem hægt væri að skoða kjaraþróun. Og það er rétt að geta þess, forseti, að sú síða er mjög áhugaverð og vel til fundin.
ágætis innlegg hjá hæstv. Fjármálaráðherra og hæstv. Forsætisráðherra. En það fylgdi sögunni reyndar þegar þessi síða var opnuð að hún hefði ekkert með kjaraviðræður að gera. Annað mátti að vísu skilja á hæstv. Forsætisráðherra hér áðan. En á meðan að ríkisstjórnin setur upp vefsíðu sem að ýmist innlegg í þessar viðræður eða ekki, þá sýnir hún ekki á nokkurn hátt vilja til þess að leysa þau stóru mál sem að verkalýðshreyfingin eða stórir hlutar hennar leggja áherslu á og eru mál sem að hafa beðið úrlausnar lengi og eru brýn og stór hagsmunamál alls almennings. Hluti eins og endurskipulagningu fjármálakerfisins, þar birtist heil bók, svokölluð hvítbók, vangaveltur, sérfræðing út í bæ fjármálakerfið, en engin sýn ríkisstjórnarinnar. Engin stefna, ekkert innlegg í kjaraviðræður í þessu stærsta hagsmunamáli jafnvel sem að vextir, verðtrygging og það hvernig fjármálakerfið á Íslandi starfar Og svo eru heilu atvinnugreinarnar, svo að segja í lausu lofti. Þar með talið undirstöðu atvinnugrein byggðar í þessu landi frá upphafi, landbúnaður og matvælaframleiðsla yfir höfuð á Íslandi. Bændur eru eina stéttin það sem yfirlýst stefna stjórnvalda að kjör þeirra muni skerðast ár frá ári. Þetta kemur fram í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, þar sem að framlög til þeirrar greinar, þeirrar stéttar muni lækka jafnt og þétt, á meðan að gert ráð fyrir stighækkandi framlögum til allra annarra stétta og starfsgreina. Það birtust engin úrræði hér við lok fjárlagaumræðunnar það hvernig muni ætlaði að bregðast við neyðarástandi í greininni. Ekki einu sinni bráðabirgðaframlag eins og þó tókst að knýja á síðast. Og á sama tíma eru starfsaðstæður þessara greinar stöðugt að verða erfiðari með stórauknum innflutningi á ófrosnu kjöti þar á meðal. Byggðamál almennt reyndar eru í lausu lofti. Í stað þess að ráðast í þær úrbætur sem að þörf á þar og nýta þau gríðarlegu sóknarfæri sem væru til staðar ef menn hefðu framtíðarsýn í þeim málaflokki, þá ekkert að frétta af byggðamálum. Stærsta útflutningsatvinnugrein landsins, ferðaþjónusta, líka í óvissu, viðvarandi óvissu. Svoleiðis að menn leggja ekki í framkvæmdir vegna þess að stjórnvöld veita enga sýn hvers sé að vænta og fyrir vikið hefur samfélagið ekki þær tekjur af greininni og greininni sjálfu þetta, ekki þær tekjur sem að hægt væri að skapa. Lífeyrisþegar bíða enn eftir réttlæti á meðan að ríkisstjórnin viðheldur stórskaðlegum skerðingum í stað þess að innleiða jákvæða hvata til þess að framleiða meiri verðmæti, hvata til þess að þá auka leið skatta í ríkissjóð og hvata til þess að leyfa fólki að starfa lengur án þess að refsa því fyrir að nýta reynslu sína og þekkingu. Og talandi lífeyrisþega, hlutverk og staða og framtíð lífeyrissjóðanna, veit einhver eitthvað stefnu ríkisstjórnarinnar í þeim efnum. Hún hefur að minnsta kosti ekki komið henni á framfæri með hætti sem talist geti eftirtektar verður. Og heilbrigðismálin, stærsti útgjaldaliðurinn og margir myndu segja mikilvægasta hlutverk stjórnvalda að tryggja velferð og heilbrigði eins og kostur Þar ríkir ekki bara óvissa, heldur einbeittur vilji ráðherrans til þess að innleiða marxískt heilbrigðiskerfi á Íslandi með þeim afleiðingum að nú að verða til tvöfalt heilbrigðiskerfi á Íslandi. Og á sama tíma haldið áfram með fráleita framkvæmd við nýbyggingu Landspítala við Hringbraut þó að jafnt og þétt viku frá viku og nánast dag frá degi komi betur og betur í ljós að allar þær viðvaranir sem við höfum viðhaft þá framkvæmd hafi verið eins réttmætar. Nú síðast í dag sáum við að mikill meirihluti lækna þeirrar skoðunar að hægt að byggja nýjan spítala á nýjum stað. Eðlilega, allt skynsamt fólk gerir sér grein fyrir þessu. En áfram heldur verkefnið með þeim hávaða, jarðskjálftum og þungavinnuvélum og miklu flutningum sem því fylgja og óþægindum fyrir starfsmenn og sjúklinga. Menn eru einfaldlega ekki
reiðubúnir til þess að skoða nokkurn skapaðan hlut upp á nýtt og hafa ekki kjark til þess að skipta um skoðun og gera það sem er skynsamlegt. Samgönguáætlun var hafnað, virðulegur forseti, og þótti miklum tíðindum sæta. Ég hygg að þetta hafi aldrei gerst áður, að samgönguáætlun ráðherrans og þar með ríkisstjórnarinnar sé hent. Og það gerði nefndin, samgöngunefndin, og meðal annars, ekki hvað síst, lögðu reyndar stjórnarliðar, og það verður að viðurkenna það sem vel er gert, lögðu stjórnarliðar sitt af mörkum við að ráðast í endurskoðun eða réttara sagt skrif nýrrar samgönguáætlunar. En það á hins vegar eftir að koma í ljós hvað kemur út úr því. Þar hljótum við að ætla að leggja áherslu á að fækka slysum, auka framkvæmdir og nýta meira fjármagn í samgöngubætur, en þó án þess að auka heildarálögur á almenning. Nóg er það nú samt og skila sér ekki nema að litlu eða takmörkuðu leyti í samgöngumálin. Svo eru enn ókláruð stór mál sem að þó höfðu gengið vel framan á meðan var til staðar einhver framtíðarsýn og einhver festa við stjórnmála, hlutir eins og losun hafta. Sem betur fer eru þau mál langt komin, en það átti eftir að klára þau og þar hefur ósköp lítið gerst mánuð eftir mánuð og reyndar núna orðið ár eftir ár nema eftirgjöf. Nema það hvað menn bakka sífellt meira og meira frá því plani sem að þó hafi reynst svo vel. Og nýjasta kaflan sjáum við birtast núna og koma væntanlega hér inn í þingið fljótlega, áform að aflétta höftum af vogunarsjóðunum sem að sitja hér uppi með aflandskrónur og höfðu neitað að taka þátt í heildaraðgerðum stjórnvalda í trausti þess að þeir gætu beitt stjórnvöld. Og nú bendir allt til þess að það mat þeirra muni reynast rétt. Fjölmargt annað mætti rekja hér sem að gefst ekki tími fyrir í 10 mínútna ræðu. Þó vil ég geta þess sérstaklega að ég hef áhyggjur af því að þessi ríkisstjórn í tilraunum sínum til að halda sér á floti og gera ekkert sem að gæti stygt hina stjórnarflokkana sé leið að vanrækja það sem að gátu þó talist helstu kostirnir í stefnu þessara flokka. Sjálfstæðisflokkurinn var eitt sinn undir forystu formanns sem að studdist við kjörorðið gjörrétt, þol ei órétt. Hvernig standa nú mál sem að varða rétt einstaklingsins og frelsi einstaklingsins? Hver er að tala máli slíkra grundvallaratriða í þessari ríkisstjórn? Ég hef að minnsta kosti ekki orðið mikið var við það, en á sama tíma orðið var við tilburði sumra í þessu stjórnarliði til þess að endurskoða, jafnvel endurrita, að minnsta kosti líta framhjá grundvallarreglum réttarríkisins. Virðulegur forseti, eins og sjáum á þessari stuttu upptalningu sem gæti verið miklu lengri, bíða mörg stór verkefni úrlausnar og tækifærin eru auk þess mörg, en ef okkur á að auðnast að nýta þau hér á Alþingi, þá þurfum við að fara að ræða stjórnmál hér á Alþingi í stað þess að láta vinnuna hér snúast eitthvað allt annað. Þeir háttvirtir þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, það var nú víða farið í ræðu hv. þingmanns, en ég ætla að staldra aðeins við það sem að hv. þingmaður talaði meðal annars heilbrigðiskerfið og uppbyggingu þess. Þingmaðurinn talaði að nú væri stefnt að því að setja upp það sem hann kallaði marxískt heilbrigðiskerfi á Íslandi. Í mínum huga er þetta náttúrulega ekki nema orðhengill og hér er verið að velja nöfn sem að hljóma nógu
segja, dramatísk í eyrum áheyrenda án þess að liggi neitt substans eða það liggi í rauninni neitt innihald á bakvið. Og þeim sem áheyra eftirlátið að sjá í huga sínum stærstu hryllingsmyndir sem að þeim eða þeirra gæti dottið í hug í þessu samhengi. Hv. þingmaður skuldar þingheimi að útskýra í smáatriðum hvar sér þessa stað? Hvar sér þessa stað í heilbrigðiskerfinu okkar núna? Er það marxískt heilbrigðiskerfi að fella niður komugjöld fyrir aldraða og öryrkja? Er það marxískt heilbrigðiskerfi að auka kostnaðarþátttöku ríkisins í tannlækningum aldraðra og öryrkja? Og svo mætti lengi telja. Hv. þingmaður getur ekki komið hingað upp með einhverja orðhengla einhver tiltekin mál í þeim tilgangi einum að slá einhvers konar dulu yfir umræðuna án þess að það sé neitt annað á bakvið. Ásvarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég hafði nú bara ekki gert mér grein fyrir því að orðið marxismi væri orðið skammaryrði í Vinstrihreyfingunni grænu framboði. Lengi vel hafa einmitt verið þar starfandi meðlimir sem hafa státað sig af því að vera marxistar. En nú sárnar að minnsta kosti einum hv. þingmanni að flokkur hans sé kenndur við þá stefnu. En ég skal útskýra við hvað ég á, þó að mér finnst að sjálfsög ekki tíminn til þess að rekja það í neinum smáatriðum. En við höfum séð að undanförnu mörg dæmi það að heilbrigðisráðherra hæstvirtur sé í baráttu við allan rekstur sem að fellur ekki undir Landspítalann. Þessi samruna stefna að færa sem mest inn á Landspítalann og þar með undir ríkið beint að því ég hefði talið yfirlýst markmið flokks hæstvirts þingmanns og væri jafnvel hægt ef ég væri nú með það hjá mér að lesa einfaldlega upp stefnu Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs ef til vill getur hv. þingmaður gert það fyrir mig og þá sjáum við hvort að í því felst leiðrétting eða staðfesting því að flokksráðsfundur Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs gerði þetta mjög ítarlega og ágætlega að gera grein fyrir stefnu flokksins í þessum efnum. Og hún hefur tekið á sig ýmsar birtingarmyndir í starfi hæstvirts heilbrigðisráðherra að undanförnu, meðal annars í andstöðu ráðherrans hæstvirts við alla þá lækna því virðist sem eru starfandi utan Landspítalans, sem að nær því marki, sem að nær það langt að ráðherra telur það betra að senda fólk til útlanda í aðgerðir á einkastofum og borga fyrir það þrefalt það sem myndi kosta að framkvæma aðgerðirnar á Íslandi vegna þess að á einhvern hátt sé það svo ljótt að starfa á einkastofu að það verði þá að minnsta kosti að gerast utan landsteinanna. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, já, ég vil nú kannski byrja að leiðrétta það að ég hafði aldrei þau orð hér í ræðustóli að marxísk stefna væri endilega vond eða góð eða betri en annað. Það sem ég sagði hins vegar að þingmaðurinn velur orðhengil. Hann velur orðhengil án þess að skýra með nokkru móti hvað hann á við. Og síðan kemur hv. þingmaður hér og sakar hæstv. heilbrigðisráðherra að vera á móti öllum læknum sem starfa utan Landspítalans. Þetta er alveg ótrúlegt. Það er alveg ótrúlegt að halda þessu fram. Það er alveg ótrúlegt að halda þessu fram á sama tíma og hv. þingmaður veit það fullvel að nú nýlega voru samþykkt fjárlög. Það sem voru samþykktar fullar fjárheimildir einmitt til þess að greiða fyrir þjónustu þessara sömu lækna. Og þingmaðurinn heldur áfram að halda því fram að það sé í gangi eitthvað stríð í heilbrigðiskerfinu. Þetta er alrangt.
Það hins vegar fullkomlega eðlilegt og ég vona að hv. þingmaður sem sammála það. Það fullkomlega eðlilegt að heilbrigðisráðuneytið reyni með sínum undirstofnunum að gera einhvers konar kostnaðar- og þarfagreiningu á því hvaða þjónustu á að kaupa og til hverra á að leita með það. Og ef það hagkvæmara að gera hluta af sinna læknisþjónustunni hjá stofnunum ríkisins, það þá ekki langeðlilegast að gera það með þeim starfsmönnum sem ríkið hefur þegar í vinnu? Skynsamlegra að leita út fyrir stofnanir þegar ríkið raunverulega með þær þegar í sinni þjónustu og fullt af starfsmönnum? Þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, skynsamlegra að leita út fyrir stofnanirnar þegar ríkið kortið með þær og með alla þessa starfsmenn? Spyr hv. þingmaður. Á sama tíma lýsir Landspítalinn yfir neyðarástandi af því hann ræður ekki við ástandið. Og hvað verður þá þá sjúklinga sem fá ekki hjálp þar? Jú, þeir geta leitað til útlanda og ráðherrann hæstvirtur frekar tilbúinn að borga þrefalt fyrir það heldur en að semja við sérfræðilækna hér á Íslandi eða greiða fyrir starfsemi sem þó sambærileg og sams konar og verður að borga fyrir í útlöndum. Nú eru 400 manns eða þar bil sem gætu eða ættu rétt á því að fara til útlanda á morgun og láta ríkið borga fyrir sig þjónustu þar. Það myndi kosta eitthvað á 2 milljarð, vel á 2 milljarð. Eða það væri hægt að fá þessa sömu þjónustu hér á Íslandi fyrir 480 milljónir. Og á sama tíma leyfir hv. þingmaður sér að halda því fram að menn séu að greina hlutina og skoða hvað sé hagkvæmast og svo framvegis. En ætla engu að síður að halda áfram að senda fólk til útlanda í dýrari aðgerðir á einkastofum þar á meðan að verður að sauma að slíkri starfsemi hér á landi. Þetta, virðulegur forseti, kalla ég marxískt heilbrigðiskerfi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu. Ég hjó eftir því að honum var svona pínu tíðrætt samgönguáætlun og lýsti því hér yfir, að vísu mér til ánægju, að hann væri ekki fylgjandi auknum álögum til þess að fjármagna það sem við teljum að sé nauðsynlegar framkvæmdir í vegamálum. Þá spyr ég hv. þingmann, hvernig ætlar hann að gera þetta? Ef að álögur eiga ekki að aukast, hvernig á að fjármagna það átak sem við stöndum frammi fyrir? Með hvað hætti telur þingmaðurinn það eðlilegt og sanngjarnt að gera það? Eru það einhverjar nýjar tekjur sem að þingmaðurinn sér fyrir sér sem að teljast þá ekki til aukinna álaga? Eða hvernig vill þingmaðurinn gera þetta? Hitt atriðið sem ég hjó eftir, og hv. þingmaður verður að skýra það aðeins út fyrir mér. Hann telur að það sé ekki nóg að gert í málefnum aldraðra. Það er að segja þegar að kemur að lífeyrisgreiðslum aldraðra. Við getum svo sem verið sammála það, en það breytir ekki hinu að við erum samt sem áður að tala það að raunaukning til málefna aldraðra er 150% frá árinu 2010, þetta eru 50 milljarðar eða svo, og mér fannst þingmaðurinn gefa það til kynna að hann liti þannig á að tryggingakerfið okkar, almannatryggingakerfið, sé réttindakerfi en ekki tryggingakerfi. Ég bið hv. þingmann að skýra það aðeins út fyrir mér hvort að það geti verið að hann líti þannig á að almannatryggingar séu réttindakerfi en ekki tryggingakerfi sem við komum á fót til að grípa þá sem þurfa á aðstoð að halda. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, fyrst varðandi samgöngumálin, þá veltur árangur á því sviði á því að menn líti til langtíma áhrifa þeirra ákvarðana sem eru teknar og heildaráhrifana sem hefur því miður ekki verið gert að nógu miklu leyti, og nefni í þessum dæmi það að menn meti kostnaðinn af slysum sem hægt er að forða með því að ráðast í tilteknar samgöngubætur og dragi það þá í rauninni frá
kostnaðinn sem menn reikna við framkvæmdina. Það má alveg skoða, eins og menn hafa verið að velta fyrir sér í nefndinni, ólíkar gjaldtökuleiðir, en það sem ég hef alltaf lagt áherslur á í þeim efnum er að það verði þá ekki til þess að hækka heildarálögur á almenning. Því að eins og sakir standa eru vegfarendur að greiða gríðarlega mikið í ríkissjóð fyrir það í rauninni að fá að komast til leiðar sinnar, og það hefur verið rökstutt með því að það kostaði sjálfsögðu sitt að halda uppi samgöngukerfinu. En þetta hefur ekki skilað sér í mörg ár, og það er vissulega ekki nýtilkomið, ég skal viðurkenna það. Í mörg ár ekki skilað sér sem skyldi í það sem til var ætlast í samgöngubætur. Svoleiðis að þar þurfa þá að eiga sér stað lækkanir á móti en ekki áframhaldandi hækkanir eins og birtast með sífellt nýjum uppfinningum, gjaldauppfinningum, eins og þessum svokallaða kolefnisskatti eða kolefnisgjaldi eða hvað þetta nú heitir, sem að ríkisstjórnin fann upp til þess bara enn að auka álögurnar á fólk sem þarf að komast leiðar sinnar. Varðandi seinni spurninguna, eldri borgarana og réttindakerfið, því að ég kalla þetta réttindakerfið, þó að vissulega sé þetta rétt sem hv. þingmaður kemur inn á, og það hafi verið notað sem tryggingakerfi að miklu leyti einfaldlega vegna þess að fjármagnið leyfði ekki annað. Hins vegar tel ég víst að þeir sem greiði lífeyrissjóð telji sig eigendur þess fjármagns sem þeir greiða í lífeyrissjóðina, og eins og ég nefndi áðan, þó að kostnaður hafi ekki staðið undir því sem að menn hefðu kannski viljað varðandi þetta réttindakerfi, ég verð að fá að klára þetta þá næst, virðulegur forseti. Þá veitir ansvar síðan að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka þingmanninum fyrir háttvirtum. Ég skildi ekki alveg svar hans þegar það kom að fjármögnun vegaframkvæmda, vegna þess að ef það er þannig að þingmaðurinn er að tala um það að hér sé í lagi að hækka gjöld, leggja á veggjöld, ef að hægt er að draga frá skaðann sem að menn verða fyrir vegna ástands vega, þá líti hann þannig á að það sé ekki auknar álögur að ræða. Ég skildi hv. þingmann þannig að hann er þá fylgjandi því í rauninni að leggja á auknar álögur á umferðina, en segir síðan að það er réttlætanlegt vegna þess að við verðum fyrir ákveðnu skaða vegna slysa og svo framvegis. Hitt sem kemur á almannatryggingum hv. þingmaður. Ef það er þannig að hv. þingmaður lítur þannig á að almannatryggingarnar, Tryggingastofnun, sé réttindakerfi, þá er hann um leið að segja að það sé eðlilegt, sanngjarnt að allir fái greitt úr almannatryggingum, og þar með skuli þeir sem best standa og njóta bæstu lífeyrisréttinda hér, sumir á aðra milljón eða jafnvel hærra, skuli fá sinn 300.000 krónur eða hvaða fjárhæð það er sem við ákveðum að skuli vera lágmarksgreiðsla úr almannatryggingum. Ef hv. þingmaður er að boða þetta, þá getum við illa orðið samferða í framtíðinni, vegna þess að þetta er eitt grundvallaratriði þegar kemur að almannatryggingum, að við tryggjum það að við séum öryggisnet að grípa þá sem þurfa á aðstoð að halda. Við séum að beina takmörkuðum fjármunum okkar í þá átt, en ekki vera að leggja álögur á ungt fólk til þess meðal annars að greiða úr almannatryggingum fyrir þá sem best standa hér og eru á, sumir myndu segja hv. þingmanni, ofurlífeyrisréttindum. Þá svarar andsvari að lokum hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég minni hv. þingmann á áhersluna sem ég lagði á að menn liti á heildarmyndina og langtímaáhrifin. Og ef við teljum að slys hafi verulegan kostnað í för með sér fyrir samfélagið, þá hljótum við að gera ráð fyrir því að ef menn ráðast í úrbætur þá verði kostnaðurinn, útgjöldin í framtíðinni fyrir vikið minni. Þannig að með þeim hætti þá sé hægt að meta hvaða framkvæmdir séu mest aðkallandi og til þess fallnar ekki bara að auka útgjöld heldur að auka í framtíðinni sparnað. Og það sama má segja að eigi við varðandi
lífeyrisumræðuna, þar þurfum við að líta meira á heildarmyndina og langtímaáhrifin. Þar er ég sérstaklega að tala skerðingar vegna atvinnutekna sem að hafa það í för með sér að vinna sem ella væri unnin, framleiðsla sem ella yrði til, skatttekjur sem ella myndu skila sér, verði ekki til og skila sér ekki vegna þess að hvatinn sem ríkið sendir út, eins ósanngjarn og hann er sá að þú hafir ekkert upp úr því að vinna þegar þú ert kominn á ákveðinn aldur. Þá verðurðu bara skertur að fullu eða því sem næst og þar af leiðandi eigirðu bara að ljúka störfum og hætta að framleiða þau verðmæti sem að þú hefur aflað í reynslu og þekkingar í að framleiða jafnvel áratuga skeið. Það er mjög undarlegt að heyra nálgun margra sjálfstæðismanna á lífeyriskerfið og þess vegna kallaði nú sérstaklega eftir meiri umræðu það hér áðan. Það er ekki annað að heyra þar en að þegar að menn borgi í lífeyrissjóði þá bara séu menn að borga eins og hverja aðra skatta. Rétt eins og skattar sem að renna í velferðarkerfið að öðru leyti, í almannatryggingar að öðru leyti. Ég efast að stór hluti þess fólks sem að í hverju mánuði sér í launaumslaginu sínu háa greiðslu í lífeyrissjóð sinn átti sig á því að þetta sé viðhorf sjálfstæðismanna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Hæstvirtur forseti. Sú ríkisstjórn sem nú situr var mynduð sókn í þágu sterkara samfélags á grundvelli breiðari samstöðu og stöðugleika. Stjórnin er mynduð á óvenjulega breiðum pólitískum grunni. Það felur í sér áskoranir, en það getur líka, þegar vel tekst til, kallað fram góðar hliðar hjá okkur stjórnmálamönnum. Það er að segja að við hlustum hvert á annað og tökum tillit til mismunandi sjónarmiða. Það er vissulega kallað eftir þessum vinnubrögðum í þjóðfélaginu. Stjórnarsamstarfið hefur einkennst af trausti og virðingu og góðri samvinnu, sem hefur getið af sér sameiginlega sýn á mörg af brýnustu viðfangsefnum okkar. Á þessum sterka grunni hefur stjórnin afgreitt fjölmörg framfaramál og mun með sama áframhaldi uppfylla sinn metnaðarfulla stjórnarsáttmála. Beinar skuldir ríkissjóðs eru ekki áþreifanlegar fyrir hinn almenna Íslending, en þær eru ekkert annað en skattar á framtíðina. Skuldir ríkissjóðs frá miðju ári 2017 til miðs árs 2018 lækkuðu 90 milljarða eða 10 milljónir á klukkutíma. Frá ársbyrjun 2013 hafa skuldir ríkissjóðs verið greiddar niður 660 milljarða. Gert er ráð fyrir að þær fari á þessu ári í fyrsta sinn undir viðmið laga opinber fjármál og vaxtagjöld verða af þeim sökum 34 milljörðum lægri en þau voru árið 2012. Það jafngildir að það bil 20% af öllum greiddum tekjuskatti árið 2018. Í tvennum fjárlögum stjórnarinnar hafa framlög til innviða og samfélagslegra verkefna verið aukin það bil 80 milljarða. Þetta er hægt núna eftir grundvöllinn sem lagður var árin á undan. Þetta eru gríðarlegir fjármunir og þeir fara í verkefni sem almenningur mun finna fyrir með áþreifanlegum hætti. Átak í vegaframkvæmdum, veruleg hækkun barnabóta, sérstaklega hjá þeim tekjulægri, hækkun vaxtabóta umfram verðlag, efling löggæslu, efling heilbrigðiskerfisins, verndun íslenskrar tungu, uppbygging innviða á ferðamannastöðum, aukinn stuðningur við rannsóknir og þróun og þannig mætti lengi telja. En samhliða auknum útgjöldum hefur tryggingagjald verið lækkað og persónuafsláttur hækkaður meira en sem nemur verðbólgu. Þannig mætast ólíkar áherslur aukin útgjöld og lægri skatta. Það segir sig sjálft að við getum ekki sett fé í ný verkefni ásamt því að lækka skatta nema tvennt komi til. Í fyrsta lagi að einkaframtakið búi við hagfelld skilyrði til að skapa meiri verðmæti og stækka þannig kökuna sem til skiptanna. Og í öðru lagi að við séum tilbúin til að lækka útgjöld á einhverjum sviðum í stað þess að beita okkur eingöngu fyrir sífelldum hækkunum á öllum sviðum. Sem lítið dæmi og kannski táknrænt má nefna að við komumst að þeirri niðurstöðu í ráðuneyti mínu á liðnu ári að átak til atvinnusköpunar sem var stofnað árið 1996 sem átak til að vinna bug á atvinnuleysi á þeim tíma ætti einfaldlega ekki lengur rétt á sér. Meðal annars með hliðsjón af auknum hlutverki og umsvifum Tækniþróunarsjóðs í stuðningi við frumkvöðla. Verkefni ríkisins verða þannig alltaf að vera til endurskoðunar og í þessum efnum má gera betur. Hvað varðar aukna verðmætasköpun er lykilatriði að atvinnulífið geti staðið undir þeim kjörum sem samið verður í komandi kjarasamningum. Við þekkjum það of vel að fenginni reynslu að launahækkanir sem efnahagslífið stendur ekki undir
hverfa jafn skjótt í verðbólgu. Á undanförnum árum hefur gríðarlegur vöxtur ferðaþjónustunnar átt drjúgan þátt í að halda aftur af verðbólgu með því að styðja við gengi krónunnar. Nú hefur vöxturinn í ferðaþjónustu minnkað verulega. Það þýðir að varnarveggurinn gegn verðbólgu er ekki lengur til staðar í sama mæli. Staðan er því viðkvæmari en áður og það skiptir máli og það er í allra þágu að verja árangurinn sem náðst hefur. Stjórnvöld hafa lagt sitt af mörkum til að skapa fyrirtækjum og neytendum hagfelldar aðstæður á grundvelli viðskiptafrelsis ásamt stuðningi og ívilnunum þar sem við á. Tryggingagjald er á niðurleið og persónuafsláttur hækkar umfram verðlag eins og ég hef þegar nefnt. Afnám flestra vörugjalda og tolla er annað mikilvægt atriði sem að mínu mati of sjaldan er nefnt í þessu sambandi. Nú er svo komið að Ísland er eitt af aðeins 6 aðildarríkjum Alþjóðaviðskiptastofnunarinnar sem hefur næstum alveg afnumið tolla á iðnaðarvörur, svo dæmi sé tekið. Frjáls milliríkjaviðskipti er þjóðum heims hagfelld og eru til þess fallin að auka verðmætasköpun á nákvæmlega sama hátt og verkaskipting á milli einstaklinga. Það er allra hagur að hver sinni því sem hæfileikar hans eða hennar standa til og eigi síðan viðskipti við aðra. EES-samningurinn var 25 ára áramótin. Aldarfjórðungur. Það er drjúgur tími. Enginn vafi er á því að samningurinn hefur átt stóran þátt í bættum lífskjörum Íslendinga. Og ekki bara lífskjörum, heldur líka lífsgæðum. Meðal annars með frelsi okkar til ferðalaga, búsetu og atvinnustarfsemi innan svæðisins. Þannig að ungt fólk auðveldara með að sækja sér menntun í Evrópu og jafnvel hasla sér völl í atvinnulífi og setjast þar að lengri eða skemmri tíma síðar á lífsleiðinni. Það eru veruleg lífsgæði að eiga kost á slíku. Aðgangur íslenskra fyrirtækja að þessum mörkuðum skiptir sömuleiðis sköpum. Aðrar þjóðir öðluðust á sama tíma sambærilegan rétt hér á landi. Það var að sjálfsögðu umdeilt á sínum tíma. Sumir töldu að erlendir aðilar myndu seilast til of mikilla áhrifa hér og hirða af okkur bæði eignir og störf. Að erlendar eftirlitsstofnanir og erlendir dómstólar fengi hér allt of mikil völd. Að fullveldinu væri kastað og stjórnarskráin brotin. Háværar kröfur voru uppi þjóðaratkvæðagreiðslu slíka grundvallarbreytingu á stöðu landsins. Þeim kröfum var hafnað af þáverandi stjórnvöldum sem sögðu þær fráleitar. En það var auðvitað alveg hárrétt hjá þeim sem bentu á sínum tíma að samningurinn myndi hafa hér gífurleg áhrif. Samkeppnisreglur, ríkisaðstoðarreglur, fjórfrelsið og vald ESA og EFTA-dómstólsins, allt hefur þetta sett íslenskum stjórnvöldum og fyrirtækjum alls kyns skorður. Samrunar eru bannaðir í krafti samkeppnislaga, ESA fer yfir hvort orkusölusamningar séu á markaðskjörum og ívilnanir standist Evrópureglur. 44.000 erlendir ríkisborgarar eru búsettir hér á landi, langflestir í krafti EES-samningsins. Það er íslensku samfélagi mjög til hróss að fréttir núning af þessum sökum eru fremur fátíðar. Og það er EES-samningnum til hróss að í aldarfjórðung hafa íslensk stjórnvöld aldrei hvikað frá þeirri stefnu að styðja hann og standa vörð hann, óháð því hvaða flokkar hafa verið við stjórn. Sú ríkisstjórn sem nú situr er þar engin undantekning og hefur einsett sér að efla hagsmunagæslu okkar innan EES og standa vörð þennan mikilvæga samning. Það verður eitt af meginverkefnum þessarar ríkisstjórnar. Annað meginverkefni er að sjá til þess að aðgerðir okkar sé ekki bara í þágu skammtíma ávinnings, heldur í þágu komandi kynslóða. Lækkun skulda er dæmi slíkar áherslur. Stofnun þjóðarsjóðs sem liggur hér fyrir Alþingi að afgreiða er annað dæmi langtíma hugsun. Ætlunin er að tekjur ríkissjóðs af nýtingu orkuauðlinda á forræði ríkisins renni í sjóðinn sem hafi þann tilgang að treysta fjárhagslegan styrk ríkissjóðs til að mæta meiri háttar ófyrirséðum áföllum. Hæstv. forseti, við stöndum á næstu árum og áratugum frammi fyrir gífurlegum breytingum á atvinnuháttum vegna þeirra fjölbreyttu tæknibreytinga sem saman eru nefndar fjórða iðnbyltingin. Sumir málsmetandi hugsuðu ganga svo langt að spá því að af þessum sökum séu í vændum stórkostlegt atvinnuleysi og meiri stéttaskipting en áður hefur þekkst í mannlegu samfélagi. Ekkert samfélag getur staðið gegn þessum breytingum með því að byggja múra í kringum sig eða horfast ekki í augu við breytingarnar og vera tilbúin að vinna samkvæmt því. Valkostirnir eru að verða undir öldunni eða búa sig undir hana, lyfta sér upp á henni og láta hana bera samfélagið áfram til aukinnar velmegunar. Þetta gerum við eingöngu með því að efla menntun, nýsköpun, vernd hugverkaréttinda og fjárfestingu. Þannig verðum við í fararbroddi breytinganna, getum séð þær fyrir og búið okkur undir þær. Nýsköpun er ekki notaleg og áhugaverð. Hún er lífsnauðsynleg fyrir öll samfélög á öllum sviðum.
Mótun nýsköpunarstefnu stendur yfir og hún mun gegna lykilhlutverki við að varða veginn í þessum efnum. Stóraukinn stuðningur við rannsóknar- og þróunarverkefni í atvinnulífinu er líka mikil tímamót. Eins krefjandi og ótal verkefni samtímans eru, þá tel ég að þegar frá líður verði þessi ríkisstjórn ekki síst dæmd af því hversu vel henni mun takast að búa okkur undir breytta framtíð. Og ég hef sterka sannfæringu og má segja að það sé að minnsta kosti minn tilgangur í þessari ríkisstjórn, þrátt fyrir ýmsu haldið fram að tilgangurinn sé enginn, að ég hef sterka sannfæringu fyrir því að við séum á réttri leið. 3 þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, eins og alltaf við upphaf nýs árs er sannarlega hollt að taka stöðuna og eins og hæstv. ráðherra fór yfir þá er sannarlega margt gott sem hefur átt sér stað en það hefur líka ýmislegt verra átt sér stað. Ef við tökum sem dæmi stöðu lágtekjuhópa, en eins og sjá má í nýja gagnagrunninn sem hæstv. fjármálaráðherra opnaði nýlega, eru hópar sem enn í dag eru með jafn lág laun og þau voru með fyrir 15 árum. Við þurfum að hlúa að þeim tekjulægstu og ég myndi gjarnan vilja heyra frá hæstv. ráðherra hvort og hvernig hún sér fyrir sér að leiðrétta þann ójöfnuð. Staðreyndin er að íslenskir hátekjuhópar greiða mun lægri skatta af hæstu tekjum sínum en tekjuháir á hinum Norðurlöndunum. Hins vegar er meðal skattbyrði lágtekjufólks með hæsta móti. Hæstv. ráðherra talar um mikilvægi þess að viðhalda stöðugleika, viðhalda kerfinu. Það er þó því miður ekki útlit fyrir mikinn stöðugleika framundan eins og raunar hæstv. ráðherra nefndi sjálf, hvorki efnahagslega né samfélagslega. Og það er sama hversu mikið ríkisstjórnin reynir að hlaupa undan pólitískum álitaefnum, þá er stöðugleiki ekki tryggður með því að afneita stöðunni. Og því hlýt ég að velta því fyrir mig hvort að við munum sjá í fjármálaáætlun breytingar í átt að auknum jöfnuði. En það var ýmislegt áhugavert sem hæstv. ráðherra kom inn á í ræðu sinni og þar á meðal hlýt ég að fagna jákvæðni ráðherra gagnvart EES og Evrópusamstarfinu. Margt gott sem ég tek undir það með henni, að það er mjög margt jákvætt þar sem við hljótum að fagna. En það væri áhugavert að heyra í ljósi þeirrar umræðu sem þegar hefur átt sér stað hér í þessum þingsal, hvernig hún sér fyrir sér framhaldið, hvort að það séu ekki bara áfram tækifæri í þessu og ekki síst í orkumálum. Þá svarar andsvari hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek undir með hv. þingmanni að það er margt merkilegt sem kemur í ljós þegar skoðaður er þessi nýi vefur. Og það er alveg rétt að þar er hópur sem virðist eiga erfiðara með að hreyfa sig á milli tekjutíunda. En það sem er líka áhugavert er að langstærsti hluti þess hóps sem í gegnum árin er í þessum lægstu tekjutíundum, hann hreyfist upp. Það er að segja að félagslegur hreyfanleiki á Íslandi er mjög mikill. Í mínum huga þýðir það að Ísland er svona alla jafna land tækifæranna. Langflestir sem að fæðast hér á landi eða flytja hingað til lands hafa mjög góð tækifæri. Það á ekki við alla. Þess vegna skiptir öllu máli að vera með sterkt öryggisnet fyrir þá. Og þess vegna skiptir líka máli, og það sem maður sér í þessu er að einblína þá enn frekar á þann hóp sem er ekki að hreyfast úr þessum lægstu tekjutíundum. Það er að segja, það er hægt að leggja sérstaka áherslu á þá hópa, vegna þess að í umræðunni eru alls konar hópar með alls konar sjónarmið þeirra stöðu, en þarna er hægt að sjá það mjög svart og hvítu og ég fagna þeim þessari vinnu mjög. Varðandi jöfnuð og tekjulægri, að þá er auðvitað, hlýt ég að halda því til haga hér að jöfnuður er auðvitað mjög mikill á Íslandi í alþjóðlegum samanburði og sömuleiðis vekja athygli á þeirri vinnu sem unnin er á vegum ríkisstjórnarinnar varðandi þessar skattkerfisbreytingar þar sem gert er ráð fyrir að töluverðir fjármunir, aðeins 14 milljarðar ef ég man rétt,
séu búið að ákveða það að það séu þá kerfisbreytingar í þá veru að bæta sérstaklega stöðu tekjulægri hópa. Og varðandi EES-samstarfið þá er það ekki bara tilviljun að ég lagði ríka áherslu á það í ræðu minni. Það er að segja að ég geri mig grein fyrir því að við munum þurfa að ræða þau mál mjög mikið næstu misseri og ég er algjörlega klár í þá umræðu. Hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, veitir nú andsvar síðara sinni. Herra forseti, mig langar að byrja á því að biðjast velvirðingar. Herra forseti, ég fór með smá fleipur í ræðustól áðan og það var að sjálfsögðu hæstv. Forsætisráðherra sem opnaði gagnagrunninn en ekki hæstv. Fjármálaráðherra og rétt skal vera rétt hvað það varðar. Og mig langar bara, það má alveg hrósa þeim gagnagrunni út af því að þetta er sannarlega mikilvægt gagn í umræðu tekjur og stöðu ólíkra hópa á landinu og við eigum einmitt að nýta þennan gagnagrunn vel í að bæta stöðu þeirra verst settu og hjálpa þeim sem hafa einmitt staðið í stað eins og þessi gagnagrunnur sýnir svo sannarlega. En í síðara andsvari mínu þá var tvennt sem mig langaði örstutt að koma inn á, en það er þetta með annars vegar með nýsköpunina og stöðu nýsköpunar sem er mjög, held ég, gríðarlega mikilvægt, ekki bara í ljósi nýsköpunar í atvinnulífi, heldur líka í nýsköpun, í bara samfélagslegri nýsköpun stofnana og fleira slíkt og sérstaklega í ljósi þeirra raunverulegu hættu sem við stöndum frammi fyrir núna í loftslagsbreytingum. Og ég held að við þurfum nefnilega við sjálf, þessi kynslóð sem erum núna, við þurfum að breyta okkur. Við þurfum ekki, við getum ekki beðið eftir börnunum okkar. Og hluta af því held ég einmitt að sé að auka jöfnuð í samfélaginu og sömuleiðis að minnka og breyta neysluháttum samfélagsins. Og mér þætti áhugavert að fá smá samtal hér við hæstv. Ráðherra hvort að hún sjái fyrir sér að við gætum gert enn meira í loftslagsmálum. Er Sjálfstæðisflokkurinn til dæmis tilbúinn til að skoða aukna hvata og reyna að hafa þannig áhrif á neyslumynstur Íslendinga og sömuleiðis langaði mig að forvitnast stöðu nýsköpunar og í ljósi stöðu krónunnar þar sem þau kvarta sáran undan því. Væri ekki spurning að fara að skoða annan gjaldmiðil? Og þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka þessar nokkru laufléttu spurningar fyrir 1 mínútu og 55 sekúndur. Fyrst aðeins gjaldmiðilinn, þá er það alveg hárrétt. Ég heyri það mikið þegar ég fer og hitti alls kyns fólk í alls konar nýsköpunarfyrirtækjum að margir í þeim hópi vildu gjarnan hafa annan gjaldmiðil. En það er hins vegar þannig að það er ekki skammstöfun gjaldmiðilsins sem veldur sveiflum á virði hans. Það eru sveiflur í efnahag og sveiflur í stjórnmálum, óvissa og pólitísk óvissa. Þannig að ef fólk vill stöðugri gjaldmiðil þá verður það og þeir sem það kýs að viðhalda stöðugleika. Það er til dæmis gert með opnum alþjóðlegum viðskiptum og aukinni framlegð og festa í ríkisrekstri og fyrirsjáanlegar reglur eru það sem við getum gert. Hvað varðar nýsköpunarmálin síðan almennt þá auðvitað er þessi vinna í gangi og ég bind miklar vonir við hana og við höfum líka svo sem kannski reynt að vinna þá vinnu, svona það er ákveðin nýsköpun í þeirri vinnu. Varðandi loftslagsmálin og nýsköpun og það sem hv. þingmaður nefndi, af því að hv. þingmaður er sérstakur áhugamaður orkumál og nefndi þau fyrri ræðu, þá sé ég líka að loftslagsmál, orkumál og nýsköpun, þetta er bara þríhyrningur sem er ekki hægt að toga í sundur og við erum náttúrulega í algjöru lykilstöðu hvað það varðar og ákveðin samvinna orkumál opnar líka á tækifæri í þá veru. Varðandi það hvort að við sem stjórnmálamenn getum gert meira í loftslagsmálum þá held ég að það sé nú alveg klárt. Við erum auðvitað að gera margt og aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar þar eru ýmis verkefni en mér verða að fá að nefna í lokin. Mér fannst sérstaklega áhugavert þegar ég las þann daginn að samkvæmt skoðanakönnun Gallup og þá telur fólk að stjórnvöld séu að bregðast í þessari vinnu. Og ég er ekki að gera lítið úr því en ég væri samt til að segja líka á móti bara við hvern og einn sem býr í þessu landi og mig þar með talin, erum við bara hvert og eitt að gera allt sem við getum til þess að mæta þessum áskorunum. Vegna þess að ef hver og einn er að gera það, þá náum við líka með miklum árangri. Og það er ekki þannig að stjórnvöld eigi að leysa allt og það er ekki þannig að það sé hægt að gera stefnur og aðgerðaáætlanir
ef að fólkið í landinu fylgir síðan ekki eftir, og þess vegna hef ég líka fagnað mjög þessu frumkvæði frá atvinnulífinu í þessum málum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra ágæta ræðu. Það eru tvö atriði sem ég myndi vilja koma hér inn á í fyrra andsvari og snúa bæði að stefnu flokks hæstv. Ráðherra. Annars vegar nefndi hún í ræðu sinni að hvergi yrði hvika frá vörninni EES-samninginn, og þar leiðir auðvitað strax hugann að þeirri áskorun sem við stöndum frammi fyrir núna varðandi innleiðingu á 3. orkupakkanum, sem augljóslega hlyti að stefna samningnum í töluverða óvissu ef við myndum heykjast á innleiðingunni, enda höfum við áður undirgengist skuldbindingu að orkupakkar Evrópusambandsins séu hluti af sameiginlegu regluverki Evrópska efnahagssvæðisins og höfum raunar þegar samþykkt að innleiða þann 3. Í ljósi þess að ríkisstjórnin hefur enn ekki haft hugrekki til þess að leggja 3. orkupakkann fyrir þingið til úrlausnar, og í ljósi þess hversu ólíkar skoðanir virðast vera uppi jafnvel innan allra stjórnarflokkanna, mætti segja, en ekki hvað síst innan flokks hæstv. Ráðherra, styður flokkur ráðherra innleiðingu 3. orkupakkans og getur ráðherra heitið því að 3. orkupakki muni fá hér framgang í þinginu. Nú, í öðru lagi snýr það að skattamálum, og það vakti upp talsverða ólgu innan flokks hæstv. Ráðherra þegar að umræða kolefnisgjöld hófst hér fyrir fáeinum misserum síðan. Nú ríkisstjórn hæstv. Ráðherra búin að innleiða þau hækkunaráform að mestu, en bætir úr betur og hyggst skattleggja umferð því enn frekar með hugleiðingum álagningu veggjalda að fjárhæð 5 til 10 milljarðar á ári að sagt en hugmyndir enn mjög óljósar. Enn og aftur virðast vera mjög ólíkar skoðanir jafnvel innan flokks hæstv. Ráðherra. Stuðningur innan ríkisstjórnarinnar og stuðningur innan flokks hæstv. Ráðherra við áformum veggjöld og aukna skattheimtu sem því fylgir, og eru þessir skattar öðrum gæðum gettir heldur en skattar á borð við kolefnisgjöld? Hæstv. Ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar, Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, svarar nú andsvari. Herra forseti, varðandi EES-samninginn og 3. orkupakkann, að þá hefur það svo sem legið fyrir í töluvert langan tíma að málin samkvæmt þingmálaskrá stefnt að því að leggja þau fram í febrúar. Þannig að miðað við það að þá málið auðvitað ekki ennþá komið inn í þingið, og að einhverju leyti ótímabært að taka einhverja umræðu málsmeðferð 3. orkupakkans hér, þrátt fyrir að það sé ekki óeðlilegt að spyrja mál þar sem að vitað ýmsa fyrirvara og óvissu hvað það varðar. Þannig að það sem ég hef að segja hann er að það auðvitað bara til skoðunar málið í heild sinni, og við sögðum það og ég sagði það skýrt að við værum að skoða ákveðna þætti, þétta enn frekar rökstuðning og svör og upplýsingar varðandi þá gagnrýni sem komið hefur fram. En hvort að ég geti heitið því að málið fari hér í gegn, þá get ég engu heitið í pólitík þar sem hver og einn fylgir sinni sannfæringu, en mín sannfæring er sú að þar sem málið skaðlaust, eðlileg rökrétt þróun á 1. og 2. orkupakka, að þá sé ég ekki að það ætti að vera tilefni til þess að fara í einhvern leiðangur sem við höfum aldrei áður farið í þegar kemur að EES-samningnum. En þetta er eitt þeirra mála sem eins og ég segi aftur, komin í þingið og mun verða töluvert rætt um. Varðandi veggjöldin, að það sem ég hef það að segja er rauninni að við viljum fjárfesta meira í vegakerfinu. Það er aðalatriðið og það ætti að geta tekist góð sátt um það. En leiðirnar eru auðvitað margar og ég hef lengi verið þeirrar skoðunar að ég útiloka ekki veggjöld. Það sem ég finnst skipta máli er heildarálögur á fólk í þessu landi og þá sem að heimsækja það. En breytt gjaldtaka í samgöngukerfinu er óumflýjanleg. Og í rauninni hefði mér þótt fínt ef við hefðum bara byrjað að ræða það fyrir töluvert löngu síðan. Að við auðvitað getum ekki keyrt það fyrirkomulag mjög lengi
að þeir sem keyra á bifreiðum sem við viljum gjarnan sjá fólk keyra á, þeir borga ekki neitt og ef við náum okkar markmiðum þá eykst það hlutfall og meðan molnar undan fjármögnunarleiðunum sem við höfum í dag til að byggja upp vegaframkvæmdir. Þannig við þurfum að hugsa upp á nýtt. Og það er svo verkefni okkar að ná sátt um það og gera það þannig að við séum ekki að auka heildarálögur á fólk. Þá veitir hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður en ekki suður eins og mér var á að tilgreina áðan, hann veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég kannski vil byrja á því að ítreka fyrri spurningu mína: nýtur 3. orkupakkinn og innleiðing hans stuðnings flokks hæstv. Ráðherra? Þegar mér finnst ekki koma skýrt svar fram við því, og nýtur innleiðing 3. orkupakkans stuðnings ríkisstjórnarinnar? Því að það hlýtur vissulega að vera mjög alvarlegt mál og nokkuð sem hver ríkisstjórn tæki varla af neinni léttúð að stefna samningi Evrópska efnahagssvæðið í uppnám með þeim hætti sem ella yrði ef samningurinn nær ekki, eða innleiðingin nær ekki fram að ganga. Ég hugðist nú spyrja hæstv. ráðherra aðeins út í gjaldmiðilinn okkar í ljósi óljósrar stöðu sprotafyrirtækja og ferðaþjónustu, en það sem ég fékk raunverulega heldur ekki skýrt svar við skattamálunum, að þá hlýt ég auðvitað að spyrja aftur: hér auknar álögur að ræða. Það verið að tala veggjöld til viðbótar við þá gjaldtöku sem þegar á umferð. Þetta ekki breyting á gjaldtöku á umferð, þetta viðbótar álögur og hljóta þar með að teljast skattahækkanir. Og í ljósi þess, að því við vitum að það bíður okkar endurskoðun á gjaldtökukerfi á umferð, en það höfum við einfaldlega ekki komin að því ennþá, njóta þessar skattahækkanir stuðnings Sjálfstæðisflokksins. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Já, herra forseti, 3. orkupakkinn hefur ekki farið í gegnum ríkisstjórn og hann hefur ekki farið í gegnum minn þingflokk né hinna stjórnarflokkana og þar af leiðandi get ég ekki sagt hverjir ætla að vera samþykkir því að hann fari þar í gegn og hverjir ekki. Þetta mál hefur þurft frekari umræðu. Þessi 3. orkupakki orðinn 9–10 ára gamall og hann hefur í rauninni ekki fengið umræðu í öll þau ár. En núna sú umræða að eiga sér stað. Hann hefur þurft frekari umræðu, það hafa þurft frekari upplýsingar það mál og það í rauninni truflar mig mjög lítið. Ég hef áður sagt að okkur liggur ekki á. Málið ekki einu sinni komið inn í þingið, það ekki einu sinni komið á tíma samkvæmt þingmálaskrá og það að stjórnmálamenn þurfi að svara gagnrýnum spurningum einhverja innleiðingu, það ekkert óeðlilegt við það. Þannig að það það sem ég hef að segja 3. orkupakkann. Varðandi veggjöldin, að þá útfærslunni ekki lokið. Það ástæðan fyrir þetta var ekki samþykkt og þetta var ekki klárað fyrir jól. Útfærslunni ekki lokið, það ýmsar útfærslur mögulegar. Ég ekki á móti því að þeir borgi sem noti. Ég ekki á móti því að þetta sé liður í því að endurskoða fjármögnunarumhverfi fyrir uppbyggingu vegaframkvæmdar og spyr þá líka, ég meina, ef við viljum fá miklu meiri fjármuni inn í vegakerfið, að þá þarf líka einhvers staðar að finna þá. Loks veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, það kannski rétt að byrja á því að leiðrétta það sem hæstv. ráðherra sagði hér rétt í þessu, að ekki hafi verið lokið við veggjöld fyrir jól vegna þess að það var ekki lokið útfærslu. Það réttara að segja að minnihlutinn tók það ekki í mál og þetta var samningsatriði. En það má ýmislegt segja ræðu hæstv. ráðherra. Sumt var gott og annað verra. Ég til að mynda mjög sammála því sem hún sagði ágæti EES-samningsins og mikilvægi hans. Mér þykir þó svolítið skrítið að vera að tala fyrir lækkun skulda fyrst og fremst þegar við erum í hópi hlutfallslega minnst skuldsettu ríkja heims, í stað þess að tala fyrir lækkun vaxta á ríkisskuldum þegar við erum í hópi þeirra ríkja sem hafa hvað mesta vaxtabyrði á ríkisskuldum. En mér langar til þess að nota tímann frekar en að karpa það tiltekna atriði í að ræða við hæstv. iðnaðarráðherra stöðu atvinnuvega landsins. Það sem eins og við þekkjum mjög erfitt að stofna og reka fyrirtæki á Íslandi. Rekstrarumhverfið mjög vandasamt. Það hafa margir kvartað yfir því og munu líklega gera áfram þangað til það sjálfsögðu lagað. Spurningin sér ráðherra í hendi sér nokkra leið til þess að búa betur stöðu fyrirtækja? Og þá ég kannski fyrst og fremst að hugsa til þeirra fyrirtækja sem eru í nýsköpun, stundarannsóknir og þróun.
Og þar væri til dæmis markmiðin að minnka ýmiss konar kostnað, til dæmis með því að lækka skráningargjöld fyrirtækja niður í raunkostnaðinn við skráningu eins og gert ráð fyrir, og auka aðgengi að lánsfé á lágum vöxtum og svo framvegis eftir götunum. Það náttúrulega ágætt að það var gert núna í haust að tvöfalda endurgreiðsluþakið vegna rannsókna og þróunar. En það náttúrulega bara ein hindrun af svo ótrúlega mörgum þegar við erum að skoða hvernig okkar rekstrarumhverfi ber saman við rekstrarumhverfi fyrirtækja í okkar helstu samkeppnislöndum. Þannig að ég væri rosalega til í að sjá einhverja góða lausn á þessum málum á komandi mánuðum. Þá svarar andsvari hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og það alveg rétt hjá hv. þingmanni að það ýmislegt í okkar svona umhverfi þar sem við erum ekki eins framalega á mörg önnur ríki þar sem við almennt viljum bera okkur saman við og myndum vilja vera þegar kemur að svona rekstrarumhverfi og kannski sérstaklega minni fyrirtækja eða nýsköpunarfyrirtækja. Þingmaðurinn nefnir dæmi atriði sem hægt væri að laga og ég hef áður heyrt að nefna dæmi hér sem að ég man ekki til þess að hafi sérstaklega verið skoðuð í mínu ráðuneyti. Þannig að mögulega, svo ég leyfi mér nú að hugsa upp á hér í ræðustól, kannski bara einhver hugmynd að setja það einhvern farveg þessar hugmyndir sem kannski ekki endilega svo stórar og flóknar og kostnaðarsamar en skipta samt máli í heildarsamhenginu af því að ég þigg almennt mjög góðar hugmyndir hvaðan sem þær koma og sérstaklega þegar það gagnast fólki sem býr í þessu landi og að fá góðar hugmyndir og búið til verðmæti. Við auðvitað síðan erum að vinna þessa nýsköpunarstefnu og þar er markmið að taka svona allt þetta umhverfi saman og þar verður þá unnar líka ákveðnar tillögur og þar þá reynt að fókusera sérstaklega á þá þætti sem að þarf að bæta úr til þess að við svona komumst upp á næsta pall sem nýsköpunarland. Þannig að ég myndi og ég geri ráð fyrir því að hv. þingmaður sé í stýrihóp í þeirri vinnu. Nei. En eins og ég segi, það margt sem hægt að gera betur hvað þetta varðar, það margt sem við gerum vel og það alveg rétt, við höfum verið að taka hér ákvarðanir sem að skipta verulegu máli fyrir nýsköpunarumhverfið og það ekki gert allt í einu, en það líka kannski hægt að flokka það. Ég meina að tvöfalda þak á endurgreiðslum til dæmis mjög stór og svona þung aðgerð í rauninni fyrir til dæmis ríkissjóð og skiptir máli, en svo önnur atriði sem að gætu sérstaklega gert gagn kannski fyrir minni fyrirtæki þar sem tvöföldun á endurgreiðslu skiptir örugglega ekki lykilatriði, ekki lykilmáli og ég, eins og ég segi, þigg allar slíkar ábendingar. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, já, þetta var ágætis svar sem kemur svolítið inn á það sem mér finnst heldur skrítið að við erum eitt fárra landa allavega sem ég veit sem hefur aldrei haft iðnaðarstefnu. Og það náttúrulega annað heldur en stóriðjustefna. Það búið að vera fullt af þannig í gegnum tíðina. En iðnaðarstefna snýst auðvitað með hvaða hætti ríkið ætlar að hlúa að atvinnuvegum landsins og framleiðni og hámarka velgengni og verðmæti útflutnings og við höfum aldrei haft slíka stefnu. Það var gerð tilraun 1980 til að innleiða slíkt, það var líka gerð tilraun 1981 og svo einhvern tíðan 2000 og eitthvað. Og þótt það hafi oft verið unnin vinna í áttina því þá langar mig til þess að spyrja hvort að hæstv. ráðherra væri tilbúinn til þess að boða hér nú að það verði gerð önnur tilraun til þess að móta iðnaðarstefnu fyrir Ísland. Sérstaklega stefnu sem tekur tillit til krafna umhverfis- og loftslagssjónarmiða og stofnsetur bæði útflutningsaga og sjálfbærnihefð í íslenskum iðnaði. Og að lokum stuttlega veggjöld, telur ráðherra hæstv. Að það komi til með að hafa jákvæð áhrif á getu fyrirtækja í landinu til þess að keppa á alþjóðavettvangi ef veggjöld eru tekin upp? Og þá svarar andsvari að lokum hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Já, herra forseti, fyrst að þessu veggjöldin að þá auðvitað skiptir það myndi örugglega skipta máli hvaða fyrirtæki þú spyrð. Auðvitað skiptir samkeppnishæfni máli heilt yfir og veggjöld geta haft áhrif á það og það þarf að taka tillit til þess. Ef þú spyrð
fyrirtæki sem að starfa til dæmis á sunnanverðum Vestfjörðum, ekki það að það skipti veggjöld öllu máli, heldur kannski frekar það að ekki virðist vera hægt að komast að niðurstöðu hvaða veglagning sé hentugust. En ef maður myndi spyrja fyrirtæki þar, þá held ég að þar myndi mörg fyrirtæki mjög gjarnan vilja borga lágt gjald til þess að hafa betra vegakerfi til þess að geta flutt þau verðmæti sem þar eru búin til þess að koma þeim á flugvöllinn til þess að senda þau úr landi. Svo eru önnur fyrirtæki sem maður myndi segja að það hjálpaði þeim ekki. Varðandi iðnaðarstefnu, sko nú erum við auðvitað að vinna þessa nýsköpunarstefnu þar sem munum auðvitað fara inn á svið iðnaðar að einhverju leyti. Við erum með orkustefnu sem auðvitað hangir algjörlega saman við ýmsar tegundir iðnaðar og svo þurfum við að endurskoða ívilnanalöggjöfina sem hingað til hefur verið dálítið hangið saman við svona orkufrekan iðnað, en þar skiptir líka máli að líta í ríkara mæli til umhverfisþátta þar sem gera ríkari kröfur þegar við ræða viðkvæma starfsemi. Og ívilnanalöggjöfin getur þess vegna tekið mið af því. Við erum með þingsályktun fjárfestingar í nýsköpun og öðru, þannig að allt þetta hangir saman. Þannig að ég ætla ekki að lofa því núna að ég sé að fara að leggja áherslu á iðnaðarstefnu, en hugmyndin er góð. Andsvörum er þó lokið. Til máls tekur hæstv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, staðan í stjórnmálum, já, hún er nokkuð augljós, finnst mér. Það er svona nokkuð svona status quo. Þannig að ég ætla að fókusera meira á verkin framundan. Samfélög manna eru eins mismunandi og þau eru mörg. Öll erum við þó sammála mikilvægi þess að tryggja grunnþarfir manneskjunnar, en fjölbreytileiki mannkyns undirstrikar mikilvægi þess að tryggja líka raunverulegt frelsi fyrir hvern og einn til að finna sína eigin leið í lífinu. Misskipting gæða, fátækt og frelsisskerðingin sem því fylgir sýnir þó að verulega langt er í land. Hvernig mistekst svona hrapallega að heimfæra vonir og drauma einstaklinga á samfélagið í heild? Ég tel að hluta skýringarinnar sé að finna í mælikvarðum samfélagsins og markmiðum sem snúa helst að efnislegum gæðum. Eitt helsta markmið okkar samfélags gæti verið að gera hverri einustu manneskju kleift að sækja sína hamingju og láta ljós sitt skína. Sameiginlegum gæðum samfélagsins gæti verið ráðstafað í aðgerðir til að ná fram því markmiði. Samfélagið á að stuðla að því að grunnþörfum okkar sé mætt. En er það að geta séð fyrir sér nóg? Eða viljum við að einstaklingar hafi frelsi til að blómstra, pröfa sig áfram og gera mistök, öðlast þekkingu og eflast fyrir vikið? Farvegurinn að aukinni þekkingu er hlaðinn síendurteknum mistökum og stöðugri aðlögun að þeim. Frelsi til að gera mistök án þess að enda í skuldafangelsi er bara mjög mikilvægt. Því miður er samfélagsgerð okkar þannig að það eru fáir sem raunverulega hafa möguleikann á því að feta þennan veg og ekkert útlit fyrir breytingur. Þrátt fyrir að tækniframfarir eru óðfluga að nálgast þann stað að geta veitt fólki svigrúmið sem þarf til að finna sína einstöku leið að lífshamingjunni, í stað þess að óttast alltaf næstu afborgun af láninu. Til þess að tryggja þetta frelsi fólks þurfum við sem leggjum stjórnmálum fyrir okkur að greiða leið samfélagsins að farsælli framtíð í gegnum ólgusjó tæknibreytinga, loftslagsbreytinga, öldrun þjóðar og ójöfnuðar sem hefur aukist í krafti hugmyndafræði sem er löngu hætt að þjóna okkur. Forseti, við verðum að tryggja að ungt fólk sjái tækifæri í framtíðinni, sem er ekki raunin nú. Ungt fólk eru frumkvöðlar. Ungt fólk býr til ný tækifæri. Ungt fólk skapar verðmæti fyrir samfélagið. Þetta er fólkið sem skapar nýjar tekjur svo hægt sé að huga betur að þeim sem annaðhvort þurfa aðstoð okkur að halda í samfélaginu eða hafa nú þegar skilað af sér hagsælu og blómlegu ævistarfi. Að ungt fólk sjái tækifæri í framtíðinni er verkefnið. Að komandi kynslóðir eigi sér framtíð er markmiðið. Forseti, okkur er öllum umhugað börnin okkar og hefur hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra sýnt það í verki með þeirri góðu vinnu sem hann hefur sett í gang til að endurskoða barnaverndarmál. Þá finnst mér sérstaklega mikilvægt að við horfum heildrænt á þann málaflokk og hugum að því að besta leiðin til að tryggja vellíðan barnanna okkar er að tryggja vellíðan foreldranna og leið fjölskyldunar. Hamingjusamt og gæfuríkt heimili er besta og mikilvægasta forvörnin. Þetta gerum við með því að hlúa vel að konum á meðan þær ganga með börnin sín, því við vitum að streita, áhyggjur og depurð móðurinnar hafa neikvæð áhrif á þroska barnsins. Þroski barnsins helst í hendur við tilfinningalíf móðurinnar. Lengjum fæðingarorlofið vegna þess að öll gögn sýna fram á mikilvægi þess fyrir þroska barnsins að veita tíma með foreldrum sínum fyrstu árin. Foreldrar veita barninu öryggi
Óhófleg streita barna getur aukið líkurnar á ýmiss konar heilsufarsvandamálum, stuðlað að lélegri námsárangri og haft neikvæð áhrif á þroska barnsins. Færum okkur frá námslánum og í átt að námsstyrkjum til að minnka skuldabyrði ungs fólks og veita þeim svigrúm til að huga að fjölskyldulífinu og frelsi til að taka sín fyrstu skref á vinnumarkaði út frá eigin hugðarefnum frekar en að þurfa að elta hæsta launaseðilinn. Styttum vinnuvikuna vegna þess að kulnun er að aukast á ógnvænlegum hraða. Fólk hefur allt of lítinn tíma í það sem raunverulega skiptir máli, að rækta fjölskyldutengsl, vinatengsl og áhugamál. Stytting vinnuvikunar hefur jákvæð áhrif á ánægju fólks, heilsu og framleiðni. Að stytta vinnuviku foreldra er að stytta vinnuviku barnanna líka og gefa þeim verðmætan tíma með foreldrum sínum. Tími sem gæti komið í veg fyrir vanlíðan barnanna seinna meir. Tryggjum öruggt húsnæði og efnahagsleg og félagsleg réttindi samlanda okkar. Fátækt felur í sér frelsisskerðingu fyrir þá sem lifa í henni og hefur gríðarlegan samfélagslegan kostnað í för með sér sem mun bara aukast ef fátækt fær að grasserast áfram. Við þurfum að endurskoða almannatryggingakerfið okkar með það að markmiði að fjarlæga allar þær fátæktargildrur sem leynast þar. Byrjum á þeim augljósustu, eins og krónu á móti krónuskerðingu. En allt þetta fellur í skuggann af þeirri staðreynd að ef við höldum áfram eins og við gerum í dag, þá verður ekkert samfélag fyrir komandi kynslóðir til að taka við. Þeir sem hugsa aðeins frelsi í skattalegu samhengi og niðurstöðu dálksins í Excel er að draga úr tækifærum framtíðarinnar. Frelsi til jafnra tækifæra næstu kynslóðar eru ill samrýmanleg auðsöfnun efsta lagsins. Þessi blessaði stöðuleiki sem núverandi ríkisstjórn hefur í hávegum haft er á hraðri niðurleið ef við förum ekki í róttækar breytingar. Það mun ekki duga að koma allri ábyrgð á umhverfis- og loftslagsmálum á herðar neytenda. Mengandi iðnaður, fyrirtæki og framleiðendur þurfa að axla ábyrgð og er ábyrgð þeirra mikil. Sökin er einnig að finna hjá þeim sem setja endalaus markmið sívaxandi hagvöxt á kostnað alls annars. Hver er samfélagslega ábyrgðin þegar eina markmiðið er aukinn vöxtur? Engin, hún er engin. Forseti, við Píratar lögðum fram í dag frumvarp að nýrri stjórnarskrá. Frumvarpið byggir á tillögum stjórnlagaráðs ásamt þeirri vinnu sem fór fram á Alþingi í kjölfarið. Þetta frumvarp felur í sér rökrétt framhald á innleiðingu nýju stjórnarskrárinnar eins og henni var hætt 2013. Þetta er framhald á þeirri vinnu sem Alþingi var falið að vinna í kjölfar þess að meirihluti landsmanna ákvað í þjóðaratkvæðagreiðslu að hér skyldi setja nýja stjórnarskrá á grundvelli frumvarps stjórnlagaráðs. Þetta er stjórnarskráin sem þjóðin kaus sér. Þingmenn verða að gera sér grein fyrir að það er ekki þeirra hlutverk að semja stjórnarskrá fyrir Ísland. Þeirra eina hlutverk er að sjá til þess að stjórnarskrá fólksins, meginreglur alls samfélagsins, fái réttmæta meðferð á Alþingi og að þjóðin fái svo að kjósa gildistöku sinnar eigin stjórnarskrár. Annað ekki. Stjórnarskráin er samin af fólkinu til að tryggja að löggjafarvaldið, dómsvaldið og framkvæmdarvaldið fari ekki út fyrir eðlileg mörk og eftirlit með ríkisvaldi sé virt. Því er okkur þingmönnum öllum hollt að sýna auðmýkt, átta okkur á því hlutverki sem okkur hefur verið falið og tryggja það að frumvarp að stjórnarskrá sem samþykkt var í þjóðaratkvæðagreiðslu árið 2012 verði samþykkt. Það er eina rökrétta og siðferðislega rétta niðurstaðan. Forseti, við stöndum frammi fyrir einhverjum mestu kjaradeilum síðastliðin ár, ef ekki áratugi. Lítið þokar í viðræðum atvinnulífsins og launþega og er ákallið aðkomu stjórnvalda hávært. Ábyrgð ríkisstjórnarinnar og Alþingis hvað varðar úrlausnir á þessum deilum er mikil. Því það er ljóst að þessar kjaradeilur verða ekki leystar án aðkomu stjórnvalda. Ef stjórnvöld koma ekki með þær úrbætur sem almenningur og launþegar kalla nú eftir, er hætt við því að verkföll muni hér leggja samfélagi á hliðina. En það þarf ekki að vera þannig. Við kjörnir fulltrúar getum leitt með góðu fordæmi og haft frumkvæði að því að koma til móts við sanngjarnar og eðlilegar kröfur launþega og almennings. Og ef við höfum ekki efni á því, þá þurfum við raunverulega að fara að endurmóta hagkerfið til að hvetja til velsældar fyrir alla. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen fyrir ágæta ræðu og
mörgu leyti innihaldsríka. Mig langar svona aðeins að ræða við hana nánar stjórnarskrána sem að þingmaðurinn kom aðeins inn á og mikilvægi þess að þar sé gengið til verka. Ég sammála hv. þingmanni hvað það varðar að við þurfum að taka á þessu vandamáli, ef við getum kallað það svo, sem að við erum ekki búin að feta þennan veg sem að breytingar á stjórnarskránni óhjákvæmilega verða, við erum ekki ennþá komin þangað, þess vegna er náttúrulega vinna í gangi. Mér langaði kannski aðeins að velta því upp við þingmanninn, er í hennar huga engin leið að hnika neinu til í þeirri afurð sem að niðurstaða stjórnlagaráðs varð á sínum tíma. Kannski sérstaklega, og ég spyr ekki af ástæðulausu heldur hinu, að þingmaðurinn gerir sér væntanlega grein fyrir því að þetta mál verður ekki klárað án samþykktar þingsins vegna þess að fyrir liggur sú stjórnarskrá sem við erum með nú þegar. Og er að mati þingmannsins engin leið að gera einhver hnik eða frávik, þá með samkomulagi væntanlega þeirra þingflokksformanna eða þingmanna yfirleitt, til þess einmitt í því augnamiði að ná fram þessu markmiði sem að ég held að kom fram einmitt í atkvæðagreiðslunni niðurstöðu stjórnlagaráðs, að þjóðin er almennt sammála niðurstöðunum. En almennt dugar kannski ekki til þegar það er búið að kjósa í tvígang eða þrígang síðan til þings. Og svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka andsvarið. Ég tel og margir að það þurfi að vera heildstæð. Við þurfum að þetta verður að vera byggt, bara eins og ég tek að nokkru leyti undir það sem að hæstv. Forsætisráðherra sagði í ræðunni sinni, að þetta þarf að byggjast á tillögum stjórnlagaráðs og byggjast á því sem var samþykkt í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu 2012. Og það var sátt það, við sjáum það. Þannig að ef það á að fara að breyta því fyrirkomulagi á einhvern hátt, þá verður að vera sátt það líka. Það er það sem skiptir máli. En kannski meiri sátt hjá almenningi, frekar heldur en hjá þingmönnum. Því að það er alltaf verið að tala og hæstv. Forsætisráðherra talar það mjög mikið að það þurfi að vera eitthvað gríðarlega mikil sátt á meðal inn í þessu húsi með þessu stjórnarskrá. En því er ég bara ekki sammála. Ég held að það þurfi ekkert að vera sátt það inn í þessu húsi. Sáttin á að eiga sér stað hjá þjóðinni. Þjóðin á að ráða þessu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það er náttúrulega bara ljómandi gott að ég og þingmaðurinn erum sammála það að það eigi auðvitað að byggja á niðurstöðum stjórnlagaráðs, og við erum líka sammála það að þetta þurfi að vera heildstæð vinna. Við erum sammála það. En þá kemur þetta vandamál sem að við komumst einhvern veginn aldrei fram fyrir eða fram úr, að hvort sem að ég og hv. þingmaður erum sammála það eða ekki, að þetta sé nú kannski meira vandamál þjóðarinnar eða ekki vandamál, þetta er kannski ákvörðunarefni þjóðarinnar heldur en okkar hérna inni, að þá gerist náttúrulega ekkert nema að málið komist héðan út. Það gerist ekkert í þessu máli í málefni stjórnarskrárinnar nema það sé með einhverjum hætti afgreitt af þessu þingi og þingið nái einhverju niðurstöðu í málið. Og ég veit það náttúrulega jafn vel og hv. þingmaður að ef að það er ekki umtalsverð sátt í þessum sal einhver tiltekin mál, þá fara þau ekki svo glatt hér í gegn. Það er nú bara þannig, og kannski sérstaklega ekki svona grundvallarmál eins og þetta. Þau þarf að vera meiri sátt heldur en önnur, og þess vegna kannski ekki
kannski ekki skrítið að það hafi gengið svona erfiðlega að breyta stjórnarskránni og þar kannski liggur okkar vandi að einhverju leyti að stjórnarskráin að sumu leyti svo seigfljótandi, eða sem sagt ferlið eða breytinni svo seigfljótandi að það erfitt og þess vegna kannski mikilvægt að í þessari umferð einmitt að taka á þeim vanda. Það að segja að við breytum breytingaferlið sem hluta af þessari heildstæðu endurskoðun. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, kollegi minn var að benda mér á að áðan í ræðu hæstv. Forsætisráðherra að þá minntist hún á að það ættu að vera til hliðsjónar tillögur stjórnlagaráðs á meðan að ég tel að ættu að vera til grundvallar og það munur þar á. Ég heldur bara að það kemur skýrt fram. En varðandi þessa blessuðu sátt, það þarf bara meirihluta til þess að samþykkja nýja stjórnarskrá. Það aldrei að fara að vera sátt þetta. Þessi fullkomna sátt bara, ég sé ekki að það sé nokkuð tímann að fara að gerast. Þannig að svo líka bara spurning hvort að við þurfum ekki þá, þeir flokkar sem að vilja fá nýja stjórnarskrá, að þeir fá þá bara vonandi brautagengi til þess í næstu kosningum. Það viss sátt sem að þjóðin geti sýnt. En þessi fullkomna sátt að það sé hver einasti flokkur inn á þessu þingi að fara að vera sátt yfir stjórnarskrána, það ekki að fara að gerast og við þurfum að fara að nálgast þetta á annan hátt. Þjóðin þarf að koma með sáttina, þjóðin þarf að segja okkur til verka. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það auðvelt að vera bæði sammála og ósammála hv. þingmanni. Hún sagði meðal annars að ungt fólk á sér ekki framtíð á Íslandi. Hún sagði líka að það ekkert samfélag, ef að fram heldur sem horfir, þá ekkert samfélag til að taka við hér á Íslandi. Ég held að þetta sé ekki rétt greining og það mjög auðvelt að vera ósammála. Það líka hægt að vera sammála því að það þurfi að endurskoða almannatryggingar og stytta vinnuvikuna, þannig að svona nú jafnvægið í þessari ágætu ræðu. En ég ætla að koma inn á tvennt. Það annars vegar varðandi stjórnarskrána. Það voru 37% þjóðarinnar sem höfðu kosningarétt sem að samþykktu drög sem voru lögð til grundvallar. Þetta var vinnuplagg, þetta var ekki fullbúin stjórnarskrá. Ég held að það sé algengur misskilningur, það hafi gengið svo langt að ákveðinn maður í Háskóla Íslands, hann hefur kallað þetta valdarán. Við skulum hafa það á hreinu. Þannig að ég spyr, var þetta vinnuplagg eða var þetta fullbúin stjórnarskrá sem lögð var til grundvallar í þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem að 37% atkvæðabærra manna samþykktu? Það eitt. Hitt svo annað, það varðandi loftslagsmálin, að mér heyrðist hv. þingmaður segja að núverandi stjórnvöld var að reyna að koma allri ábyrgðinni af loftslagsmálum á herðar neytenda. Ég get ekki séð að það sé rétt. Við höfum lagt fram fé og áætlun orkuskipti. Það til aðgerðaráætlun í loftslagsmálum. Það til loftslagsráð. Það að fara að stofna loftslagssjóð og það uppi hér frumvarp ívilnun til fyrirtækja til kolefnisjöfnunar. Ég get ekki séð að það sem að ríkisstjórnin hefur gert eða hyggst gera sé brennt í marki að við ætlum að leggja höfuðábyrgðina á herðar neytenda. Þetta samvinna félaga, samtaka, almennings, ríkisstjórna, sveitarfélaga. Ekki hv. þingmaður sammála því? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvar en ég ætla kannski að byrja því að segja að ég sagði aldrei ungt fólk ætti sér ekki framtíð á Íslandi. Bara svo það sé á hreinu. Ég sagði að við verðum að tryggja að ungt fólk sjái tækifæri í framtíðinni og ég taldi það ekki vera svo eins og staðan núna. Varðandi ábyrgð á herðar neytenda þegar kemur á umhverfismálum.
Þetta og ég bara biðst afsökunar að þetta hefur misskilið svo að ég væri eitthvað að saka ríkisstjórnina og aðgerðir þeirra að setja ábyrgðina á herðar neytenda. Ég er aðallega að tala mikilvægi þess og því mér finnst í samfélags bara í umræðinni yfir höfuð, það oft ofboðslega mikill fókus á ábyrgð neytenda og minna að aðgerðum þegar kemur að því hverjir raunverulegir skaðvaldarnir eru í samfélaginu okkar sem ég tel vera þessi hagvöxtur og þessi fókus og endalaus markmið aukinn vöxt. Það finnst mér vera stærsti skaðvaldurinn þegar kemur að loftslagsbreytingum og umhverfismálum. Varðandi stjórnarskrána, ég eiginlega langar til þess að virða að vetti í þessa athugasemd varðandi hversu fáir eða það eru of fáir sem að komu. Þetta var þjóðaratkvæðagreiðsla. Þeir mættu sem mættu. Þeir létu sinn vilja í ljós og við virtum það að vetti. Og það í raun og veru, hvað þetta langt síðan? Þetta eru, 2284 dagar liðnir síðan þá og við áttum náttúrulega bara að vera búin að samþykkja þessa nýju stjórnarskrá fyrir löngu síðan. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla að biðja hv. þingmann afsökunar ef ég misskilið þetta unga fólkið, en hún sagði ennfremur það að það yrði ekkert samfélag hér til að taka við ef við heldum áfram sem horfir. Það þungur dómur áfellisdómur á íslenskt samfélag. Ég deili honum ekki. En varðandi stjórnarskrána, þetta snýst ekki hversu margir mættu hér á kjörstað. Þetta snýst það hversu margir voru að greiða atkvæði fullbúinni stjórnarskrá og hversu margir af þeim sem voru reyndar vissulega ekki nema þriðjungur þjóðarinnar rétt rúmlega, voru að greiða atkvæði vinnuplagg. Að skilja orðin að leggja til grundvallar stjórnarskrá ekki stjórnarskráin sjálf. Það mjög langt teygt að túlka það svo að þessi 37% þjóðarinnar hafi verið að samþykkja stjórnarskrána. Ég gerði það til dæmis ekki með mínu atkvæði. Ég samþykkti það að þarna væri komið gott vinnuplagg til þess að styðjast við í áframhaldandi vinnu og ég fullyrði að það eru mjög margir af þeim sem greiddu atkvæði sem gerðu það nákvæmlega. Og auðvitað það ekki góð latína þegar verið að samþykkja stjórnarskrá að 37% geri það, 75.000 manns af yfir 200.000. Hvar myndi það gerast ef þetta væri raunveruleg þjóðaratkvæðagreiðsla raunverulega fullbúna stjórnarskrá? Þetta var ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðsla vissulega og það var verið að greiða atkvæði vinnuplagg. Jafn gott og það kann að vera. Þannig að þetta ekki valdarán og þó að það hafi liðið 2000 og eitthvað dagar frá því að þetta var gert, þá var það bara vegna óeiningar plaggið sjálft. Ekki vegna þess að stjórnvöld hafi rænt völdum á Íslandi eins og þessi ágæti háskólaprófessor hefur sagt. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, já, þetta áhugaverð umræða. Mér finnst bara gott að þetta sé svona að koma fram, hvar fólk raunverulega stendur í þessari umræðu. En mér finnst mikilvægt að komi fram að það voru 43,8% sem tóku þátt í þjóðaratkvæðagreiðslu setningu sambandslagana sínum tíma og 45% afnám áfengisbanns, en 49% tóku þátt í að kjósa stjórnarskrána. 49%. Já, tóku þátt í að kjósa stjórnarskrána. En það var bara ráðgefandi, því miður. Þannig að ég bara deili ekki þessum hugmyndum. Þetta lýðræðislegt mál og við eigum bara að ganga frá þessu sem allra fyrst og það von mín að við gerum það. Andsvörum lokið. Til máls tekur hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég ætla að fara hér yfir nokkur mál í þessari umræðu hér í dag og byrja á því að fjalla samgöngur
Markmið með metnaðarfullri samgönguáætlun verður ekki mælt í kílómetrum heldur mannslífum og lífsgæðum. Og til að stuðla að fækkun slysa og auka umferðaröryggi er áhrifaríkast af ýmsum leiðum að endurbæta vegakerfið sem lætur víða á sjá í kjölfar aukinnar umferðar og þungaflutninga, meðal annars vegna fjölgunar erlendra ferðamanna. Sambærileg framlög á undanförnum árum mæta engan veginn uppsafnaðri þörf til að breikka á tvöfalda vegi til að mæta aukinni umferð og tekjur af ökutækjum og eldsneyti renna að stærstum hluta til vegagerðar, langstærstum hluta, en spár gera ráð fyrir að með aukinni nýtingu annarra orkugjafa munu þær minnka á næstu árum. Og þess vegna er verið að horfa til þess að ný leið í fjármögnun er að fólk greiði í vaxandi mæli fyrir notkun sína með beinum hætti. Samgönguáætlun fyrir árin 2019–33 var lögð fyrir Alþingi í september og mælt fyrir hana og aðgerðaáætlun í október. Þar var kynnt að ríkisframlög til samgönga yrðu rúmlega 600 milljarðar á 15 ára tímabili, en jafnframt gert ráð fyrir öðrum leiðum. Fjármögnunarleiðir eru kynntir síðar. Og ég hef sagt að gjaldtaka vegna brýnna samgönguverkefna í þágu umferðaröryggis væri ein þeirra leiða sem að skoðuð yrði. Og svo ég vitni nú hérna í framsöguræðu með leyfi forseta: samþykki Alþingi að ráðast í nýjar fjármögnunarleiðir verður hægt að hraða mikilvægum vega- og jarðgangaframkvæmdum í áætluninni. Tilvitnun lýkur. 3 starfshópar hafa starfað í umboði ráðherra samhliða vinnu við samgönguáætlun, einn uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu, annar eflingu innanlandsflugs og uppbyggingu flugvallakerfisins á Íslandi og 3. starfshópurinn var skipaður til að leggja fram tillögur sem miða að því að hraða einstækum framkvæmdum sem eru nú í tillögu að samgönguáætlun með því að nýta nýjar fjármögnunarleiðir að hluta eða öllu leyti. Einnig var starfshópnum falið að móta tillögur fjármögnun vegakerfisins til lengri tíma vegna orkuskipta og það er hluti af þessum loftslagsaðgerðum sem við erum í ríkisstjórninni að grípa til. Þessi hópur hefur það hlutverk að stilla upp tillögum fyrir gjaldtöku á afnot af einstökum mannvirkjum, útfærslu þeirra og mati á tekjum í samvinnu við Vegagerðina. Vinna þessara hópa 3 hefur verið kynnt fyrir umhverfis- og samgöngunefnd og nefndin hefur verið að fjalla tillögur þeirra. Starfshópurinn fjármögnun samgöngukerfisins er enn að störfum og þarf meiri tíma til þess að útfæra tillögurnar betur. En það liggur þó ýmislegt fyrir. Veggjöld verða til dæmis ekki innheimt fyrr en að loknum framkvæmdum einstakra mannvirkja sem yrði í fyrsta lagi eftir fáein ár þegar slíkum stórframkvæmdum myndi ljúka. Markmið með nýjum fjármögnunarleiðum í samgöngum, veggjöldum eða flýtigjöldum eða hvað við viljum kalla það, væri að stórauka öryggi í umferð á vegum landsins, flýta framkvæmdum, stytta vegalengdir á milli byggða, efla almenningssamgöngur og að styrkja atvinnusvæði í landinu. Við höfum jafnframt verið að vinna að framkvæmd byggðaáætlunar sem var samþykkt hér á síðastliðnu ári. Það er unnið hörðum höndum að því að hrinda henni í framkvæmd. Þetta er metnaðarfull áætlun sem felur í sér 54 tilgreindar aðgerðir sem nær öll ráðuneyti koma og bera ábyrgð á að koma við sögu, en mjög margir framkvæmdaraðilar koma þar einnig að. Margar aðgerðir eru þegar komnar í framkvæmd og unnið er að því að koma öðrum á framkvæmdastig. Til að mynda var á síðastliðnu ári auglýst eftir umsóknum styrki vegna 3 aðgerða, það er sértækra verkefna, sóknaráætlana, fjarvinnslustöðva og verslunar í strjárbýli. Alls var úthlutað 160 milljónum króna til 19 verkefna á grundvelli aðgerðanna 3 og þegar búið er að auglýsa styrki vegna þessa árs, en sérhæfð valnefnd kemur með tillögur til ráðherra hvaða verkefni ber að styrkja. Unnið er skipulega framkvæmd annarra aðgerða, svo sem stuðningi við brothættar byggðir, fjarheilbrigðisþjónustu og Ísland ljós tengt, en 230 milljónir runnu til þessara 3 verkefna á síðasta ári úr byggðaáætlun. Þá er rétt að geta þess að nú er orðið lögbundið að taka saman í eina áætlun stefnumörk ríkisins í málefnum sveitarfélaga og meðal atriða sem ráðið þarf að taka fyrir eru leiðir til að efla og styrkja sveitarstjórnarstigið, meðal annars með sameiningum og einnig hvernig hægt að nýta jöfnunarsjóð betur í þessu skyni. Þetta eru atriði sem ég kom inn á landsþing Samband íslenskra sveitarfélaga síðastliðið haust. Meira en helmingur sveitarfélaga er með færri en 1000 íbúa, það er að segja 39 af 72, og 25 sveitarfélög, ríflega þriðjungur, hafa færri en 500 íbúa. Verkefni stjórn stöðu og framtíð íslenskra sveitarfélaga sem skilaði áliti sínu og tillögum á þar síðasta ári komst að þeirri niðurstöðu að sveitarfélögin væru of fámenn og það viðhorf hefur einnig komið fram í samtölum við einstaka sveitarstjórnarmenn og aðra á þeim vettvangi. Mikill tími og fjármunir fara í rekstur sveitarfélaga og lítið er til aflögu til stefnumótunar og til að móta framtíðarsýn og það var mat þessara verkefnisstjórnar að núverandi sveitarstjórnarskipan
sé að hluta til viðhaldið með samstarfi á milli sveitarfélaga með samningum samvinnu, byggðasamlögum og vettvangi landshlutasamtaka og uppbygging núverandi jöfnunarsjóðs komi þar einnig við sögu. Ég get tekið undir þetta og vil gjarnan sjá breytingar í þessu sambandi en þetta verður verkefni stefnuráðsins í sveitarstjórnarmálum að móta í samtali við sveitarstjórnarstigið á næstu mánuðum. Við sjáum að öllu óbreyttu fram á yfirvofandi skort á kennurum. Ríkisstjórnin hefur einsett sér að styrkja umgjörð í kringum kennara á öllum skólastigum, stuðla að viðurkenningu á störfum þeirra og efla faglegt sjálfstæði. Unnið hefur verið að tillögum af miklum krafti innan mennta- og menningarmálaráðuneytisins í samstarfi við skólasamfélagið og það styttist í að þeim verði hrint í framkvæmd. Við ætlum að snúa vörn í sókn og byggja upp framúrskarandi menntakerfi. Við sjáum jákvæð teikn á lofti síðastlið haust þegar umsóknum kennaranám tók að fjölga talsvert. En við þurfum að gera betur. Við erum einnig að efla verk, iðn- og starfsnám með fjölþættum aðgerðum. Í því felst að styrkja utanumhald með verk- og starfsþjálfun nemenda og auka aðgengi að náminu. Til að mynda voru efnisgjöld felld niður og við erum að fjárfesta í betri aðstöðu og kynna betur þá fjölbreyttu náms- og starfskosti sem í boði eru. Sú vinna er farin að skila árangri, til að mynda fjölga innreinduðum nemendum á verk- og starfsnámsbrautum framhaldsskóla hlutfallslega 33% milli ára og haustönn. Og við ætlum að halda áfram á þessari braut. Við höfum elt háskólastigið sem munar en í ár nema framlög til þessum 47 milljörðum króna. Það er hækkunin 2,2 milljarða frá árinu 2018. Við ætlum að halda áfram að fjárfesta í háskólastiginu, efla kennslu og rannsóknir og auka gæði náms. Heildarendurskoðun á lánasjóði íslenskra námsmanna gengur vel og mun frumvarp þess efnis verða lagt fram í haust. Þá hefur ríkisstjórnin sett íslenskuna í öndvegi og nú þegar hefur verið tekin mikilvæg skref í þá átt. Frumvarp stuðningu við útgáfu bóka er orðið að lögum og mennta- og menningarmálaráðherra hefur lagt fram og mælt fyrir þingsályktunartillögu í 22 liðum eflingu íslenskunar, meðal annars fjárfestingu í máltækni áætlun, þannig að við getum gert íslenskuna af gildandi í hinum stafræna heimi framtíðarinnar, einnig að bæta rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla og svo framvegis og framvegis. Uppbygging menningarhúsa á Sauðárkróki og Egilsstöðum og eflt barnamenningu sérstaklega með nýjum barnamenningarsjóði. Nú síðan langar mig að víkja nokkrum orðum að hinu nýja félagsmálaráðuneyti sem tók til starfa 1. janúar við uppskiptingu velferðarráðuneytisins. Þau verkefni sem þar eru í gangi eru margvísleg og sum hver risavaxin. Má til að nefna vinnu samráðshóps sem breytt framfærslukerfi almannatrygginga. Kerfinu er ætlað að tryggja hvata til atvinnuþátttöku þar sem aukin áhersla er lögð á snemmtæka íhlutun og starfsendurhæfingu með þverfaglega nálgun að leiðarljósi. Í framhaldinu verða væntanlega gerðar breytingar á örorku- og endurhæfingarlífeyri almannatrygginga í samræmi við tillögur samráðshópsins. Það liggur fyrir þinginu tillaga þingsályktun um framkvæmdaáætlun á sviði barnaverndar til ársins 2020 sem er metnaðarfullt plagg og líkt og nýr embættistitill félags- og barnamálaráðherra ber með sér eru málefni barna helsta áherslumál ráðherrans á komandi misserum. Mikil vinna er lögð í að kanna hvernig umhverfi barna er á Íslandi og víðtækt samráð haft við sérfræðinga, alla þingflokka og aðra utanaðkomandi hvað það varðar. Hvernig getum við bætt íslenskt samfélag börnunum okkar til hagsbóta? Ofangreint hefur verið undirrituð til að mynda viljayfirlýsing 5 ráðherra og á grundvelli hennar tekur til starfa í vikunni stýrihópur í málefnum barna sem í eiga sæti fulltrúar forsætisráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnar, mennta- og menningar, dómsmála- og heilbrigðisráðherra og er hópnum stýrt af fulltrúa félags- og barnamálaráðherra. Það eru ýmsir hópar sem eru að störfum, meðal annars hópar sem að auka við snemmtæka íhlutun til að mynda við starfsemi fíkniúrræða fyrir börn og ungmenni verði efld og framundan er bygging nýs meðferðarheimilis fyrir börn og ungmenni með fjölþættan vanda og hugmynd að svokölluðu lágþröskuldarúrræði þar sem börn og ungmenni geta leitað án þess að hafa fengið sérstakar tilvísanir í því skyni að grípa fyrr og hraðar inn í. Þá eru auðvitað fleiri starfshópar, til að mynda hópur sem að útfæra sértækar aðgerðir til að auðvelda ungu og tekjulágu fólki að kaupa sér íbúðarhúsnæði. Þá erum við starfshópur sem á að leggja fram tillögur úrbótum hvort sem er innan fæðingarorlofskerfisins eða með öðrum hætti fyrir barnshafandi konur á landsbyggðinni. Það hafa verið kynntar breytingar hámarksgreiðslur í fæðingarorlofi, móttaka flóttafólks hefur verið samræmd, fjölmenningarsetrið hefur verið eflt og margt fleira. Og það væri fleira sem ég vildi nefna hér. Auðvitað eru stóru málin sem ríkisstjórnin stendur frammi fyrir eru kjaraviðræðurnar, það eru húsnæðismálin, það er að létta skattbyrði af lágtekju- og millitekjufólki,
eitthvað sem við ætlum að kynna á morgun fyrir aðila vinnumarkaðarins. Það eru mál er varða verðtrygginguna, húsnæðisliðinn í vísitölunni og fleira sem væri áhugavert að ræða á þessum fundi, en tíma mínum dugir ekki til þess frekar núna. Takk. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferðina þó hraðskreið hafi verið og verð bara að finna mig núna til þess að spyrja hér, er hæstv. Samgönguráðherra meðvitaður þær grundvallarbreytingar sem eiga sér stað núna hjá umhverfis- og samgöngunefnd, meirihluta nefndarinnar, þá samgönguáætlun sem hann lagði fram hér í haust til 5 og 15 ára. Nú er það svo ég vitni beint í orð hæstv. Ráðherra, að það er ekki stafkrók að finna í stjórnarsáttmála veggjöld, en engu að síður hefur meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar lagt til umtalsverðar breytingar á samgönguáætlun hans og ríkisstjórnarinnar og leggja þar til vegskatt í öll jarðgöng á Íslandi óháð framkvæmdum allar stofnæðar inn og út úr höfuðborginni á einstaka vegi og brýr kjördæmi ráðherrans meðal annars og víða land að ótöldum stofnvegum innan höfuðborgarsvæðisins. Er þetta lagt til óháð hvort framkvæmdir fylgi téðum veggjöldum og því ekki hægt að bera saman við framkvæmdir til dæmis og veggjöld í Vaðlaheiðargöngum eða Hvalfjarðargöngum? Hér er því, herra forseti, almennan vegaskatt að ræða og langar mig að spyrja hæstv. ráðherra sem sagðist alfarið á móti veggjöldum fyrir réttum ári síðan, hvað hefur breyst? Vegakerfið í sama formi og þá. Hvað gerðist, herra forseti? Þá svarar andsvarið hæstv. Samgönguráðherra, Sigurður Ingi Jónsson. Já, herra forseti, mér er það bæði ljúft og skylt að útskýra enn og aftur muninn á því að setja vegtollahlið sem ég sagði væri móti og stæði ekki neitt í stjórnarsáttmálunum og þeim leiðum sem við höfum verið að reyna að útfæra sem ég skrifaði inn í samgönguáætlun og ég fór þessi yfir í mínu máli, vissulega fullhratt til þess að koma fleiru að þar hefðum við sagt í samgönguáætlun það væri áhugavert í ljósi þess að það er mikil þörf fyrir uppbyggingu á vegakerfinu að skoða aðra leiðir. Það hefur umhverfis- og samgöngunefnd svo sannarlega verið að gera. Ég tel mjög mikilvægt og taldi það í desember þegar var verið að fjalla þessi mál að við myndum leita allra leiða til þess að ná sem breiðastri sátt þessar kerfisbreytingu sem er meðal annars sprottin upp úr orkuskiptum. Þeir eru löngun okkar til þess að uppfylla og þess að uppfylla markmið okkar í loftslagsmálunum með því meðal annars að skipta orku í bílunum. Það mun þýða það að þær tekjur sem við fáum inn í gegnum eldsneytisgjöld upp á 17, 18, 19 milljarða munum minnka helming allt jafnvel nú þegar árið 2025 og þær tekjur munu hvergi duga til þess að standa undir þeim vegaframkvæmdum. Þess vegna hef ég horft með jákvæðum augum á vinnu umhverfis- og samgöngunefndar og er tilbúinn að halda þeirri vinnu áfram og samstarfi við almenning allan í landinu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, það er gott að heyra að hæstv. Samgönguráðherra viðurkenni hér að almenna skattlagningu eigi að vera að ræða sem eigi að koma í veg fyrir olíu- og bensínskatt sem eigi þá ekki að falla niður þegar vegaframkvæmdum ljúki eins og kemur fram í meirihlutaáliti í umhverfis- og samgöngunefnd. Þar er talað herra forseti, að þessi gjöld falli niður þegar framkvæmdum ljúki. Hvernig fer saman hljóð og mynd hér, herra forseti, þegar að hæstv. Samgönguráðherra segir að sé að ræða nýja skatta sem verði að koma inn vegna þess að aðrir skattar eru að falla niður? Þetta er einfaldlega þannig í dag á árið 2019 fær ríkið 80 milljarða vegna bíla en notar 29 milljarða 36% í vegina. Getum við kannski verið sammála það að nota þá skatta sem ríkið fær nú þegar af almenningi í landinu algjörlega óháð tekjum og því í rauninni kostulegt að tala að á morgun ætli ríkisstjórnin að kynna skattalækkanir á þá efnaminnstu í sömu viku og talað skattahækkanir á þá efnaminnstu algjörlega óháð tekjum. Hvernig ætlið þið að fara því að tryggja jöfnuð í landinu með svona skattlagningu? Þá svarar síðara sinni andsvari hæstv. Samgönguráðherra, Sigurður Ingi Jónsson. Já, virðulegur forseti, ég er ekki viss að mér endist mínútan til þess
að skrúfa ofan af öllum þeim rangfærslum sem hv. þingmaður fór með fram hér. En ég ætla að reyna. Í fyrsta lagi er ekki verið að tala hér almennan skatt. Hér er verið að tala möguleika á að fara í flýtiframkvæmdir sem myndu vera staðið undir sér með þeim hætti að tilteknar framkvæmdir kosta tiltekna hluti og þeir sem greiða fyrir afnotin af þeim munu greiða fyrir uppbygginguna að því loknu, alveg eins og ég sagði í mínu máli, nákvæmlega eins og ég sagði í mínu máli. Ef það verður gert á 15 árum eða 20 árum þá verður það gert með þeim hætti. Við þurfum hins vegar á sama tíma að horfa til þess að við erum að lækka álögur á bifreiðaeigendur úr þessum 18 og 19 milljörðum af eldsneytisgjöldum hugsanlega niður í 9. Það eru þeir fjármunir sem hafa verið markaðar tekjur til uppbyggingar í vegamálum. Ekki 80 milljarðar sem er virðisaukaskattur af alls konar hlutum, varahlutum og etc. Það ekki 46 milljarðar sem eru raunverulega gjöld sem koma af bílum. Af því hafa farið 73% á síðasta ári til vegaframkvæmda, sem er svona sirka í hámarkinu ef við horfum til síðastliðna 10 ára í hlutfalli, það farið hækkandi. Þannig að við höfum staðið við það, en við höfum aldrei talað að fara með þá 80 milljarða virðisaukaskatt af varahlutum og innflutningi á bílum og vörugjöldum sem markaði tekið til uppbyggingar vegakerfis. Það er einfaldlega rangt, herra þingmaður, frú þingmaður. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir yfirgripsmikið yfirlit og mig langar til að nota tækifærið hér og ræða við hann samgönguúrbætur á höfuðborgarsvæðinu. Það hefur komið skýrt í ljós hjá 3 ráðherrum sem hér hafa talað að hugmyndir vegtolla og breytta fjármögnun í samgöngumálum eru á hugmyndastigi. Gott og blessað. Það hefur jafn skýrlega komið í ljós að meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar hyggst taka mál út úr nefnd, ef ekki þessari viku þá þeirri næstu, á umræðustigi. Og alveg sama hvað hæstv. ráðherra talar hér erum við að tala vegtolla, hlið, þó rafræn séu. Mig langar til þess að spyrja hæstv. ráðherra hér. Í ljósi þess að hugmyndin er, eins og hún er núna, að taka það bil 40 milljarða út úr samgönguáætlun þeirri sem á fyrir frá hæstv. ráðherra, verkefni hér á Stór-Reykjavíkursvæðinu og Suðvestursvæðinu og setja þau verkefni frekar inn í vegtollaferli. Er ráðherra til viðtals þær kröfur, meðal annars borgaryfirvalda og okkar sem hér byggjum þetta svæði, að á móti komi þá allavega skýr samningur fjármögnun borgarlínunar. Það er ekki heldur nefnt inn í þessum breytingum, látið liggja á milli hluta með þá fjármögnun og ég spyr ráðherra, er það inn í myndinni að á sama tíma og verið er að ræða þessar fjármögnunar eða breytingu á fjármögnun að borgarlínan sé handsöluð samkomulag ríkis og sveitarfélaga fulla fjármögnun? Og svarar andsvari hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jónsson. Já, virðulegi forseti, þakka fyrir þessa góðu spurningu vegna þess að ég hef ekki skilið af hverju ekki hægt að koma þessu almennilega inn í umræðu hér í þingsal. Ég veit ekki betur en að það sé umræðan sem er fyrir nefndinni, að menn hafi fullan skilning á því að það standa fyrir til að mynda 3 breytingar varðar einhvers konar gjaldtöku. Það er þessi hugmynd að taka viðbótargjald af jarðgöngum vegna viðhalds og öryggisstigs sem eru hærra heldur en fyrir vegum. Það er enginn að tala að fara að endurgreiða kostnaðinn við jarðgöng. Það hefur verið þessi flýtiframkvæmd sem við höfum rætt hérna aðeins fyrr og síðan hefur verið rætt hugmyndir einhvers konar gjald, meðal annars að tillögu höfuðborgarinnar, möguleika að þeir geti lagt fram slík gjöld sem yrði hluti af því samkomulagi sem yrði gert á milli ríkis og sveitarfélaga og stefnt hefur verið að klára á næstu mánuðum, febrúar eða mars, þar sem við myndum klára uppbygginguna, að sjá fyrir okkur hvernig á næstu 15-20 árum við kláruðum uppbyggingu almenningssamgangna og stofnbrauta á höfuðborgarsvæðinu. Ávinningurinn væri gríðarlegur í umferðaröryggi og uppbyggingu á þessu. Allt þetta hef ég séð fyrir mér að væri hluti af þessari lausn og ég eiginlega bara þakka fyrir tækifærið til þess að tala þetta hér og hefði reyndar áhuga á því að fá lengri tíma til þess að ræða það hér í þessum sal. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson.
Já, takk fyrir. Ég ætla eiginlega að leyfa mér að spyrja hæstv. ráðherra kannski frekar, ég var ekki skýr, af því mig langar til að vita, og ég kalla þetta borgarlínu, það má vera að hæstv. ráðherra líkt og sumir ráðherrar aðrir eða þingmenn meirihlutans hyggst á því orði, mér líður vel með það. Borgarlínan, er það inn í myndinni að samhliða þessari breytingatillögu sem meirihluti leggja fram núverandi samgönguáætlun ráðherra, samhliða verði gengið frá skýru og bindandi samkomulagi milli ríkis og sveitarfélaga fjármögnun á borgarlínu. Það spurningin, og síðan velti ég fyrir mér líka, af því nú kemur fram að meirihluti umhverfis- og samgöngunefndar telur eðlilegt að samgönguáætlun verði lögð fram aftur innan 3 ára. Og þá á sama tíma og verið að skoða þessar fjármögnunarmál nánari útlistan og gjaldtöku og svo framvegis. Það hefur jafnframt komið fram í máli einstaka nefndarmanna að svo geti orðið strax næsta haust. Og ég spyr hæstv. ráðherra, hann að vinna að því að samhliða allir þessari vinnu að ný samgönguáætlun verði lögð fram næsta haust? Er það markmið hæstv. ráðherra? Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, það nú það sem hefur átt sér stað í samtölum við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og við erum á allt öðrum stað heldur en höfum verið þar í mörg ár í samskiptum ríkis og borgar og SSH, eða samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og það það að við séum annars vegar búin að gera viljayfirlýsingu hvernig við sjáum hlutina fyrir okkur og að því hefur síðan verið unnið og það tillögur meðal annars kynntar fyrir umhverfis- og samgöngunefnd til þess að það geti farið inn í samgönguáætlun að einhverju leyti. Síðan lá líka fyrir ljóst að á næstu mánuðum, en eins og ég sagði áðan, í febrúar eða í mars, tengslum við fjármálaáætlun og tengslum við aðra hluti, að þá verði gengið frá bindandi samkomulagi við SSH, milli ríkis og sveitarfélaga, þessi fjárhagslegu skuldbindingar. Það ekki hægt að gera það núna vegna þess að við höfum ekki allt í höndunum til þess. Það verður hins vegar hægt á næstu mánuðum og þess vegna getur skipt máli að við tökum umræðuna samgönguáætlun og þessar miklu kerfisbreytingu sem hér eiga sér stað, þannig við séum öll svolítið betur með í puttunum og skiljum betur útfærsluna. Það getur vel verið að við þurfum að fara okkur aðeins hægar, en það breytir því ekki að við getum þurft að klára samgönguáætlunina og halda áfram á tímalínunni og svo kemur ný samgönguáætlun í haust. Það markmiðið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarmálaráðherra fyrir yfirgripsmikla hraðferð hér áðan, en mig langar nú aðeins að víkja að veggjöldunum svokölluðu fyrirhuguðu. Þetta snýst jú allt fjármögnun. Á sama tíma þá finnst mér í rauninni alveg með ólíkindum hvernig forgangsröðun fjármuna hér hjá okkur. 7 milljarðar fóru í það að lækka bankaskattinn 63%. 7 milljarðar. Var þörf á því? Og ég heyri ekki talað til dæmis ef að veri 2.000 króna komugjald og við 2,5 milljónir ferðamanna. Þetta eru 5 milljarðar. Ég meina, hvers vegna alltaf að tala frekari og víðtækari álögur á landsmenn? Á hverjum bitnar það helst? Hver getur keypt sér fyrir 70.000 kall 100 miða til að lækka í gegnum Vaðlaheiðargöngin sína ferð þar? Ekki öryrki, það alveg á hreinu, ekki láglaunamaður sem að fá útborgað hér 200 til 220.000 krónur. Ég bið bara virðulegi forseti og hæstv. ráðherra í guðanna bænum hættið að gleyma þeim sem þurfa að sitja uppi með þessa klafa. Getum við ekki reynt að búa til einhverja aðra umgjörð? Þetta bara illa ígrundað og bitnar á þeim sem síst skyldi. Þá svarar andsvari hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, nei, ég ætla að mótmæla þetta sé illa ígrundað. Þetta nú sérstaklega vel og mikið ígrundað. Þetta snýst umferðaröryggi. Við erum á ári hverju að verða fyrir því sem samfélag að tjón okkar vegna alvarlegra slysa og banaslysa á bilinu 50 til 60 milljarðar fyrir utan einmitt örkuml og alls konar afleiðingar sem slíkt hefur í för með sér. Með því að flýta framkvæmdum og hugsa verkefni sem slíkt, þá gætum við, og ég set það sem markmið, að það myndi geta lækkað þessa upphæð helming, fara með hann í 25 milljarða ári. Á hverju einasta ári getur við verið að spara 25 milljarða í fjármunum vegna slysa, en auðvitað miklu frekar í færri slysum, sorg, töpuðum mannslífum,
eða töpuðum lífsgæðum fólks sem þarf að síðan að búa við einhvers konar örkum það sem eftir er ævi sinnar vegna þess að þau lenti í bílslysi. Ég myndi segja að það væri miklu mikilvægara að leggja áherslu á þetta heldur en tala að þetta sé illa ígrundað. Ég tel að þetta sé gríðarlega vel ígrundað og það er hins vegar alveg fráleitt að vera að blanda þessu öllu saman sem hér var gert með bankaskatt og annað. Bankaskatturinn leggst auðvitað beint ofan á allar skattgreiðslur og allar vaxtagreiðslur okkar og gerir vextina hærra. Þannig að vextirnir munu lækka og það mun kannski skipta miklu meiri máli heldur en þær fjármunir sem þar eru og margir hafa ábent. Og síðan er verið að vinna að því að taka upp einhvers konar komugjald. En það er líka verið að tala um það að þeir sem að munu greiða einu sinni gegnum einhvers konar leiðir, að þeir munu greiða hlutfallslega hærra og það er yfir ferðamenn. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið en ég botnaði hvort sem ekkert í því. Það er á engum tímapunkti að ég er að mæla því mót að við þurfum að gera gangskur í samgöngumálum og sérstaklega í sambandi við öryggisatriði hér á vegunum. Ég var aðalega að tala um forgangsröðun ríkisstjórnarinnar á fjármunum borgaranna, á peningunum okkar. Ég er að tala um það ekki nær að forgangsráða betur í þágu fólksins og í stað þess að leggja á frekari skatta ekki ástæða til þess að horfast í augu við það að það ætti frekar að forgangsráða þannig að láta þá greiða sem geta. Það eru alltaf þeir sem minnst hafa, það er alltaf dýrt að vera fátækur. Það kostar 1.500 krónur að fara í gegnum Vaðlaheiðargöngin ef þú ert ekki með kort. En þú getur sparað því alveg niður í 700 krónur ef þú kaupir 100 miða í einu. Það kostar 70.000 krónur, hæstv. Ráðherra. Og ég bara vil meina það að sá þjóðfélagshópur sem ég tilheyrði og er náttúrulega ennþá í, þó ég sé þó orðin núna alþingismaður hér á ofurlaunum, þá hefði ég aldrei nokkuð tíma geta keypt þetta kort. Og fyrir utan framkvæmdin á því. Einhver gamall maður keyrir í gegn og ekki með gensan á sér og að fara til Hornafjarðar, þá bara búið að rukka hann ekstra 1.000 kall því að hann á að vera búinn að greiða ferðina ekki síðan en 3 tímum eftir að keyrir í gegnum göngin. Ég veit ekki eiginlega hvers lags eiginlega fyrirkomulag þetta er, hæstv. forseti. Þá svarar andsvari síðari sinni, hæstv. samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, forgangsröðun ríkisstjórnarinnar hefur verið og er mjög skýr. Við höfum forgangsraðað fjármunum fyrst og fremst í þágu heilbrigðiskerfisins, meðal annars til þess að lækka greiðsluþátttöku þeirra sem minna eiga milli handanna. Við höfum verið að skoða breytingar á skattkerfinu til þess að lækka skattbyrði lágtekjufólks og þeirra sem eru með svona lægri millitekjur. Við höfum verið að gera ýmislegt í velferðarkerfinu sem snýr nákvæmlega þessum sama þáttum. Þannig að forgangsröðun hefur verið alveg skýr. Og hún er búin að vera það nokkurn tíma og afleiðingin er svo að of litlir fjármunir hafa farið til samgöngumála. Við erum þess vegna að segja, við erum þó búin að auka það umtalsvert, við höfum tekið hluta af arðgreiðslum bankanna og sett inn í framkvæmdir næstu 3 ára eða 5,5 milljarð á ári í 3 ár sem er að fara beint í framkvæmdir og gerir það verkum að framkvæmdastigið næstu 3 ár er miklu hærra. Þegar við lögðum hins vegar fram samgönguáætlun kom í ljós að eftirspurnin eftir framkvæmdum, löngun manna til að fá betri vegi, öruggari vegi, var miklu meiri heldur en við gátum svarað með samgönguáætluninni og þess vegna orðuðum við það í samgönguáætluninni að það mætti hugsa sér aðrar leiðir. Og það er sú vinna sem er í gangi, hún er ekki illa ígrunduð, hún er skynsöm og hún mun gera stórkostlega hluti til þess að auka umferðaröryggi á landinu ef við förum þá leið. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, spurning öryggi ef þið borgið veggjöld. Með leyfi forseta, úr stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar. Brýn verkefni blasa við í innviðauppbyggingu land allt. Þar má nefna verkefni í samgöngum, fjarskiptum, veitukerfum og annarri mannvirkjagerð. Svigrúm er á næstu árum til að nýta eignatekjur ríkisins í slík verkefni og tryggja þannig þá traustu innviði þar sem forsendan fyrir fjölbreyttu og kröftugu atvinnulífi land allt. Ég hef ekki heyrt marga andmæla þessari stefnu. Allir eru sammála að verkefnin eru mikilvæg og ef síðustu kosningar snerust eitthvað málum frá önnur þá var það innviða uppbygging. En í stjórnarsáttmálanum boðuð allt önnur stefna í drögum að nefndaráliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Að skipta svona gír, að leggja fram áætlun veggjöld, aukinn skatt á íbúa stórhöfuðborgarsvæðisins, án þess að bjóða upp á neina valkosti og án þess að gera það með umboði í kosningum ekkert annað en kúgun.
Okkur boðið upp á veggjöld eða ekki, samgöngubætur eða ekki. Ef við veljum ekki veggjöld þá fáum við ekki neitt. Þegar það sagt að þessar samgöngubætur séu lífsnauðsynlegar, þá það ekkert val lengur, þá það tilfinningaleg kúgun. Spurningin á ekki að vera hvort þá að fara út í þessar uppbyggingu heldur hvernig. Því vil ég spyrja ráðherra, af hverju fá ekki fleiri valkosti eða að öðrum kosti, af hverju ríkisstjórnin ekki að fara eftir eigin ríkisstjórnarsáttmála? Þá svarar andsvari hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég gæti svo sem haft mjög stór orð uppi það sem ég vil nú nánast kalla ósýnina í þessu málflutningi. Fyrst ætla ég að vitna til minna eigin orða hérna í andsvari við síðasta ræðumann. Þar sem við erum einmitt að nota eignatekjur, arðgreiðslu bankanna næstu 3 árin í stórfellda uppbyggingu á framkvæmdum í vegakerfinu. Og það verður að sjálfsögðu umferðaröryggi við þær aðstæður. En eins og ég fór yfir, þegar samgönguáætlun var lögð fram, þá var miklu meiri krafa frekari uppbyggingu, hraðari uppbyggingu, sérstaklega í þágu umferðaröryggis, og ég get ekki verið meira sammála. Þannig að ef fólk farið að upplifa það að það sé orðið hættulegt að fara í flug til Keflavíkur eða keyra á milli þéttbýlisstaða hér á suðvesturhorninu og get ekki valið sér búsetu eftir þeirri löngun vegna þess að það treystir sér ekki til þess að aka á vegunum, þá einfaldlega eitthvað sem við þurfum að gera. Þess vegna var það skrifað inn í samgönguáætlunina í haust að við værum að leita annarra leiða og við erum enn að leita annarra leiða. Það kom ekki í veg fyrir það að við höldum áfram á þeirri braut sem er skrifuð í stjórnarsáttmálann. Við erum hins vegar tilbúin að hugsa út fyrir boxið. Við erum tilbúin að fara í kerfisbreytingar í þágu umferðaröryggis, í þágu þess að bæta hér vegakerfið hraðar heldur en svona í stefndi vegna þess að forgangsröðunin hefur hingað til verið fyrst og fremst í þágu heilbrigðiskerfisins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, við þurfum tvímælalaust mikið lengri umræðu þetta mál og hlakka til þegar kemur inn á þingið. En aðeins seinna hlutanum þá langar mig að skipta á annað umræðuefni hæstv. Ráðherra í framsöguræðu hans. En það spurningin málefni barna, þar sem sérstök áhersla lögð á málefni barna eins og kemur fram í ráðherratitli þessara ríkisstjórnar. Og þar eru Píratar með allavega 2 mál sem koma mikið inn á málefni barna. Annars vegar bætt stjórnsýsla í umgengnismálum sem að ég vænti þá að verði einhver stuðningur við ef að áherslan virkilega á málefni barna. Og hins vegar þá það fullgilding 3. valfrjálsu bókunar barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem því miður ekki búið að mæla fyrir ennþá, en ég vonast til og þætti vænt að heyra að það sé eitthvað slíkt á ferðinni hérna á næstunni, því að við erum einu sinni með fulltrúa í þeirri nefnd sem að sú bókun fullgild myndi gefa okkur leið að. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, takk fyrir einmitt þessa spurningu fleira heldur samgöngumál, af því að hér hefur verið dálítið tíðrætt forgangsröðun. Og það mjög skýr forgangsröðun að hálfu ríkisstjórnarinnar og að hálfu félags- og barnamálaráðherra sem undirstrikast auðvitað í breytinguna á starfstitlinum. Og ég held að maður þurfi svolítinn tíma til að vera að venjast þessu orði, barnamálaráðherra, en þetta eitthvað sem til í öðrum löndum og ég held að með þessu sé hægt að undirstrika að nálgast málefni barna, gera þeirra umhverfi öruggara og betra sé mjög mikilvægt. Ég man eftir fyrstu setningunni markmiðsgreininu í skipulagsmálum í Noregi, nú ég að sletta með leyfi herra forseta, að það var sagt að skipulag ætti að vera gott fyrir börn og unga. Gott fyrir börn og unglinga að alast upp. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við búum til slíkt samfélag og það akkúrat það sem félagsmálaráðherrann að gera. Og hvernig innleiðum við meðal annars alþjóðasáttmála? Jú, við förum inn og við fullgildum þá, við samþykkjum þá, við förum að vinna eftir þeim og að lokum getum við síðan sagt að við séum búin að ganga frá öllum lausum endum og það sé búið að búa til þær stofnanir sem þarf að gera og þá getum við gengið endanlega frá því sem þarf að gera. Og ég treysti því að því sé unnið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir.
Hæstv. forseti. Trú á framtíðina, hún endurspeglast sterkt í grunngildum okkar í Viðreisn. Hvort sem við ræðum alþjóðasamstarf, gjaldmiðilsmál, velferðar, umhverfis eða jafnréttismál. Við höfum jafnframt talað fyrir því að við megum ekki festast í fortíðinni þótt brýnt sé auðvitað að við lærum af henni þegar við fetum okkur inn í framtíðina. Það því vissulega hluti af fortíðinni og söguna að fyrir rúmu ári síðan sameinuðust 3 elstu flokkarnir á Alþingi myndun ríkisstjórnar. Yfirlýst markmið þeirra var stöðugleiki. Það markmið studdum við í Viðreisn heils hugar og sögðum að það yrði að gefa þessari ríkisstjórn tækifæri, að þetta væri áhugaverð tilraun. En við myndum á sama tíma ekki gefa afslátt af þeim málum sem okkur hjartansmál. Og nú, rúmu ári síðar, ekki hægt að segja að sá stöðugleiki sem ríkisstjórnin stendur fyrir sé af því tagi sem við í Viðreisn getum stutt, því hér fullkomna kyrrstöðu að ræða, hreina og klára kyrrstöðu. Á fyrsta heila ári ríkisstjórnarinnar sem lagði af stað með þau fyrirheit að taka á stóru málunum það helst að frétta að stærsta mál ríkisstjórnarinnar á árinu 2018 var að knýja í gegn milljarða króna lækkun veiðigjalda á stórútgerðir fyrir einkarétt að sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Ríkisstjórnarflokkarnir voru fullkomlega einhuga að forgangsraða í þágu stórútgerðarinnar og ég held að þessi í engu máli hafi þessi einhugur og þessi samstæða birst okkur jafn ríkulega og í lok síðasta árs. Og síðastliðið haust var síðan samgönguáætlun kynnt með pompi og prakt. Talað var fullfjármagnaða samgönguáætlun, þrekvirki að mati samgönguráðherra sem við getum nefnt hér A. Þar til að samgönguráðherra sem við nefnum B kom til sögunar ásamt fylgisveinum og kynntu hugmyndir sínar sem voru af allt öðru meiði. Vandræðagangurinn í þessu máli ríður auðvitað ekki við einteyming. Og nú hæstv. Samgönguráðherra eins og við heyrðum áðan kominn að harða sprettu undan eigin orðum og stefnu. Stórfelldar skattahækkanir fela þessar tillögur í sér sem nú eru uppi á borðum á suðvesturhornið, þær eru enn á teikniborðinu. Og það mjög alvarlegt og þetta í boði Sjálfstæðisflokksins. Hugmyndinni sjálfri veggjöld hefur gjörsamlega verið klúðrað af stjórnarflokkunum og erfitt eftir alla þessa heimatilbúnu ringulreið þeirra að treysta þeim til að koma með heilbrigða, heildstæða, umhverfisvæna, metnaðarfulla, fjármagnaða samgönguáætlun sem lítur til framtíðar fyrir landsmenn alla og ekki minnisvarði hanaslag manna innan stjórnarflokkanna. Lítið meira var svo sem að frétta af stóru málum ríkisstjórnarinnar en þótt að allrar sanngirni sé gætt þá vil ég nefna hér til skjalanna umhverfismálin þar sem voru tekin mikilvægt skref. En auðvitað verðum við var við einhverja ólund af og til í hinum og þessum málum. Sjálfstæðismenn setja vissulega brýrnar í hvert sinn sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra boðar fleiri breytingar sem þrengja að einkaframtakinu. Þeir skrifa jafnvel nokkrar greinar það í málgagnið en gera síðan ekkert til þess að stoppa ráðherrann. Þó að fjármálaráðherrann segist síðan í öðru máli, hann segist ekki styðja heildarendurskoðun á stjórnarskrá, líkt og segir í stjórnarsáttmálanum, þótt að forsætisráðherra sé að vinna að því af einlægni og mikilli festu. Og síðan sjáum við að jafnvel breytt hvalveiðistefnu í pípunum hjá sjávarútvegsráðherra þvert á vilja Vinstri grænna. En þegar allt kemur til alls þá alveg ljóst hver forgangsröðun ríkisstjórnarinnar var á síðasta ári í stóru málunum og það var í gríðarlegri milljarða lækkun til útgerðanna, stórútgerðanna og við sitjum enn uppi og erum að reyna að redda ríkisstjórninni frá því að fara í stórfelldar skattahækkanir á ekki síst suðvesturhorni. En hvað með árið 2019? Þegar til skamms tíma litið þá snúa mikilvægustu pólitísku verkefnin að því hvernig ríkisstjórnin hyggst koma að kjarasamningum. Það liggur í hlutarins eðli að aðkoma ríkisstjórna á hverjum tíma að kjarasamningum vandasöm. Það verður að gera þá kröfu til ríkisstjórnarinnar að hún geri aðilum vinnumarkaðarins og kjósendum skýra grein fyrir því að þátttaka ríkisins í lausn kjarasamninga byggist á að samningsaðilar tryggi frið á hinum almenna vinnumarkaði. Ríkisstjórnin lagði mikið kapp á samtal við vinnumarkaði í upphafi þessa samstarf. Það gott og blessað. En ég hefði ætlað að fyrirlagi skýr sýn ríkisstjórnarinnar aðkomu til dæmis að hugsanlegum skattbreytingum. En við vitum öll að þingmenn þessara flokka þeir eru ekki sammála þá nálgun. Hér þarf að vanda sig. Mistök stjórnarflokkanna í þessu brýna máli munu koma beint í bakið á launþegum, einkum þeim tekjulægstu í formi dýrkeyptra vaxta og verðhækkana ef ekki rétt á málum haldið. Bæði fyrir kosningarnar 2016 og síðan 2017
höfum við í Viðreisn lagt fram hugmyndir okkar í þessum efnum. Þær miða að því að nýta það svigrúm sem til staðar til þess að ná fram markmiðum frekari jöfnuð og tryggja aukinn kaupmátt lægstu launa. En það liggur fyrir að skattbyrði þessa hóps hefur aukist mest á umliðnum árum. Þetta verðum við að þora að horfast í augu við og það þýðir lítið að detta í einhverja afneitun eða fara í einhverja talnaleiki eins og sumir ráðherrar í ríkisstjórninni hafa gert. Okkar hugmyndir byggja á tillögum samráðsvettvangs aukna hagsæld og fela meðal annars í sér róttæka uppstokkun á núverandi skattkerfi og það verði meira í átt að auknu tekjujöfnunartæki. Við viljum beina persónuafslættinum til þeirra sem lægst hafa launin, hækka skattleysismörk og lækka skattprósentu lægra skattþrepsins. Við erum líka með tillögur til að lækka matarkörfuna hjá 4 manna fjölskyldu tæplega 70.000 krónur á mánuði með því að afnema hindranir á landbúnaðarvörum en auka á móti beingreiðslu til bænda í staðinn. Öflugri neytendur þýða sterkara umhverfi fyrir bændur. Og þið megið treysta því að við í Viðreisn við munum halda áfram að ræða krónun okkar. Því við viljum jafna aðstöðumun í íslensku samfélagi og auka samkeppnishæfni Íslands. Við hvetjum jafnframt aðila vinnumarkaðarins til þess að taka gjaldmiðilsmálin föstum tökum. Í samanburði við önnur lönd stendur Ísland vel að vígi þegar kemur að mati á launajöfnuði. En þegar horft á eignadreifinguna ójöfnuðurinn hins vegar miklu meiri. Ein af ástæðum fyrir því gjaldmiðillinn. Það ekki aðeins að viðhaldi hærri vöxtum en er í samkeppnislöndunum okkar. Hann leiðir til óréttlætis vegna þess að sumir öflugir fjármagnseigendur geta farið hvenær sem út úr krónuhagkerfinu en aðrir eins og almennt launafólk getur það ekki. Afleiðingin sú að hvergi á Vesturlöndum meiri ójöfnuður á fjármagnsmarkaði. Og hvað þýðir það á mannamáli? Það þýðir að þeir efnuðu efnast meira en hinn venjulegu launamaður, hann situr fastur í krónufjötrum. Veruleikinn því sá að án róttækra umbreytinga í gjaldmiðils- og peningamálum munum við ekki ná markmiðum varanlegan, efnahagslegan og félagslegan stöðugleika. Nútíma stjórnmál krefjast þess að við þorum að huga að framtíðinni, að við finnum framtíðarlausnir fyrir landsmenn sem skila sér í aukinni hagsæld og jöfnum tækifærum. Það það sem Viðreisn stendur fyrir. Við fáum þó oft að heyra að umræðan ákveðin mál séu ekki tímabær, ekki núna, bara einhvern tíma seinna, en við hljótum því að spyrja hvenær verða þau tímabær? Eftir næsta hrun eða næstu uppsveiflu eða hruni þar á eftir? Því að ef við skoðum söguna þá vitum við að þetta það sem við búum við, óstöðugleika og ófyrirsjáanleika. Slíkt ástand það vont fyrir heimilin í landinu og þau fyrirtæki sem geta ekki gert upp í erlendri mynt. Ójöfnuðinum þannig viðhaldið og það í boði þessarar kyrrstöðu ríkisstjórnar. Frú forseti, herra forseti, það nú eins gott að hafa það á hreinu. Það nokkuð ljóst að þegar þessi ríkisstjórn var mynduð að alþjóðamálin yrðu sett á ís. Höfum í huga að það fátt sem ræður í raun og veru meir lífskjör fólksins í landinu en það hvernig við komum ár okkar fyrir borð í fjölþjóðlegum samningum efnahagsmál og viðskipti. Öryggi okkar og fullveldi líka komið undir ákvörðunum á þessu sviði. Engin greiningarvinna í gangi til að greina breytingar á alþjóðavettvangi og áhrif þeirra á Íslandi. Það ein stærsta brotalömin í stjórnarsamstarfinu þegar horft til framtíðar. Til þess að breyta því þarf auðvitað framfara ríkisstjórn sem getur leyst þessa kyrrstöðustjórn af hólmi. Sennilega til of mikils mælst að ríkisstjórnin sjálf breyti stefnu. En hún gæti látið hefja sérfræðivinnu sem gæti orðið grundvöllur umræðu og síðan stefnumótunar. Ég vil því hvetja hæstv. Forsætisráðherra til dáða í þessum efnum og sýna frumkvæði því sinnuleysi í þessu mikla hagsmunamáli þjóðarinnar mun reynast okkur afar dýrkeypt. Viðfangsefni stjórnmálamanna og stjórnmálanna allra fyrst og fremst nútíminn og framtíðin. Framtíðinni sláum við ekki á frest. Fortíðin það sem við eigum að læra af, skilja og þakka fyrir. Það verður því kærkomið ef við gætum sammælst það og komið okkur að verki og komið okkur inn í framtíðina.
Forseti er ekki viðkvæmur fyrir því hvernig hann er ávarpaður. Hv. þingmenn verður bara ávarpaður eins og þeir upplifa hann. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ýmislegt má nú staldra við í ræðu hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar. Nú heitir þetta orðið skattahækkanir á suðvesturhorni þegar talað um veggjöld til þess að flýta framkvæmdum. Sem við vorum alveg sammála ég og Þorgerður Katrín þegar við vorum í ríkisstjórn á síðasta ári að væri sjálfsagt að skoða eða væri hægt að flýta framkvæmdum og gera meira. Það er ekkert í því sem hægt er að kalla beina skattahækkanir á suðvesturhorni. Það er talað í tillögunum gjaldtöku allt land og ákveðin jöfnuð í því og það er talað það í niðurstöðu í drögum að nefndaráliti að gjöldin verði ekki umfram það sem ávinningur af framkvæmdunum og færir þeim sem þurfa að nota. Það kemur svo sem ekkert óvart að heyra þessar breytingar á skoðum hv. þingmanns í þessu máli, en þau eru alls staðar. Veiðigjöld lækkuð á stórútgerðir. Þegar það liggur alveg fyrir að samkvæmt eldri formúlu sem var í gildi þegar hv. þingmaður var sjávarútvegsráðherra hér fyrir skömmu, hefðu lækkað veiðigjöldin meira. Hvaða tillögur var hún með sem sjávarútvegsráðherra í 1 ár breytingar í þessum efnum? Það er vert að staldra við svona málflutning, virðulegur forseti. Og svo er þetta með hvalveiðistefnuna. Það er talað að ríkisstjórnin vilji breyta hvalveiðistefnunni. Já, það væri breyting á hvalveiðistefnunni að hætta hvalveiðum. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín var meðflutningsmaður minn á máli hér í þinginu 2007 eða 2008 það að hefja aftur atvinnuveiðar í hval. Hv. þingmaður var í ríkisstjórn sem sjávarútvegsráðherra þáverandi Einar K. Guðfinnsson tók ákvörðun að hefja atvinnuveiðar á hval. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín gerði eina breytingu varðandi hvalveiðar í tíð sinni sem sjávarútvegsráðherra og það á síðustu metrum þegar hún lokaði hér stórum svæðum í Faxaflóa án nokkurs rökstuðnings, án þess að hafa nokkuð samráð við hagsmunaaðila, gerði þetta í skjóli nætur. Hæstv. sjávarútvegsráðherra núna hefur þó látið vinna skýrslu af hlutlausum aðilum til þess að fara yfir hvalveiðarnar, gera eina skýrslur það hverjar afleiðingar þeirra hafa verið og hver staðan er. Það voru ekki þau vinnubrögð sem voru stunduð hér fyrir ári síðan, rúmu, í sjávarútvegsráðuneytinu. Forseti vill minna hv. þingmann á það að ávarpa hvorn annan með fullu nafni. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, ég biðst enn og aftur velvirðingar á frúarheitinu sem ég gaf hér áðan en það má kannski segja að við séum öll kannski kona inn við bein og það er ágætt. En það er að mörgu að hyggja og svara þegar hv. þingmaður Jón Gunnarsson kemur hingað upp. Já, ég ætla ekki að fela það veggjöld voru til umræðu og það var ekki búið ýta þeim út af borðinu. En ekki því formi sem hv. þingmaður hefur núna verið að kynna, síður en svo. Og það er ekki verið að koma og ganga hreint til verks þegar kemur að töku veggjalda. Því þetta er eins og hugmyndirnar eru núna á borðinu, þá er þetta ekkert annað en stórfelldar skattahækkanir á suðvesturhorni og þær eru í boði Sjálfstæðisflokksins. Og ég hvet hv. þingmann þá einfaldlega að ráðfæra sig við samþingmann sinn, meðal annars Ólaf Björn Kárason, hvað þetta varðar sem að vara sérstaklega því að fara í einhverjar almennar skattahækkanir eins og verið er að gefa til kynna að verði farið í. Og þar fyrir utan, og það kemur einmitt líka spánskt fyrir sjónir, að það er eiginlega ekkert mikið í samgönguáætlun lengur varðandi höfuðborgarsvæðið. Öllum þeim stórframkvæmdum sem við þurfum að fá hér á höfuðborgarsvæði, fyrir utan náttúrulega almannasamgöngurnar sem hv. þingmaður hefur aldrei sýnt eða mikinn áhuga á og kannski meira en helmingur á Sjálfstæðisflokknum líka almennt, að þær eru ekki í samgönguáætlun. Og það er verið að þrýsta suðvesturhorninu hérna inn í stórfellda gjaldtöku.
með Sjálfstæðisflokkinn í broddi fylkingar, án þess að við áttum að fá tækifæri að ræða eitt eða neitt. Talandi samráð við þingið hér korteri fyrir jól. Hvers konar vinnubrögð þetta? Og það það sorglega að með þessum vinnubrögðum er verið að eyðileggja nefnilega ágætar hugmyndir í mörgum málum sem tengja samgöngumálum. Ég alveg reiðubúin og hef marglýst því yfir að ræða það að menn greiði fyrir bæði notkun, en menn greiði líka í samræmi við það sem við mengum. Við verðum líka að fara að taka tillit til mun ríkari þátta eins og annarra þátta eins og umhverfismála. Það kemur hvergi fram hér. Það bara umhverfismálin enn og aftur sett til hliðar af hálfu Sjálfstæðisflokksins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það alveg með ólíkindum að hlusta á hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur tala hér. Fyrrverandi varaformann Sjálfstæðisflokksins, fyrrverandi þingmann og ráðherra fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins til margra ára. Hv. þingmann sem ég starfaði með á vettvangi flokksins í mörg ár. Það virðist vera henni orðið eitthvað keppikefli umfram allt annað að höggva í Sjálfstæðisflokkinn og skrumskæla í málflutningi sínum þau markmið sem menn að setja fram. Málflutningur hennar í engu samræmi við þau markmið sem við höfum sett fram, við þau markmið sem við höfum í vinnu okkar, í að efla hér samgöngumál, draga hér úr slysum og greiða fyrir þeim leiðum sem nauðsynlegar eru í þessu landi til þess að meðal annars að geta tekið þátt í þessum stórkostlegu aukningu á ferðamönnum sem koma til landsins. Voru Hvalfjarðargöng þá skattahækkanir? Já, kannski hv. þingmaður hafi verið í hópi þeirra 70% landsmanna sem á sínum tíma voru á móti byggingu Hvalfjarðarganga. Ég þekki það ekki. En ég held að í dag, ef það yrði skoðað hver hugur manna væri til Hvalfjarðarganga, að þá væri það óumdeilt mjög jákvætt. Það auðvitað ekkert verið að fara hér í einhverjar auknar skattahækkanir á Suðvesturhorninu. Það verið að fara í gjaldtöku til þess að flýta framkvæmdum, til þess að tryggja umferðaröryggi, til þess að draga úr slysum á slysamestu köflum í vegakerfi okkar fyrir utan höfuðborgarsvæðið. Það verið að reyna að ná til þátttöku allar þessar stóra og fjölmenna ferðamannahóps sem hingað kemur til þess að taka þessi stóru skref. Það skýrt tekið fram eins og ég kom inn á þann í drögum að nefndaráliti að gjaldtakan verði ekki umfram þann ávinning sem af henni fæst. Og þar má taka tillit til bæði minnkandi mengunar sem af þessu hlýst, tímasparnaðar, eldsneytisparnaðar og alls þess jákvæða sem fæst við það að stíga stórstíg skref. Svara andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég held að hv. þingmaður verði að fara átta sig á því að ég ekki lengur í Sjálfstæðisflokknum og verður bara að sætta sig við það og hlusta á þá gagnrýni sem ég hef. Ég verð að viðurkenna það að mér hlýtt til míns gamla flokks og mig svíður að sjá það að hann hefur ekki lengur þessa breiðu skírskotun sem að flokkurinn hafði hér á árum áður. Og mér finnst erfitt og alltaf því skringilegt að sjá Sjálfstæðisflokkinn koma og beint og óbeint fram og leggja fram tillögur sem að fela í sér stórfelldar skattahækkanir á tiltekið landshorn hér eða tiltekið svæði á landinu okkar. Mér finnst það sárt og mér finnst það ekki í samræmi við það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að ræða fyrir í gegnum tíðina. Hitt síðan að margt sem að hv. þingmaður kom hér inn á með tilgangi það hvernig við viljum byggja upp vegakerfið okkar. Að sjálfsögðu viljum við byggja upp vegakerfið okkar. Við erum reiðubúin í Viðreisn til að fara yfir allar þær tillögur sem að skoða málið heildstætt, en ekki þvinga eitt landsvæði umfram annað inn í form vegagjalda sem fela í sér þessar stórfelldu skattahækkanir á það svæði. Það snýst ekki um annað. Og varðandi Hvalfjarðargöngin, þau eru einmitt gott dæmi það hvernig hægt var að taka veggjöld, hvernig hægt var að fjármagna mikilvæga framkvæmd og það er dæmi fyrirmyndaframkvæmd. En það var hægt líka
að bjóða almenningi að keyra aðra leið. Það var til önnur leið sem að hægt var að velja. Og hvað ætlar hv. þingmaður að bjóða? Til dæmis Suðurnesjamönnum upp á? Að fara Krýsuvíkurleiðina? Nei, að fara Krýsuvíkurleiðina og koma síðan inn Suðurlandsveginn inn í borgina. Nei, það verða líka veggjöld. Suðurnesjamenn eru ágætt dæmi það að þeir þurfa að greiða í rauninni fyrir alla þær leiðir sem að þeir þurfa að komast til þess að fara leiða sinna. Þannig að þetta er vanhugsað eins og þetta er gert og mér finnst það sárt því að hugmyndin að greiða fyrir ákveðna notkun er góð og mér finnst sárt að sjá það að það er ekki síst Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur eyðilagt þá aðferðafræði. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu og óska honum jafnframt til hamingju með son sinn á heimsmeistaramótinu í handknattleik. Hann kippir greinilega í kynið, hvort kynið það er, jafnvel bæði. En burtséð frá því að hv. þingmaður talaði elstu flokkana hér á Alþingi sem vera að sameinast í kyrrstöðu pólitík og að hann myndi ekki gefa neinn afslátt af þeim málum sem eru Viðreisn hjartasmál. Og eins og ég hef skilið málflutning þingmanna Viðreisnar hér á þingi að hjartasmálin eru innganga í ESB og þar með nýr gjaldmiðill, uppboð á aflaheimildum og þar með samþjöppun í sjávarútvegi og breytingar á kerfum eins og landbúnaðarkerfinu. Og nú hefur hv. þingmaður og hans flokkur einu sinni setið í ríkisstjórn eftir að hann kom á þing og ekkert af þessum málum voru þar í stjórnarsáttmála, ekkert af þessum málum. Svo ég vil spyrja hv. þingmann, mun Viðreisn halda áfram að gefa afslátt af þeirra hjartans málum, þessum stóru málum, ef að ríkisstjórnarsamstarf er í boði við til að mynda Sjálfstæðisflokkinn eins og var síðast 2016–17. Mun hann halda áfram að gefa afslátt af því að þessi yfirlýsing kom nú fram hjá formanni flokksins hér áðan að Viðreisn gefi ekki neinn afslátt. Og hvenær sér hv. þingmaður það fyrir sér að þessir draumar Viðreisnar prinsippmálin náist í gegn miðað við þá flokka sem eru á Alþingi í dag? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka Arnar óskir út af synunum en hann verður bara að fá að vera eins og hann er frábær eins og hann er en hann á vonandi ekki að líða fyrir það að eiga þá foreldra sem hann er með því að hann er bara eins og hann er og allt íslenska landsliðið er stórkostlegt. Ég hlakka til næstu 5 ára allavega að sjá hvernig þeir fara áfram. Hitt er síðan, og ég vil þakka, ég veit að það var góður hugur sem fylgdi þessu. Hitt er síðan, og ég vil bara þakka hv. þingmanni einmitt fyrir að hafa dregið fram nákvæmlega þetta sem við í Viðreisn viljum. Við viljum markaðsleið í sjávarútvegi, við viljum það. Við viljum ekki síst, það er rétt að draga það fram, að við erum náttúrulega femínistaflokkur og erum ófeimin að segja það. Segja að við stöndum fyrir jafnrétti og feminisma og það má kannski segja að það korter sem við vorum meðal annars í ríkisstjórn, þá komum við í gegn jafnlaunavottun sem skiptir okkur Íslendinga gríðarlega miklu máli. En hvað gerðum við fleira í sjávarútvegi? Að við náðum ekki fram markaðslistinni. Við settum fram sáttanefnd í sjávarútvegi sem að mér fannst allir flokkar nema kannski einn vera tiltölulega ánægðir með, voru af einlægni í þeirri vinnu, allir flokkar nema kannski stærsti flokkurinn hér á þingi. Og ég vil einmitt hrósa meðal annars Vinstri græni fyrir að hafa tekið af einlægni og einurð þátt í því samstarfi. Og þar, ég er enn þeirrar skoðunar að við getum náð aukinni sátt sjávarútveginn. Ég er enn þeirrar skoðunar. Og við munum, já, eins og ég hef sagt, við fáum ofta að heyra þið eru bara alltaf að tala ESB og gjaldmiðilinn. Já, af því það er risahagsmunamál fyrir þjóðina að breyta meðal annars gjaldmiðil. Við erum með hæstu vexti í Evrópu.
Við þurfum að greiða allt að því 3 sinnum meira fyrir íbúð hér á Íslandi heldur en í útlöndum. 4 manna fjölskylda, hún greiðir 3 sinnum meira eða hærri vexti hér heldur en þar. Hún greiðir allt að því 70.000 krónum meira í matarkörfu, 4 manna fjölskylda hér heldur en úti. Og það hægt að laga þetta og það hægt að breyta landbúnaðarkerfinu með því að styrkja bændur og fjölskyldur í landinu. Og við gerðum það ágætlega með einu fordæmi og það var þegar við breyttum meðal annars grænmetinu og stefnunni varðandi grænmetið. Leið og við afnumdum hindranir þá jukum við beina styrki til bænda. Það hægt að fara þá leið líka og þar með lækkum við á matarkörfuna og aukum kaupmátt íslenskra fjölskyldna. Það veitir andsvar síðara sinn, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég vil nú bara segja það að ég var að hrósa hv. þingmanni fyrir glæsilegan árangur hjá syni hennar en ekki öfugt og hrósa henni sem móður. En varðandi þessi stóru mál sem Viðreisn hefur flaggað svo mikið hér á þingi, það fannst mér ekki koma fram í máli hv. þingmanns hvort að flokkur væri tilbúinn áfram að gefa afslátt af þessum stóru málum ef að möguleiki væri á ríkisstjórnarsamstarfi. Af því að það kom fram í hennar máli áðan að það yrði engin afsláttur gefinn af prinsippmálum sem búið er að gera við fyrstu ríkisstjórnarmyndun sem flokkurinn hafði möguleika á að ganga inn í og ennþá held ég að sleikja sárin að sú ríkisstjórn hafi sprungið. En stór mál eins og ESB, innganga ESB, hefur þetta kosti einhverja og galla og mér hefur þótt í gegnum tíðina aldrei verið dregnir fram þeir vankostir við að ganga í ESB eins og allt logar nú í deilum innan Evrópusambandsins í dag með útgöngu Brexit og ástandi í ýmsum ríkjum innan sambandsins. Og varðandi gjaldmiðil þá hefur mér þótt að vera svona einföldun á umræðunni að það væri hægt að taka upp evruna án þess að ganga í Evrópusambandið og allt sem því fylgir þeim pakka. Það er bara ekki boði að taka upp hér evru án inngöngu í Evrópusambandið. Þess vegna hefur mér þótt þetta vera málflutningur sem hefur verið að fleyta kettlingar til að einfalda málið, að það sé hægt með einu pennastriki að lækka vexti hér á Íslandi og að koma vöruverði niður og ýmislegt í þeim dúrnum án þess að það fylgi með allur sá listi sem myndi vera til vansa hér fyrir íslenskt samfélag og gjörbreyta hér okkar sjálfstæði í efnahagsmálum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, við skulum hafa það í huga að það hefur verið sent einu sinni aðildarumsókn Íslands að Evrópusambandinu og það var gert í ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna. Og ég held að það var einhver síður send, sú umsókn var send og ég held miklu frekar að flokkurinn ætti frekar að vera nokkuð stoltur af því að reyna að horfa til framtíðar og það er það sem við í Viðreisn erum að tala um. Við viljum horfa til framtíðar og við munum halda áfram að tala fyrir þeim málum sem við teljum að skipti landsmenn alla, ekki síst launafólk, hinn venjulega launamann sem við vitum að er í mjög ójafnri aðstöðu miðað við fjármagnseigendur hér á landi og hann situr uppi, hinn venjulegu launamaður situr uppi með krónuna meðan að stóreignafólkið og fjármagnseigendur geta fært sig mjög auðveldlega yfir landamæri og leikið sér að þessu. Það er í ójöfn staða og ég hefði haldið einmitt að flokkur sem telur sig vera baráttuafl fyrir félagslegum stöðugleika, félagslegu réttlæti, myndi hafa einhverja skoðun á þessu og koma jafnvel með okkur í þessa baráttu að reyna að skipta gjaldmiðil sem eykur þetta misrétti í landinu. Og ég ítreka það að án þessara róttæku umbreytinga í gjaldmiðils- og peningamálum þá munum við Íslendingar ekki ná markmiðum okkar varanlegan efnahagslegan og félagslegan stöðugleika. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Ég vil líka geta þess og undirstrika það að já, sú ríkisstjórn sem sprakk á þarsíðasta ári, hún sprakk vegna
ákveðinna prinsippa, meðal annars að það var flokkur líka meðal annars okkur í ríkisstjórn, Björt framtíð, sem sleit við stjórnarsamstarfi sem hægt mjög vel að skilja. Að láta ekki bjóða sér allt sem kom frá Sjálfstæðisflokknum. Það verða menn að horfast í augu við meðan við erum að horfa upp á núna ríkisstjórn þar sem meðal annars Vinstri græn eru að bakka upp ýmis mál. Það verður fróðlegt að sjá hvernig hvalveiðimálin fara núna á næstunni. Það verður hægt hægt að benda á ýmis önnur mál sem ég held að Vinstri grænu hljóti að líða frekar illa undir. En við sjáum hvað setur. Framtíðin, hún handan við hornið og það að gera fyrir okkur að tala þau mál sem á endanum skipta mestu máli fyrir þjóðina. Og við í Viðreisn, við teljum það meðal annars vera gjaldmiðilsmálin og Evrópusambandið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, þar sem þetta nú fyrsti dagurinn okkar á þessu vorþingi, þá finnst mér við hæfi að segja líka og kæru landsmenn og við öll gleðilegt nýtt ár. Mig langar að líta pínlítið öxl, mig langar að horfa til þess þegar við vorum að ganga inn í jólafríið okkar núna í vetur. Sjá hvernig staðan var þá þegar við vorum búin að leggja fram og fjárlögin voru komin í gegn. Sjá hvernig kjarabætur og kaupmáttur skilaði sér til þeirra sem verst eru settir. Kjarabætur voru til aldraðra og öryrkja, a.m.k. öryrkjana krónu 0. Það eina sem þeir fengu voru 3,6% leiðrétting sem lögum samkvæmt skilyrtt að sé framkvæmd hver áramót. Vísa hér í lög almannatryggingar númer 100 frá 2007. Það segir í 60. grein og ég kveð hana aldrei nógu oft. Ég að vona það að dropinn holi steininn og allt í einu verði bara einhver hugljómun hér í þingsal og allir átti sig allt í einu á því að það sem ég að segja hér stóri sannleikur. Í 69. grein með leyfi forseta segir svo að bætur almannatrygginga breytast árlega í samræmi við fjárlög hverju sinni. Þess vegna var það sem að 3,6% leiðréttingin kom til núna áramótin, sem sennilega skilar sér þá í umslagi 1. febrúar, þar sem þetta greitt mánuð á eftir. Það segir líka að ákvörðunin skuli vera tekið mið af launaþróun. Ætli það sé svo að þessi 3,6% séu mið af launaþróun, séu einhverjum takti við launaþróun í landinu? Nei, það það ekki. En svo kemur hér þó þannig að þær hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Og það nákvæmlega það sem hefur verið gert. Ár eftir ár, það skiptir engu máli, virðulegi forseti, skiptir engu máli hver launaþróun hefur verið í landinu, hvort að meðallaunaþróun 7%, 9% eða hvað annað það er. Hér hefur leiðrétting launa eingöngu fylgt vísitölu og engu öðru. Þess vegna það dapurt í rauninni. En það ekki öll nótt úti. Það verða nýr fjárlög næsta haust, er það ekki? Ekki á þessu löggjafarþingi því miður. En það ennþá von. Það voru ýmsir hlutir líka sem má þakka, voru þakkaverðir. Hæstv. Heilbrigðisráðherra afnam til dæmis komugjöld og ég á nú ekki að vera að standa hér og mæra svokallaða pólitíska andstæðinga, en við í Flokki fólksins virðum það sem vel er gert, okkur nákvæmlega sama hvaðan það kemur. Mér fannst þetta frábært og það nýtist sérstaklega þeim efnaminni og sérstaklega þeim sem þurfa oft að leita á heilsugæslustöðvar. En nú skulum við frekar, ég ætla ekki að hæla það meira en þetta, virðulegi forseti. Þetta
Þetta er eiginlega kannski gott. En hins vegar langar mig að líta pínlítið fram á veginn og sjá hver er staðan í dag. Þetta verður gríðarlega umfangsmikið vorþing, myndi ég segja. Það eru ótrúlega mörg og stór verkefni sem bíða vorþingsins okkar og við skulum bara tala til dæmis stöðuna á vinnumarkaði. Við skulum tala það hvernig í rauninni það er farið að hrikta hér í. Það er bara hreinlega farið að hrikta hér í öllum stoðum og fólkið okkar kallar á réttlæti. Það kallar á það að vera ekki skattlagt þegar því er haldið í fátækt. Mig langar að tala hérna það sem kom mér svo verulega á óvart og reyndar gerðist það nú 3. desember síðastliðinn, þó maður ættum kannski ekki að vera þannig ennþá, en þá var það velferðarráðuneytið. Það lækkaði neysluviðmiðin milli ára. Á milli áranna 2017 og 2018 þá lækkaði velferðarráðuneytið neysluviðmiðin. Mér finnst þetta algjörlega óskiljanlegt, virðulegi forseti, algjörlega nýtt og uppfært neysluviðmið sem unnið var að Rannsóknarstofnun Háskóla Íslands, var kynnt á fundi í Stjórnarráðinu þann 3. desember síðastliðinn. Það er óhætt að segja að fleiri en mér hafi blöskrað þar sem þar var sett fram. Þar að í alvöru, virðulegi forseti, það var verið að lækka þetta viðmið hvorki meira né minna heldur en 14,7%. Eða 30.657 krónur úr krónum 223.046 niður í krónur 192.348. Hérna er húsnæðisliðurinn ekki inni. Hér í rauninni á enginn þak yfir höfuðið og þarf enginn neins staðar að eiga heima. En ég segi, er það eðlilegt? Getum við viljið forseti ímynda okkur það að hér hafi bara allt lækkað og það sé þess vegna ástæða til þess að lækka framfærsluviðmiðið og lágmarksframfærslan sé bara, já, það sé ástæða til lækkana. Það eru ýmis meðul sem eru notuð til þess að koma sér í þessa útreikninga, en staðreyndin talar sínu máli. Það sem við þurfum venjulega í neysluna, neytendur, fæði, klæði og húsnæði og mat á diskinn, það var sannarlega ekki það sem var að lækka á milli áranna 2017 og 2018. En það er ekki eins og við höfum ekki meður, það er ekki eins og við getum ekki komið með raunhæfar lausnir án þess að þurfa að vera alltaf að taka upp sverðið og skilmast. Við erum jú 63 kjörnir fulltrúar og ég trúi því alveg í hjartanu að við getum haft þá framtíðarsýn og þau markmið sameiginleg að taka saman höndum hvar í flokki sem við stöndum, eins og við gerðum einmitt fyrir jólin, þegar við settum lög hér sameiginlega það að afnema allar skerðingar á til dæmis styrki, bensínstyrki og styrki til tækjakaupa og ákveðna styrki sem áður höfðu verið bæði skattaðir og skertu síðan bætur til þeirra sem voru að þiggja bætur frá almannatryggingum. Við gerðum þetta saman og bara hver einasti þingmaður, okkur fannst það réttlátt, sanngjarnt og mér fannst það frábært. Auðvitað fólk að spyrja á hvað gerðist. Gerðist ekki neitt? Jú, það kemur núna til framkvæmda 1. febrúar eins og með annað sem lýtur á almannatryggingakerfinu. Ef lögin taka gildi 1. janúar þá koma þau í rauninni ekki, það verður ekki sýnileg fyrir þá sem að njóta fyrir 1. febrúar. En mér langar að segja ykkur frá þessari frábæru lausn til þess að bæta lífskjör almennings og í raun og veru leið slökkva þá rosa elda sem að virðast vera að kvikna allt í kringum okkur hérna á launamarkaðnum. Ég held að við getum öll verið sammála það, virðulegi forseti, að fyrsta skrefið er að hætta að skatta og skerða fátækt. Það er fyrsta skrefið. Annað skrefið er það að horfa á það sem Flokkur fólksins hefur verið að leggja hér fram í vetur, því hvert einasta frumvarp sem við höfum lagt fram lýtur að því að bæta kjör þeirra sem höllustum fæti standa. Og hér stend ég nú, formaður Flokks fólksins, og segi: gjörið svo vel. Frumvarpið okkar 300.000 kr. lágmarksframfærslu skatta- og skerðingarlaust, gjörið svo vel. Frumvarpið sem við erum búin að vinna í sambandi við verðtryggingu og til dæmis þó að væri ekki nema að taka húsnæðisliðinn út úr vísitölu sem hefur kostað heimili og fyrirtæki í landinu síðustu 5 árin 118 milljarða króna,
Þið megið bara eiga þetta. Við þurfum ekki að gera neitt með þetta, ekki nema að vita það í hjartanu að við komum því í framkvæmd, ekki nema að vita það að við unnum greinargerðir og við erum tilbúin að deila þeim með ykkur. Bara takið utan um þetta, gerum þetta, hættum þessu. Hvað eigum við að bíða? Eigum við að bíða eftir að verði allt logandi í verkföllum, 7 vikur eða 8 vikur eða 10 vikur eða hvað eina sem það er? Hvers vegna getum við ekki verið bara með forvarnir og bara keyrt á þetta og gert þetta bara hér og nú og bara strax? Mig langar að eiga frábært þing þar sem við getum í rauninni tekið þessi mál fyrir, öll þessi stóru mikilvægu mál sem við þurfum að leysa af hendi. Þá held ég að þetta mál, kjaramálin og kjarabarátta láglaunafólksins, hún sé það sem að stendur langsterkast upp úr akkúrat núna. Burtséð frá því að samgönguáætlun og allt annað mikilvægt. Þá verðum við að byrja þarna. Það er mín skoðun og mín trú. Og ég virðulegi forseti, ég segi bara ekkert annað en það að ég er full af trú á þessu Alþingi og ég vil meina það að við eigum að geta staðið saman hér, tekið saman höndum hver í flokki sem við stöndum og gert þetta ærlega og almennilega. Og ef við í flokki fólksins getum hjálpað til, þá erum við tilbúin að gera hvað sem er fyrir fátæka fólkið okkar. Og þetta er andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og jákvæð orð í garð ríkisstjórnarinnar. Ég held að það sé mikilvægt einmitt að hafa þetta viðhorf að sama hvaðan gott kemur að þá getur maður stutt það, hugnist manni svo. Og ég held að það sé sameiginlegt markmið okkar allra og ég tek undir það að útrýma fátækt eins og hér hefur oft komið fram. Við nálgumst hlutina með ólíkum hætti. Við erum ekki alltaf sammála þessar leiðir eins og komið hefur fram. Ég held að það sem að vefurinn sem var opnað núna, þessi risastóri gagnagrunnur sem að undir forystu forsætisráðherra var opnaður núna, var ekki á föstudaginn, að það er tæki sem að hjálpar okkur til þess að nálgast þennan hóp en frekar heldur en verið hefur hingað til, af því að því er ekkert að neita, það hafi ekki verið til, samantekin raunveruleg gögn þó að við vitum auðvitað ákveðna hópa. En þá held ég að þetta sé eitt af því sem getur hjálpað til og leitt okkur áfram. Og núna eins og hv. þingmaður nefndi eru lausir kjarasamningar og það eru auðvitað beðið eftir ákveðnum útspilum og annað slíkt, hvort sem að það heitir skattabreytingar eða hvað það nú er og það er eitt af því sem að ég sá bara síðast í dag að ASÍ er að leggja til allt aðra leið heldur en til dæmis VR og Efling. Þannig að það eru kannski ekki allir endilega alltaf á sama máli heldur hvað ég var að segja þeir sem við erum að tala við og eiga samtal við, hvaða leiðir þeir vilja fara til þess að takast á þetta. En ég tek undir bara með hv. þingmann og ég held að við höfum lagt töluvert mikið af mörkum eins og hún nefndi, meðal annars með greiðsluþátttöku og ýmislegt fleira sem að hefur hjálpað til við að styðja við þessa hópa sem að minna hafa og úr minna á moða. Þannig að ég held að og trúi því að við séum á réttri leið og saman getum við gert betur. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur fyrir ansvarið. Já, það er vel að við skulum vera komið þennan gagnagrunn, svo sannarlega, en við þurfum kannski ekki að vera, finnst mér, við þurfum ekki að skoða neitt rosalega mikið. Við þurfum aðalega að einblína á það að þeir einstaklingar sem eru að fá útborgað undir 300.000 krónum, kannski 220–240.000 krónur, þeir eru einfaldlega að fá allt og litla útborgun. Þeir geta bara einfaldlega ekki náð endum saman. Þannig ég er bara föst þar. Ég er bara föst þar í rauninni að líta þangað þar sem að þörfin er mest og þar sem í rauninni fólki okkar hefur verið á hnjánum og beðið um hjálp. Það þangað sem ég lít. Það er gott og gilt að tala við skulum segja, í fyrirtækinu eru 10 einstaklingar og það er rosalega góð laun, bara sem dæmi. Og tala sér mjög góð meðallaun í þessu fyrirtæki. 9 af þeim eru með 400.000 og forstjórinn með 4 milljónir. Hver eru meðallaunin? Þau eru yfir 700.000 krónur. Við verðum að
við verðum líka að horfa bara kalt á staðreyndirnar. Hvað eru margir sem eru nákvæmlega á þeim stað að þeir geta ekki framfleytt sér? Fólki okkar sem er búið að vera að grátbiðja um hjálp, og það er þar sem ég er. Og það er það sem ég er að höfða til okkur allra, því ég veit að okkur finnst það sanngjarnt, okkur finnst það sanngjarnt, okkur finnst það réttlátt og við viljum hjálpa þessu fólki. Það er mín trú. Þannig að það er bara það sem ég er að kalla eftir. Ég er ekki að flækja neitt, ég get ekki horft víðar heldur. Ég er föst þarna til að byrja með. Mér finnst þetta að vera upphafið að öllum góðum verkum sem við eigum að vinna núna. Og veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið sem að ég held að við deilum að mörgu leyti þessari grunnhugsun það að ná þessu fátækasta fólki upp úr fátæktinni og það geti búið við sómasamlegar aðstæður og notið lífsins eins og við hin. Og ég vil nú meina það að þetta sé tæki sem að hjálpi til, þetta sem að ég nefndi hér áðan með þennan gagnagrunn. Og ég tek líka alveg undir með hv. þingmanni að það þarf að ræða hér miðgildi launa en ekki endilega bara meðaltalslaun. Það er skárri nálgun. En eins og ég sagði áðan að ég tel að við séum að styðja við þennan hóp á mörgu leyti, suma þeirra auðvitað, ekki alla. Það liggur fyrir að það má svo sem segja bæði tannlækningar og komugjöld og annað slíkt að það hjálpi vissulega þessum fátækasta hópi. Síðan auðvitað höfum við verið að bæta í bæði barnabætur og vaxtabætur og annað slíkt og ég held að þetta allt telur þetta, allt tikkar. En ég tek undir með hv. þingmanni, betur má að duga skal og ég held bara að það sé einlægur vilji þessarar ríkisstjórnar að stefna þangað og þær breytingar sem að verið er að gera og verið er að ná saman og lagðar eru til af þeim aðilum sem að fengnir hafa verið til verksins, meðal annars eins og í varðandi tekjuskattsmálin og annað slíkt, að það er allavega, ég held ekki sé hægt að segja það á vakt okkar Vinstri grænna, þá verður það ekki farið í áttina frá því markmiði að styðja við þá sem að verr hafa það heldur en hitt, heldur komum við til með að færast nær. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni enn fyrir andsvarið. Og já, það er í rauninni, af því að við höfum stuttan tíma, en þá lít ég líka inn í það þegar við erum að tala 200.000 krónur útborgað, 220.000, ég kom með launaseðla frá fólki sem að ég vil að fá, það er bara eiginlega sárara en tárum taki. Það segir sig sjálft að grunnþörfum verður aldrei mætt. Fæði, klæði og húsnæði er ómögulegt og að sinna börnum sínum og veita það sem að almennt þykir eðlilegt og sjálfsagt, það heldur ekki hægt og þar tala ég af reynslu. En við hugsum hvernig gætum við til dæmis komið þar inn ríkisvaldið til þess að styðja enn frekar við og þá er ég að tala börnin okkar líka sem eru fátæk þau sveitarfélög sem hafa kannski ekki ráð á því að aðstoða við skólamáltíðir eða dagheimili, skóladagheimilin þar sem að litlu 6 ára krakkarnir fara heim með lykilinn hálsinn af því að pabbi og mamma get ekki greitt fyrir skóladagheimili og annað slíkt. Þess vegna segi ég það er í svo mörg horn að líta og ef við bara einblínum og afmörkum okkur nákvæmlega þarna og erum ekki að vaða út víðavöll akkúrat núna, heldur getum við komið til móts núna við verkafólki okkar, láglaunafólki okkar og keyrum bara á þetta. Við bara byrjum bara strax og ég vil trúa því að þið farið í Vinstri grænum nú ekkert að hoppa undan merkjum, þið verðið bara standið kaplikt, það er bara þannig og ég bara treysti því og trúi að svo verði og ég vil meina það að allir hér inni, þó að sénast ég engin eftir hérna akkúrat núna, þá vil ég trúa því að þetta sé það mikið sanngirnis og réttlætismál að við getum öll einbeitt okkur að þessu og það er sagt að það er betra að einbeita sér að einu í einu og gera það vel og gera það skilmerkilega heldur en að vaða út víðavöll og gera allt hálfilla. Þannig að ég segi bara þetta er það verkefni sem ég sé fyrir mér að við þurfum að takast á við núna og strax til þess að slökkva elda og koma til móts við þá sem hafa verið á hnjánum hérna síðustu árin og beðið okkur hjálp, kosið okkur til þess að hjálpa sér. Andsvörum lokið. Umræðum eina dagskrármálið er lokið. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 825.
Kostnaður vegna banns við innflutningi á fersku kjöti, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjali 832, endurgreiðslur vegna kaupa á gleraugum. Fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.